איך האב געזען די יא און די ניין. די רבי האט עפעס? איך געב אוועק פאר איין מענטש אזויפיל קאמישן. איך האב עס נישט דערציילט פאר מיין שותף. אספקלריה. יעדער איז געגאנגען דעמאלטס קויפן די לאטערי. איך האב מיין פאון אויף סיילענט א גאנצע טאג. אלימלך הכהן דייטש פון די בלאט. אונז האבן עס נישט געטון. דו האסט פארקויפט די רעסטוראנט? וואס איז געבליבן למעשה? מיין הארץ ווען איך האב באקומען די פאון קאל. אדער איז עס געווען א מזל טוב אדער נעבעך. דער טשייניז גיי שרייבט מיך אין אימעיל, קאדנט בעליוו איט! יא בלא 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 בלא. טודעי ווער נאט גאנא דו דעט. אונז גיימער עס נישט טון? ווער נאט גאנא טאלק אבאוט וואטס היז נעים אגעין? חיים בלאו? יא יא די בלאו טיעם די בלאו טיעם וואט דאז הי דו אגעין? ריעל עסטעיט אין לעיקוואד און די געגענט ארום. רייט רייט די וואן דעט דאז ריעל עסטעיט אין לעיקוואד. אים גייט. הו? חיים. חיים בלאו. די בלאו טיעם. אה חיים מאטהייזער? חיים מאטהייזער. יא יא דעט וואן. אה אקעי. חיים מאטהייזער. נו וואט אבאוט איט? היז ריעלי גוד עט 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 ארעינדזשינג דיס טינגס פאר יו עספעשעלי פאר פירסט טיים האום בייערס. יא. דעט וואן. נו. יא היז היז ווערי ווערי פראפעשענעל הי מעיקס יו פיעל לייק היז אן טאפ אוו עווריטינג יו דאנט האוו טו טינק אוו עניטינג היל טינק אוו איט פאר יו. דאס הייסט ווען דו טראכסט פון א הויז? יא יא יא. טראכסט דאך חיים מאטהייזער. יא יא חיים מאטהייזער. און וואס גייסטו טון וועגן דעם? גייסט נישט אנהייבן מיט דעם היינט? יא ווער נאט סטארטינג וויט דעט עד, ווער גאוינג סטרעיט אינטו די געסט דיס טיים. סאו ווער איז אונזער געסט? אה, איי מין הי העז טו קאם. הי העז טו ארייוו פירסט. סאו היינט גיימער האבן א אמעיזינג געסט וואס איך בין עכט עקסייטעד ווייל אונז גיימער עס ארויסגעבן אויף שבעה עשר בתמוז, און ס'גייט זיין מער א טאפיק פאר שבעה עשר בתמוז און סתם פאר א גאנץ יאר אויכעט. באט וואס איך בין אמעיזד אבאוט די זאך איז אז ס'איז נישט סתם עפעס א געסט וואס קומט ארויף, ער זאגט וואס ער טוט און וואס ער גייט און וואס ער מאכט, דאס איז עפעס וואס האט צוטון מיט יעדע מענטש, ס'איז נישט נאר די גרופ יענע גרופ, יעדע מענטש אויף די וועלט וואס איז א איד האט עפעס צו טון מיט די געסט. Wow. און וועגן דעם בין איך עקסייטעד ווייל ס'אפיעלט צו אסאך א גרעסערע אודיענס ווי איי געווענליך. קענט וועיט. איי האוו נאו איידיע הו יור טאלקינג אבאוט. כ'מיין ער איז דא? ער איז דא? איך מיין ער איז שוין דא. היז אין די בילדינג. לאמיר אים וועלקאמען. וויאזוי הייסט ער? ארי בערקאוויטש פון טענק יו האשעם מאוומענט. ארי בערקאוויטש! יא! סאו לעטס וועלקאם ארי בערקאוויטש. ארי בערקאוויטש. וועלקאם! שלום עליכם. שקויעך פנחס, שקויעך חילו, שקויעך מושי פאר מיך האבן דא היינט ביינאכט, ס'איז מיר א כבוד דא צו זיין, און איך זאג שקויעך באשעפער, ס'איז געווען טרעפיק, איך בין אנגעקומען שפעט, אבער אנשטאט צו וויינען און קאמפלעינען אז איך בין אנגעקומען שפעט, זאג איך שקויעך באשעפער אז איך בין דא היינט ביינאכט צוזאמען מיט ענק. איך בין אויפגעוואקסן אין קרית יואל, ווען איך בין אויפגעוואקסן אין קרית יואל איז עס נאך געווען ממש א דערפל, ס'איז נאך געווען דעמאלטס די חיים פריינד באסעס, ס'איז נאך געווען זייער קליין, ס'איז געווען איין שול, די גרויסע בית מדרש. יא. און א אינטערעסאנטע זאך וואס איך געדענק, און דאס האט זיך איינגעקריצט שטארק אין מיין מח, איז קרית יואל דעמאלטס כמעט נישט געווען אזא זאך ווי א גוי. קרית יואל אויב דו האסט געהערט פרייטאג צונאכטס, עקזעמפל, א קאר פארן, האט מען געוואוסט איטס וואן אוו טו טינגס, איטס אידער די שבת פאטראל אר די אמבולאנס. סאו ס'איז. אין אידיש זאגט מען אדער איז עס געווען א מזל טוב אדער נעבעך. יא. א אינטערעסאנטע זאך וואס כ'האב אויפגעפאסט ביי מיין מאמע נאך פון אלס קליין קינד, אז ווען די מעיל מען איז געקומען אדער די יו פי עס אדער עני זאך מ'איז אמאל געגאנגען אין א באנק איז זי אייביג געווען מיט א שמייכל און געזאגט שקויעך. די צוויי שי"ן'ס וועל איך נישט פארגעסן, די שקויעך און די שמייכל. און יעדע קינד נעמט עפעס איבער פון די עלטערן, סאו איך האב דאס איבערגענומען אז וואטעווער איך גיי טון אין לעבן, גיי איך פאלאוען די צוויי זאכן, די טענק יו, די שקויעך, און די שמייכל, די סמייל. אזוי האב איך און אזוי בין איך געווען אין ישיבה, און ס'איז געווען זייער אינטערעסאנט ווי איך האב געוואלט גיין, און איך בין אריינגעקומען אין א נייע פלאץ, ווען א מענטש קומט אריין אין א נייע פלאץ אזוי ווי דא, באט דא גראדע דער עולם שמייכלט שוין סאו ס'איז אסאך גרינגער, ענק זענען געשמאקע מענטשן, אסאך מאל קומסטו אריין אין א חתונה זאל, א האל, א וועדינג האל, און יעדער איז אזוי, יעדער זוכט, די לופט איז טענס. די לופט איז טענס. די טריק איז, וואס דו טוסט איז, דו גייסט אין א קארנער, דו דרייסט דיך אויס אז קיינער זאל נישט זעהן, דו ציסט אויס די גרעסטע שמייכל וואס דו קענסט, קענסט דיך מאכן ווי דו היסט פאר א מינוט, און דו קומסט צוריק מיט א שמייכל, און אלל אוו א סאדען זעהסטו ווי א מעגנעט, יעדער ציט צו דיך, וואס שמייכלט ער? מען דארף זיין אנגעצויגן. זאג איך ברוך השם איך בין דא, כ'האב געהאט א גוטע וועג, כ'האב א דזשאב, כ'האב א ווייב, כ'האב קינדער, און מ'הייבט שוין אן צו שמועסן, און מענטשן ציען צו א פאזיטיוו שמועס. כ'געדענק איך בין געווען אמאל אין א קלעס, א גוטע חבר מיינער, אשר יונה האראוויץ, פון עוז וחדוה. האט ער דארט גערעדט די כח פון א שמייכל, האט ער געזאגט אימעדזשין מ'רעדט יעצט פון א וועדינג האל, האט ער געזאגט ער האט עס אמאל געטעסט לייוו, ער האט זיך אראפגעזעצט לעבן זייער א נעגעטיוו מענטש ביי די חתונה זאל, און מ'האט געזאגט ארי איי וואנט יו טו סיט אקראס, נישט ווייל מ'גייט דא זיצן צו לאנג, ס'גייט נישט גליסטן, כ'וויל דיר נאר ווייזן ווי שטארק א שמייכל טוט אויף און די און די אנגעצויגנקייט און די נעגעטיוויטי, און מען זעצט זיך אראפ און יענער זאגט, די בענקל איז עפעס אזוי נישט קאמפארטעבל, וואס וואס גייט דא פאר? פארוואס די טיש באקסעדיג? ס'וואלט געדארפט זיין רינדעכיג. די וועיטערס קומען אריין, זיי ברענגען אריין די בילקעלעך, און מען הייבט אן מיט די פיש, ער געבט א הייב אויף א בילקעלע, דאס איז נאך פון פאריגע וואך פון שלשידעס, וואטס גאוינג אן? די פיש, ס'איז אויסגעטריקנט אינגאנצן, און איך ווייז פאר יונה, איים סארי, איים די ראנג פערסאן טו סיט ביי דיס טעיבל, איך פיל איך האלט עס נישט אויס, אזוי ווי איינער כאפט מיך אן מיט פייער, איך קען נישט דא זיצן. ער זאגט ווארט נאך א מינוט, ווארט נאך א מינוט, און נאכדעם די דיפ, ס'איז צו שארף, ס'איז נישט צומאלן, ווען ער איז אנגעקומען צו די זופ, איך האב שוין געוואוסט וואס דא גייט קומען, די זופ איז נישט אין מויל צו נעמען, ס'איז קאלט ווי אייז, איך געב מיך א שטעל אויף און איך זאג, זאגט מיך אשר יונה, זעסט ארי, דיס איז די דיפרענס ביטווין נעגעטיוויטי און פאזעטיוויטי, די מענטש, זאגט ער מיר, דזשאסט פאר יור אינפארמעישן, הי סעפערעיטעד, די מענטש האט נישט קיין דזשאב, ער האט נישט גארנישט, וויי? ביקאוז הי קיפס אן לוקינג א גאנצן צייט מיט די אויג וואס איך האב נישט. איך האב אמאל גערעדט צו איינעם, אונז וועלן באלד צוריק קומען וויאזוי עס האט זיך אנגעהויבן די גאנצע טענק יו השם מאוומענט, איך האב גערעדט צו א גרויסע גדול פון ארץ ישראל, מ'האט גערעדט עפעס וועגן עין הרע, האט ער מיר געזאגט ס'איז נישט דא אזא זאך ווי עין הרע. זאג איך אים וואס הייסט דאך אבער ס'איז דאך יא דא, מ'זאגט אז אויף די בית הקברות עפעס א גרויסע פערסענט פון מענטשן, זאגט ער עין הרע איז די מענטש אליין וואס קוקט מיט זיין אויג שלעכט, דער אייבערשטער האט געגעבן א רייט איי א עין טוב און א עין רע וואס איז די לעפט איי וואס דאס די מענטש וואס קוקט אייביג שלעכט, זאגט מיר דער גדול דאס איז ווערטער וואס איך האב נאך קיינמאל נישט געהערט, ער זאגט ווען א מענטש זאגט חס ושלום עפעס איז אים שלעכט, א יעדע ווארט וואס א איד זאגט ארויס פון מויל, אין הימל זאגט מען אמן. ער זאגט מיין לייף איז נישט גוט, זאגט מען אמן. איך האב נישט קיין פרנסה, אמן. און אויף דעם נעבעך קומט אזוי סאך מער שלעכטס. ווען א איד זאגט ס'מיר גוט און ער שמייכלט אויף יעדע זאך, זאגט מען אים אמן. און מען זעט א אינטערעסאנטע זאך וואס דער ריזשינער האט אמאל געזאגט פאר זיין טאכטער ווען ער האט געהערט קרעכצן, האט ער איר געזאגט מיין טייערע טאכטער, דו גייסט באלד חתונה האבן, ביסט נאך א יונגע מיידל, דו האסט צוויי דירעקשאנס צו גיין אין לעבן, אידער רייט אר לעפט, דער איז נאו מידל וועי, א דאנק ברענגט א דאנק, א קרעכץ ברענגט א קרעכץ, יו טשוז אין וויטש דירעקשאן טו גאו, און ברוך השם מען זאגט אז זי האט געהאט אריכות ימים, זי האט געהאט א גוט לעבן, ווייל זי געדענקט וואס איר טאטי האט איר געזאגט. סאו דארט האב איך מיך אויסגעלערנט צו זאגן שקויעך, און נאכדעם בין איך געווארן א בחור אין ישיבה אויכעט, ווייסט אין ישיבה דא מיט בחורים, דא דארפסטו אמאל צוקומען צו א עני זאך, א סיגערעט, א דאס, א יענץ, א סאפער, און אייביג מיט א שמייכל, מיט פאזיטיוויטי קומט מען אייביג אן. ס'דא זייער אסאך מענטשן, זעט למשל יענער אז די חבר האט א סיגערעט, דו ווייסט דו געסט מיך קיינמאל נישט קיין סיגערעטס, ער זאגט ארויס פאר יענעם סאבקאנטשעס, פליז געב מיך נישט קיין סיגערעט היינט, יא? באט ווען דו גייסט צו צו יענעם און יו טעל אים דיס ווארדס, יו נאו יור סאטש אן עמעזינג פערסאן, עווערי טיים איי קאם טו יו, ביפאר איי איווען עסק, אפערסטו מיך א סיגערעט. יו נאו וואטס גאנא העפען אין ריטורן? די פערסאן איז גאנא סעי, ביי די וועי דו יו ניד א סיגערעט טודעי? סאו דו ביסט געווען א בחור דו האסט חתונה געהאט און נאך די חתונה מען דארף גיין מאכן פרנסה וואס איז געשען? דער יו גאו. סאו מען דארף גיין מאכן פרנסה. כ'האב אנגעהויבן, כ'האב א חבר וואס האט געארבעט אין אדאראמא פאטא, די מענדלאוויטשס האבן א גרויסע ביזנעס, ס'איז אזוי ווי א סיסטער קאמפאני פון בי ענד עיטש פאטא, ביסעלע קלענער באט אין סעילס איך בין אריין געקומען דארט און איך וועל קיינמאל נישט פארגעסן די מענעדזשער זאגט מיר ווען איך קום אריין, עקטשעלי ס'איז געווען משה מענדל אליין זכרונו לברכה עליו השלום האט מיר געזאגט דו זעסט די פלאץ און איך קוק מיך ארום איך זעה צענדליגע מענטשן און דאס און יענץ און מ'האט מיר געזאגט מיין דזשאב גייט זיין צו זיין א רעדזשיסטער גיי נאך די חתונה איך האב געפילט אביסל דאס און ער זאגט מיר דא אין די פלאץ סקיי איז די לימיט. כ'האב דאס געהערט, סקיי איז די לימיט, איי סעד אקעי געס וואט, איים גאנא קאונט דאון באט איים גאנא ריטש וואן דעי טו די סקיי, סאו איי סעד וואט דו איי ניד טו דו, הייב אן מיט די רעדזשיסטער, איך האב אנגעהויבן מיט די רעדזשיסטער, איך האב שיין קעיר גענומען פון קאסטומערס, און קאסטומערס האבן אנגעהויבן צו רעדן צו מיר פון סעילס, פון דאס און פון יענץ, און זיי אליין האבן מיר געזאגט וויי אר יו סטענדינג העיר, דו באלאנגסט אין די סעילס דיפארטמענט. איין טאג געבן זיי מיר א זאג. ארי אונז זעהן מיר דו רעדסט אזוי גוט מיט קאסטומערס און דו חלש'ט אריינצוגיין אין סעילס, דו ווילסט וואקסן, קום אראפ אין בעיסמענט. ווייסט איר אז מענטשן האבן וואקאציע פול טיים אדער אינוועסטמענט הייזער אין טעמפע און אין ארלענדא פלארידע? יא ס'איז דא א היימישע אידישע געגנט מיט אלע אידישע געהערן, רוף שוין פלארידע מארנינג ריעלטי, פראפעשענעל לייסענס עידזשענטס וואס זיצן א גאנץ יאר אין די נייע ישוב אין טעמפע פלארידע, גרייט אייך ארויסצוהעלפן דורך די גאנצע פראסעס און ענטפערן אלע אייערע פראגעס, פלארידע מארנינג ריעלטי, עיט פאר פייוו, עיט טו סיקס, סיקס פייוו ניין ניין. ארי אונז זעהן מיר דו רעדסט אזוי גוט מיט קאסטומערס און דו חלש'ט אריינצוגיין אין סעילס, דו ווילסט וואקסן, קום אראפ אין בעיסמענט. ווייזן זיי מיר א אינטערעסאנטע זאך אין בעיסמענט, איי וויל נעווער פארגעט איט, קודם די סמעל אין די בעיסמענט וואס טעריבל, מ'האט שוין נישט דארט אריינגעוואקט פאר יארן, און ער זאגט מיר דו ווילסט טון סעילס? און איך זאג אים יא באט נישט דעיס, זאגט ער נישט דעיס? דעמאלטס קום ארויס פון דא, זאג איך אים ניין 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 לאמיך הערן וואס, דעמאלטס איז נאך געווען, איך רעד דא פון איים גאוינג בעק, איך האב חתונה געהאט אין טו טאוזענד טרי, דעמאלטס האט זיך עס אנגעהויבן שטאט צו שיפטן פון די אולד פילם קעמערעס צו דידזשיטעל קעמערעס, באט זייער אסאך פראפעשענעלס וואס האבן זיך אנגעסטאקט מיט הונדערטער טויזענטער דאללערס ווערט פון די האסעלבלאד, פון די לייקע, די אולד פעשענד קעמערעס, זיי זענען געגאנגען ווייטער מיט פילם. א ראול פילם האסטו געקענט האבן עז טשיעפ עז א דאלער, א דאלער פיפטי, און האסט געקענט גיין צו א ראול פילם וואס האט געקאסט טען דאלערס. יו טאלקינג אבאוט די ריעל פראפעשענעלס. ס'האט געדארפט קומען אזוי ווייל ס'איז געליגן אין א רעפרידזשערעיטער. און איך פלעג עס ארויסנעמען פון א רעפרידזשערעיטער. ווייזן זיי מיר פילמס, ראול פילמס דאונסטעירס אין די בעיסמענט וואס האט שוין עקספייערט, בעליוו איט אר נאט, אלמאוסט די עידזש וואס איך בין געבוירן, ניינטין עיטי פאר. און זיי זאגן מיר, דו ווילסט אריינגיין אין סעילס, ווי וואנט טו סי איף יו קען סעל דיס. אוי, יו וואנט טו סי איף איי קען סעל דיס? נאו פראבלעם. סאו, יעדעס מאל וואס איינער איז צוגעקומען צו די רעדזשיסטער, כ'האב געלייגט א קליינע באקסעלע דארט, און כ'האב אים געזאגט, ביי די וועי, די סעים ראול אין די רעפרידזשערעיטער איז טען דאלערס, העיר יו העוו א ראול פאר וואן דאלער. נאו, איט עקספייערט, איים א ווערי האנעסט פערסאן, איט עקספייערט, באט איי סי דעט יו וואנט טו ביקאם א פראפעשענעל, אר יו אר א פראפעשענעל, סאמטיימס יו וואנט טו טעסט יור קעמערע, סאו אינסטעד אוו יוזינג די עקספענסיוו וואן, העוו א פיו ראולס אוו דיס אין יור בעג עז וועל. זאגט מען wow איטס א גוד איידיע, גיוו מי שור האו מאטש איז איט א דאלער, און העיר איטס טען דאלערס וואן סאו גיוו מי טען פיסעס, פייוו מאנטס לעיטער די בעיסמענט וואס עמפטי, די בעיסמענט וואס עמפטי, און דעי קאם דאון טו די בעיסמענט דעי סעי ארי ווער דיד יו סי דעי געיוו מי פייוו סענטס אן א ראול, איי גאט מיי פירסט טשעק איי וויל נעווער רימעמבער איט וואס פייוו האנדרעט דאלערס, פראם אלל די פייוו סענטס, און סלאולי סלאולי איי סטארטעד גראואינג, וואן דעי, איי וויל נעווער פארגעט איט אין מיי לייף, איים סטענדינג ביי די רעדזשיסטער, איט וואס אן א סאנדעי, און איי טינק איט וואס א פעסט. ווילאנג האסטו געארבעט דארט? כ'האב געארבעט דארט פאר זיבן יאר. Wow. יא. און כ'וועל קיינמאל נישט פארגעסן, ס'איז געווען אן א סאנדעי, און אסאך סעילס פיפל זענען יענע זונטאג נישט אריינגעקומען, איי דאנט רימעמבער צו ס'איז געווען א האלידעי צו ס'איז געווען א פאסט טאג, באטאם ליין, אוט אוו נאוועיר, ס'איז ליידיג ביי די רעדזשיסטערס, ביקאוז דער איז א יוזש ליין ביי די סעילס דיפארטמענט, פיפל אר וועיטינג דעיר טו ביי, נאו וואן איז וועיטינג טו פעי, מיי מענעדזשער שאוס איים לייק, נאט מי, און ער זאגט יעס יו, איים לייק אקעי וואט דו איי ניד טו דו, ארי יו טעלינג מי פאר די לעסט יער ענד א האלף יו וואנט טו גאו אינטו סעילס, סי איטס יו טשוז עני קאונטער יו וואנט, ס'דיינס. איטס יור, און איך טראכט וואס וואס טו איך דא, נאך פאר איך האב געהאט א טשענס צו פאוקעסן, זיי האבן געהאט זייער א אינטערעסאנטע פראגרעם אז ער געט א דריק א באטן, סאו וואס איז געווען איז קאסטומערס זענען אריינגעקומען זיי האבן גענומען א טיקעט, און די סעילסמאן ווען הי וואס רעדי הי פרעסד די באטן און דעטס ווען די קאסטומער אקעי נאו סערווינג וואן האנדרעט, וואס? יא וואן האנדרעט, און איך שטיי נאך איך טריי אויסצופיגערן וויאזוי איך גיי דא שטיין און וויאזוי זיך צו מסדר זיין, און די קאסטומער שטייט אין פראנט פון מיר, הי פרעסד די באטן און די קאסטומער איז אין פראנט אוו מי. די קאסטומער, יו טאלקינג אבאוט פראפעשענעלס, נאו א עוורידזש סעיל אווער דעיר איז נאט האנדרעט טו האנדרעט דאלערס, יו טאלקינג אין די טאוזענדס אוו דאלערס, טאלקינג אלל וועדינג פאטאגרעפערס, אלע פראפעשענעל סעלעבריטיס און יו טאלקינג אין מאנהעטן, קומען דא קויפן עקוויפמענט, למשל א לענס קען קאסטן זיבן טויזענט דאלער, א באדי וואס די לענס גייט ארויף איז פינף טויזענט דאלער, למשל די פייוו די מארק טרי וויט א סעווענטי טו טו האנדרעט טו פוינט עיט על אין די קענאן, יא? הונדערט פראצענט, כ'ווייס נישט וואס דאס איז באט הונדערט פראצענט. אקעי, לויט ווי איך זעה די. ער גערעדט פון די על. אה, פון די על מאדעל. יא, אקעי, לויט ווי איך זעה דיין עקוויפמענט דא איז אויך נישט קיין טשיעפ סטאף. ניין ניין. עפעס דיס איז די קעי, דיס איז די קעי. דאס קומט, דאס קומט, כ'ווייס אז דו ארבעטסט פאר אדאראמא, דאס קומט פון בי ענד עיטש. אה, סאו אין אזא צייט דארף מען זאגן איך דאנק דיר באשעפער רעגארדלעס, אדער טענק יו. א דאנק ברענגט א דאנק. יא. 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 וויל געט דעיר. עניוועי, סאו די סאו די קאסטומער קומט צו אין פראנט אוו מי און ער זאגט מיר וואטס יור נעים? כ'האב ניטאמאל געהאט א נעים טעג. זאג איך מיי נעים איז ארי. זאגט ער ארי איי ניד א סעווענטי טו טו האנדרעט טו פוינט עיט. איי וואס לייק וואט איז דיס? א געלאן געז? איז ער סופער רעגולער פרימיום? סאו אגעין קודם שמייכל איך, ער איז געווען העפי אז איך שמייכל באט ער זאגט טענק יו סאו מאטש פאר די סמייל באט איי ניד די די עקוויפמענט און איך האב געמיינט ער רעדט פון א קעמרע דיס איז האו גרין דיס איז ווי גארנישט זאג איך אים די סעווענטי טו טו האנדרעט איטס די בעסט קעמרע. און ער געט זיך א כאפ און ער זאגט, וואן סעקאנד, איז דיס, איז דיס יור פירסט דעי? איי מין, יו נאו וואט יור טאלקינג אבאוט? און איך כאפ מיך, יא, ער רעדט פון עפעס אנדערש, ער רעדט פון א לענס, און איך זאג אים איטס א גרעיט קעמרע. באט דער אייבערשטער האט מיך אריינגעגעבן אז גראדע האב איך געטראכט עפעס, זאג איך אים, סיר איים סאו סארי, וואט איי וואס טרייאינג טו סעי איז דעט דיס לענס איז גרעיט פאר יור קעמרע. געט ער א זאג איים סאו סארי, הו עם איי טו דזשאדזש יו, יו די פראפעשענעל. איטס עמעיזינג דעט דעי קאסטומער, איי טוק היז נאמבער, איי קאלד הים יערס לעיטער און איי טאלד הים טענק יו. אויב דו וואלסט געווען אויפגערעגט און דו וואלסט רייט עוועי געזאגט רוף א מענעדזשער און מען וואלט מיך ארויסגעווארפן וואלט איך קיינמאל נישט געבליבן דארט. ער האט געזען אז דאס, אבער ער האט געזען מיין שמייכל און ער האט געזען אז איך וויל אזוי טון סעילס, ער האט ממש רחמנות געהאט אויף מיר און ער האט מיר געזאגט אקעי יו די פראפעשענעל, און אגעין א גוט ווארט פאר א מענטש, רייט עוועי ס'האט מיר געוואלט, מ'האט ארויפגעברענגט די סעווענטי טו טו האנדרעט, און מיין מענעדזשער ווייזט מיר ארי קוק, דריק די באטן עף פייוו מיט עפעס און דו קענסט זען אלע עקסעסעריס פאר דעם, סאו איך זעה למשל יו קען ביי א פילטער טו פוט אן טאפ, רייט? אזוי ווי סאן גלעסעס איז דא פאר די לענס, און איך זאג פאר די קאסטומער אקעי לעט מי געט יו וואן פילטער סעט פאר די פראנט ענד די בעק. ער זאגט מיר נא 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 די בעק גאוס אינטו די קעמרע יו קענט פוט א פילטער דער, זאג איך אים באט איטס אלוועיס גוד טו העוו אנאדער סעט דזשאסט אין קעיס אין די מידל יור נאט גאנא גאו טו אדאראמא אין די מידל אוו א שוט, און דיס איז האו איי קעפט אן גריינדינג און גריינדינג און גריינדינג, גאוינג פעסט פארווערד זיבן יאר שפעטער, סעווען יערס לעיטער, משה מענדל קאלס מי אין אין היז אפיס און ער זאגט מיך ארי, יו רימעמבער איי טאלד יו סעווען יערס אגאו העיר אין אדאראמא סקיי איז די לימיט, איי וואנט יו טו נאו יור די פירסט סעילסמען דעט ריעטשד די לימיט. די סקיי. זאג איך אים די לימיט, מעיבי נאט די סקיי, זאג איך אים באט טענק יו סאו מאטש איי אפרישיעט איט, דיד יו קאל מי אין טו גיוו א קאמפלימענט, איט מינס א לאט, זאגט ער נאו. פאר די אמת'ע גרויסע דעסיזשען צו באשיצן אייער עתיד און צו זיין גרייט פאר וואקלדיגע צייטן, כאפט אייך ארויף אויף אונזער שיפעלע און לאזט אונז אייך אדורכפירן דעם פראצעדור. ווען איר זענט מיט אונז, זענט איר אין גוטע הענט. פארבינדט אייך היינט מיט די מארגעדזש אדווייזער מיט צוויי און צוואַנציק יאר עקספיריענס, יוחנן מאן פון ארק מארגעדזש אויף עיט פאר פייוו, טרי טו פייוו, טרי טו פייוו פייוו, עיט פאר פייוו, טרי טו פייוו, טרי טו פייוו פייוו. זאג איך אים באט טענק יו סאו מאטש איי אפרישיעט איט, דיד יו קאל מי אין טו גיוו א קאמפלימענט, איט מינס א לאט, זאגט ער נאו, יו ווארקינג אן טרי קאמישענס, מעקינג אפראקסימעטלי פיפטי טאוזענט דאלערס אן איטש אוו דיס טרי קאמישענס, וויטש איז אפראקסימעטלי א האנדרעט ענד פיפטי גרענד, וויטש איז א לאט פאר א רעגולער סעילסמאן העיר, וואן אוו די טינגס, וואן אוו די קאמישענס דעט יו מעקינג, ווי גאנא טעיק אוועי. איי סעד, איים סאו סארי, מעיבי יור די אונער אוו דיס קאמפאני, און מעיבי איי אלסא אלוועיס טאוט דעט אדאראמא איז די וואן וואס געט מיך פרנסה, באט עפעס איז מיר אריין אין קאפ, נאו, דער אייבערשטער געט פרנסה, האסט מיר געגעבן דאס ביז יעצט, פיין, דו ביסט געווען די שליח, נאו איף יו וואנט טו קאנטיניו גיווינג מי דיס טרי קאמישאנס דען ווי גאנא קאנטיניו, אויב דו ווילסט עס אוועק נעמען, מעיבי איטס דזשאסט א סיין פון הימל דעט איי שוד מאוו אן. סאו איי הערד בעק ווארדס וואס האט מיך געהיט דעמאלטס פאר די פירסט טיים, עווריוואן איז ריפלעיסעבל. אקעי, נאו פראבלעם, איים גאנא גאו. כ'האב א ברודער, הייסט יאסי, און מיין ברודער יאסי האט מיר געזאגט אז ער האט א שוואגער קרויס, פון קרויס שטריימלעך, איינער פון זיינע זין, וואלווי, ווערי נייס גיי, ער האט א רעסטוראנט אין וויליאמסבורג, גריל אן לי, דעט היז נאט שור וואט הי וואנטס טו דו, אידער הי וואנטס טו סעל איט ביקאוז ער איז אריין אין אנדערע ביזנעסער, אדער היז נאט שור יעט. סאו איי קעים אווער טו הים, איי ספאוק וויט הים, ווי ווענט בעק ענד פארט בעק ענד פארט. רעד אידיש, רעד אידיש. אה, איים סארי. פרוביר נישט איבערצוהאקן באט אונז האבן אסאך מענטשן וואס קומען אריין און זאגן ס'איז א אידישע פאדקעסט לאמיר עס האלטן מער אידיש ווייל ס'דא מענטשן אין ענגלאנד און די פלעצער וואס זיי פארשטייען נישט אזוי גוט ענגליש. איך פלעג אויכעט האבן א הארד טיים צו רעדן ענגליש, איך בין אויפגעוואקסן אין קרית יואל, איך געדענק ווען איך האב געארבעט אין אדרמה האבן זיי מיר געזאגט ביז ווי לאנג דו לערנסט דיך נישט אויס א בעיסיק ענגליש דען דער איז נאו וועי יור גאנא ווארק העיר, סאו דאס מיין איך געווען אנאדער ריזען פארוואס זיי האבן מיר געשיקט צו די רעדזשיסטער ביקאוז דארפסט נישט קענען מער ווי סקענען און זאג טענק יו. זאג טענק יו. סאו דער וואלווי האט געהערט אז איך בין געווען א גוטע סעילסמאן אין אדרמה און איך פארשטיי וויאזוי ארויפצוארבעטן א פראדוקט, זאגט ער סאו וואטס די פוינט פארוואס זאל איך עס פארקויפן רעדער אנשטאטס דעם איך נעם דיר אריין פאר א שותף און העלף מיך עס אויפבויען און און וויל טעיק איט פראם אונז וועמיר עס נעמען פון דארט ווייטער. איך בין דארט אריינגעגאנגען איך האב באקומען יעדן צווייטן טאג פאון קאלס פון די מענעדזשער ארי פליז קום צוריק צו אדרמה. זאג איך אים פארוואס? כ'האב געמיינט עווריוואן איז ריפלעיסעבל. דא האב איך געהערט א מורא'דיגע לעסן אין לייף וואס איך קען באשטיין אז דיינע צוהערער זאלן עס הערן. אויב אויב א באבא זאגט צו אמאל עווריוואן איז ריפלעיסעבל אז יעדעם קען מען ריפלעיסן. זאגט ער ארי אונז האמיר אויפגענומען איין סעילסמאן, צוויי, דריי, אונז האלט מיר שוין ביי פיר סעילסמאן, און די סעילס האלט ווייניגער ווי וואס דו האסט אריינגעברענגט. האסט געדארפט אריינברענגען א סערטען אמאונט אוו מיליאנס פער מאנט צו קענען אנקומען צו מאכן א סערטען אמאונט אוו קאמישן, איי מין, לאמיר דיר געבן א עקזעמפל ווי ווייניג, אויף א סעווענטי טו טו האנדרעט לעמפס וואס קאסט אפאר טויזענט דאלער די קאמישן איז וואן דאלער. סאו דזשאסט יו שוד אנדערסטענד וויפיל מיליאנס אוו דאלערס דו דארפסט פארקויפן און עקסעסעריס און אלעס צו קענען מאכן דיין צען טויזענט דאלער א חודש קאמישן. סאו ער זאגט מ'האלט שוין ביי פיר סעילס פיפל און מ'קומט נישט אן צו די נומבער פון סעילס וואס דו האסט אריינגעברענגט. זאג איך אים. זאג איך אים, געדענקסט נישט מ'האט מיר געזאגט עוורי וואן איז ריפלעיסעבל? זאגט ער נו ארי אפשר האסטו די תירוץ? זאג איך איך האב די תירוץ, עוורי וואן איז ריפלעיסעבל באט עט וואט קאסט? מינינג טו סעי, דו קענסט איינעם ריפלעיסן, די שאלה איז גייט ער ווערן ריפלעיסט מיט פינף מענטשן, מיט צען מענטשן, אדער מיט איין מענטש? אויב וואס? אויב באט אויכעט מוזטו פארשטיין ס'דא אסאך מאל א בעל הבית מאכט אפ אין זיין דאס, דער מענטש האט גענוג געארבעט דא אין מיין ביזנעס, איך בין גרייט פאר וויפיל די קאסט איז צו רעפלעיסן דעם מענטש, איך ווייס ס'גייט מיך קאסטן מער, איך קען אבער נישט עפארדן אז דער מענטש זאל דא זיין און איך זאל פילן אז איך געב אוועק פאר איין מענטש אזויפיל קאמישן. מיינסט זאגן ענדערש געבן פאר דריי מענטשן באט ס'זאל נישט זיין פאר איין מענטש. און ס'מאכט סענס וואס דו זאגסט ביקאוז זייער אסאך סעילס פיפל האבן קאמפלעינט צו די אונערשיפ אז וויאזוי מאכט סענס אז איין מענטש מאכט אזויפיל געלט דא קאמפעירד צו זיי האבן געמאכט סאך ווייניגער האבן זיי געזאגט וואס הייסט זעץ דיך אראפ לעבן אים קוק וויאזוי ער ארבעט קוק וואס ער טוט און טו די זעלבע זאך כ'האב קיינמאל נישט פארגעסן איך בין געווען אין אויף די פלאר ביי סעילס איז איך פלעג שטיין און שמייכלען יעצט די קאסטומער האט געהאט די אפשען אדער צו נעמען א טיקעט אדער סטרעיט צו וואקן צו די סעילסמאן ווי ער האט געוואלט גיין. איך פלעג אייביג האבן א ליין פון מענטשן וואס האבן געוואלט קומען צו מיר ביקאוז סימפל, א מענטש וואס איז גרעיטפול און טענקפול און שמייכלדיג ציט אזוי ווי האניג ציט בינען. די סעילסמאן עט די סעים טיים איז געשטאנען רייט נעקסט צו מיר אבער ער איז געשטאנען א גאנצע צייט אנגעצויגן און ער האט געשריגן צו די מענטשן וואי דו יו גאו טו ארי? קאם טו מי! און ער פלעגט זאגן, איך פלעג מיך ממש שעמען, ער זאגט איי העוו אלסא בילס טו פעי, איי העוו אלסא דיס, און דאס און יענץ, און די קאסטומער פלעגט זאגן, סאו איך פארשטיי נישט, סאו בעיסיקלי דו ווילסט מיך ווייל פאר מיין געלט, נא נא נא, איך פארשטיי ס'איז א טרענזעקשאן, אבער א יעדע זאך, יעדע מענטש האט ליב ווען ס'איז א מיקס פון אלעס. סאו צוריק צו גיין צו גריל אן לי, סאו די באטאם ליין איז, איך ווייס נישט ביי וויפיל מענטשן זיי האלטן היינט, באט איך האב געזאגט, אויב דער אייבערשטער האט מיך געשיקט אויף די וועג, איי דזשאסט העוו טו לוק פארווערד. איך האב אמאל געהערט, פארוואס דער אייבערשטער געלייגט צוויי אויגן אין פראנט? קענסט לייגן איינס אין פראנט און איינס אין בעק. דער אייבערשטער געלייגט צוויי אויגן אין פראנט, זאלסט אייביג קוקן פאראויס און קיינמאל נישט אויף צוריק. ס'איז וואן האנדערט פערסענט דער רבונו של עולם איז דאך דער די ברעין פון אלע ברעינס. דו קענסט אימעזשינען צו האבן צוויי אויגן אין די בעק? איינער האט מיר געזאגט פאריגע וואך נאך א אינטערעסאנטע זאך וואס איך האב קיינמאל נישט ריעלייזד אז אין א קאר, זייער אסאך מענטשן האבן דא א קאר, יא? וואס דו דרייווסט א קאר עסטו זען צוויי זאכן וואס דו זעסט אין פראנט פון דיר, דו האסט די ריער וויו מירער און דו האסט א ריזיגע ווינדשיעלד. עסט באמערקן די ווינדשיעלד איז די גאנצע גרויסקייט און די ריער וויו מירער וואס מ'קוקט אין די בעק איז פיצי. ס'איז א לעסן, קוק צוריק, קוק נאר אביסעלע אויף צוריק, זיך צו לערנען וויאזוי צו גיין פאראויס, אבער פאראויס האב דעם גאנצן ווינדאו אפען און דזשאסט קרוז. סאו דו האסט ביסט געווען ביי גריל אן לי און דו האסט געזען פארטנערשיפ אהער אהין, וואס וואס איז דארט פארגעגאנגען? סאו איינע פון די זאכן וואס איך האב מיך פארגענומען, און ס'איז זייער א העלטי זאך אין ביזנעס, איז צו מאכן א גאול. יא, אזוי ווי יעדער מענטש מאכט א גאול אין ביזנעס. איך האב איינגעזען אז ביז צוויי אזייגער, ס'מיינט כ'האב געעפנט די סטאר בערך קוואדער צו עלף, ביז צוויי אזייגער איז געווען טעקניקלי נאר צו פריפעירן די סטאר אויף וואס ס'גייט קומען שפעטער. גריל אן לי איז געווען אפן ביז איינס, איז אפן ביז איינס ביינאכט. יעצט האבן מיר דארט זיידי קליין, ער אן די שאו, און ער איז דארט ביז, ער האט געזאגט דאס איז זיין לעבן, ער שמועסט מיט מענטשן ביז ווען, וואס? יא, א זיסקייט. זייער געשמאקע מענטש, יא. באמת א זיסקייט פון א איד. איז איז ביז צוויי אזייגער איז טעקניקלי צו מאכן שור אז די עסן איז געקאכט, למשל מען מאכט טשיקן סופ פריש יעדן טאג, סאו ס'נעמט א שיינע פאר שעה, מען מאכט אסאך זאכן, איז ביז צוויי אזייגער טעקניקלי האט מען פריפעירט אלעס, דא דארט איז אריינגעפאלן א מענטש, איך בין אריינגעקומען האט מיך אנגעהויבן צו מאכן א לאנטש ספעשל וואס דאס זאל ציען מער קאסטומערס פאר די פלאץ, א לאנטש ספעשל למשל באקומסט א דיש פלאס א זופ און א דרינק פאר לעטס סעי ניין ניינטי ניין, דעמאלטס, יעצט מיט אינפלעישן יעצט איז נאר די טעלער פון די זופ ניין ניין, יעצט איז נאר די טעלער פון די זופ ניין ניינטי ניין. אדער די לאקשן. עקזעקטלי. סאו סאו יעדן טאג האב איך מיר געמאכט א גאול אז ביי צוויי אזייגער דארף האלטן די רעדזשיסטער ביי טווענטי פייוו הונדרעט. אגעין, כ'בין אריינגעקומען, כ'האב געזען מאר אר לעס וויאזוי כ'האב עס ארויפגעבויט, איין טאג איז עס געווען טווענטי טרי, טווענטי פאר, טווענטי סיקס, באט טווענטי פייוו הונדרעט אפראקסימעטלי זאל זיין די נאמבער. כ'וועל עס קיינמאל נישט פארגעסן. דארפט איר האבן פאנדינג פאר אייער קאמפאני? עקסקאור קרעדיט קען אייך העלפן מיט ביזנעס פאנדינג, ביזנעס ליינס אוו קרעדיט, ביזנעס קרעדיט קארדס, זירא עי פי אר לאונס, ווי אויך קרעדיט קאנסולטינג, פערסאנעל קרעדיט קארדס, אויפבויען קרעדיט, דעט סעטעלמענטס און נאך, רוף שוין עקסקאור קרעדיט אויף וואן עיט עיט עיט, פייוו וואן זירא, וואן עיט פייוו זירא, וואן עיט עיט עיט, פייוו וואן זירא, וואן עיט פייוו זירא. כ'וועל עס קיינמאל נישט פארגעסן, ס'גייט זיין אזוי ווי יעצט, לויט ווי איך פארשטיי, ווען האסטו געזאגט גייט עירן דאס? שבעה עשר בתמוז. שבעה עשר בתמוז. ס'איז געווען א שבעה עשר בתמוז. אגעין, אלעס, מען דאנקט דעם אייבערשטן זעט מען. מען זאגט ביי שמונה עשרה, ביי שים שלום, זאגט מען דארט וכל טוב וטוב יהיה בעיניך, ווען א מענטש זאגט אויף אלעס וכל טוב עס איז גוט, דעמאלטס גייט געשען וטוב יהיה בעיניך, ער הייבט אן צו זען אלעס מיט זיין אויגן פארוואס סערטן זאכן געשען. האסט מיר געזאגט אז שבעה עשר בתמוז, ס'איז אסאך צו רעדן פארוואס טאקע פונקט די פאדקעסט איז גייט זיין שבעה עשר בתמוז, ס'איז א מורא'דיגע זאך, די גאנצע סיבה פארוואס אונז זעמיר אין גלות איז אויף די סאבדזשעקט פון איך דאנקן דעם אייבערשטן, אבער איך וויל צוריק גיין צו דעם ווייל אנישט גייט מיך חילו, איך זעה ער קוקט שוין אויף מיר שטרענג, איי אפאלעדזשייז. שבעה עשר בתמוז, איך עפן די סטאר, איך זעה ס'איז צוועלף אזייגער, טוועלוו טערטי, און ביי די היימישע ווילאמסבורג, ספעשעלי ווען ס'איז אויף לי עוועניו, ווער עסט שבעה עשר בתמוז? ווער עסט שבעה עשר בתמוז, און אויב איינער איז שוין אריינגעקומען, ס'איז געווען דעמאלטס גוט הייס, קומט ער מיט א שירעם צו וואקן. ס'האט נישט גערעגנט, ער קומט צו וואקן מיט א שירעם ווייל ער האט נישט געוואלט קיינער זאל אים זעהן, און אף קאורס, און אף קאורס ס'איז נישט פאר אים. ער וואקט אריין און פרעגט ווען עפנט איר מארגן? ער זאגט מיר ניין איך האב א ביזנעס איך קויף פאר מיין ארבעטער, זאג איך אים עז פאר עז איי נאו האסטו בכלל נישט קיין דזשאב, באט אגעין מיט די שמייכל, און איך זעה איך זעה מיך האבן פארקויפט, איך געב א קוק קוואדער צו צוויי, איך זעה איך האלט ביי טו הונדערט און פיפטי דאלערס. א צענטל. א צענטל. כ'האב דאס נישט געטראכט. טו פיפטי! פון די צוויי דריי לאנטשעס וואס כ'האב פארקויפט. און איים טינקינג טו מייסעלף, ווי קום איך דא אן צו טווענטי פייוו הונדערט? און איך נעם מיך ארום וואקן, און איך נעם מיך דרייען, און איך נעם מיך קוקן אויף די טעלעפאן צו כ'האב עני מיסד קאלס. כ'קאל צוריק א מיסד קאל. כ'טראכט לאמיך זען צו קען סעילס. דו יו וואנט עקסטענדעד ווארענטי פאר יור האוז? ס'איז שוין א נייע, דעמאלטס איז געווען האוז, היינט האלט שוין ביי די קאר. קאר אינשורענס. יא, קאר אינשורענס און דאס און יענץ. איך זע. פלוצלינג האב איך מיך געכאפט, ס'האט גארנישט מיט כוחי ועוצם ידי, וואס איך האב געמיינט די גאנצע זיבן יאר, ארי, דו ביסט א גוטע סעילסמען און איטס יו און איטס יו און איטס יו, ס'האט גארנישט מיט מיר, דאס האט מיטן אייבערשטן. אייבערשטער האט געוואלט זאלסט האבן פרנסה, האט ער געגעבן א גוטע ווארט, דיין מאמע האט דיך אויפגעצויגן מיט א שמייכל, מיט שכוח, מיט אלעס, אבער ביי די ענד אוו די דעי, דו מוזט צוקומען צום אייבערשטן, און דעטס ווען איט היט מי, וויאזוי זאגט מען עס? ווען דעמאלטס האב איך געכאפט דעם זעץ. וואס? אזוי. אזוי. און איך וועל עס קיינמאל נישט פארגעסן, איך בין אריין אין די אפיס, צוגעמאכט די טיר, קיין קאסטומערס עניוועי נישט דא, באט איך האב געטראכט לעט מי בי אן די סעיף סייד, און איך געב א קוק ארויף צום הימל און איך זאג באשעפער, ביז היינט האב איך געמיינט ס'איז איך, ס'איז מיך, ס'איז דאס, ס'איז יענץ, איך זע אז ס'איז דיר. באשעפער, איך בעט דיר א טובה, מאך די אימפאסיבל. פאסיבל, מאך די מירעקל איך זאל היינט אנקומען צו טווענטי פייוו הונדערט, איך וויל וויסן טאקע אייבערשטער אז דו ביסט די וואן וואס ראנט די וועלט, איך ווייס איך בין אויפגעוואקסן מיט אמונה און בטחון און מען פרעגט נישט קיין קשיות און גארנישט, אבער ווייז מיר עס, הראני השם חסדך, ווייז מיך עס. שוין, איך בלייב שטיל, איך זעץ מיך אראפ, איך געב עפעס א זאג א קאפיטל תהלים, דעמאלטס האב איך נאכנישט געוואוסט וועלכע קאפיטל צו זאגן, האט מיך אויסגעלערנט מען זאגט קאפיטל כ', למנצח יענך השם ביום צרה, איך בין אין א מורא'דיגע צרה, יא? אזוי טווענטי פייוו הונדערט דאלער, ס'איז אלמאסט די קלאק איז טיקינג. ניין, ס'איז די פאסט טאג וואס איז געווען די צרה. יא. די קלאק איז טיקינג, הונגעריג איז מען, מ'איז אנגעצויגן, און דא זעה איך איך האלט נישט אין ערגעץ, און איך ווייס נאך א זאך, איך דארף צאלן וועידזשעס די וואך פאר די גוים, די גוים פרעסן, זיי ווייסן נישט אז ס'איז שבעה עשר בתמוז, און זיי ווייסן נישט, זיי ווייסן איין זאך, ביי די ענד אוו די וויק געב מיר מיין פעי, און איך זאג איך מוז אנקומען צו טווענטי פייוו הונדערט, אקעי, איך טראכט צו מיר, פון די טו פיפטי וועלכע גוי גיי איך צאלן און וועלכע נישט. ס'גייט אריבער צוויי מינוט די פאון קלינגט, כ'קוק אויף די איידי און איך זעה ס'עפעס א פאני נאמבער און איך זעה ס'איז נישט קיין היימישע פון וויליאמסבורג, איך הייב אויף און בין זיכער אז איך בין רעדי אראפצוהאקן קאר ווארענטי, העלאו, יא, איז סאמאן דעיר? און שוין, סאו ס'איז נישט קיין היימישער אויף ענגליש, און איך זאג יעס, מיי נעים איז ארי בערקאוויץ, האו קען איי העלפ יו? זאגט זי, איז דיס גריל אן לי? זאג איך יעס, אקעי, קען איי דו יו העוו גוד פוד? זאג איך איף יו קאלד גריל אן לי איים שור יו הערד אוו אס באט אף קאורס ווי העוו דעלישעס פוד ענד עווריטינג, אקעי, זאגט זי מיר אזוי, כ'וועל זאגן אויף אידיש יא, זאגט זי מיר אז זיי זענען א מעדיקל סענטער אינדרויסן פון וויליאמסבורג, בערך צען מינוט אוועק פון וויליאמסבורג, און זיי מאכן יעדע יאר א פארטי פאר אלע דאקטערס, זאג איך איז עס א איז עס א איז עס א דזשואיש פלעיס? נאו, איטס נאט. זאג איך יוי, דעמאלטס אפשר. זאגט זי, דא דא צוואנציג דאקטוירים, ניינצן דערפון זענען גוים, איינער רופט זיך אידיש, א דזשו. ער וויל כשר עסן, און ביקאוז אוו אים באשטעל איך יעדע יאר פון א אידישע פלאץ. די יאר ווען מ'האט גערעדט פריער צוזאמען, מ'האט געהאט א שמועס, און מיט די דאקטערס איז געווען, און כ'האב גערעדט עספעשעלי צו דעם אידישן דאקטער, ווייל די גוים, זיי גייט נישט אן צו ס'איז א טשיז בערגער, צו ס'איז א רעגולער בערגער, צו ס'איז מעקדאנעלדס, צו ס'איז בערגער קינג, צו ס'איז עני פלאץ. זאגט די אידישע דאקטער אז מ'באשטעלט שוין זייער א לאנגע צייט פון עפעס א פלאץ אין בארא פארק, צו מ'קען טרעפן עפעס א היימישע פלאץ אין וויליאמסבורג. און. זי שי לוקט איט אפ ווי אין וויליאמסבורג איז דא א היימישע פלאץ און ס'האט געפאפט גריל אן לי קאלט זי מיך פרעגן צו איך קען זאג איך שור יא און איך זאג יוי באשעפער עפעס הייב איך אן צו זעהן זאג איך איז איט פאר טודעי כ'האב נאר געוואלט הערן אז נא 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 איטס נאט פאר טודעי זאג איך אקעי סאו באשעפער ס'ארבעט יא ס'ארבעט נישט באט לעט מי דזשאסט פיניש זאג איך איר סאו אויב ס'נישט פאר היינט סאו וויי אר יו קאלינג מי טודעי פארוואס קאלסטו מיך היינט זאגט זי די ווערטער איי העוו, איך האב מיין בעל הבית'ס קרעדיט קארד, ער גייט היינט ביינאכט ארויספליען קיין ארץ ישראל, מארגן גייט ער נישט דא זיין, סאו איך וויל יעצט פלעיסן די ארדער, און איך וויל דיר יעצט באצאלן, און ביי מארגן בעיסיקלי זאלסטו עס דעליווערן. און איך זאג wow, אקעי, זאגט זי מיר, יעצט ביי אונז היימישע ווייסט מען וויל די בעיסיקס, מען וויל נישט צו טייער, מען וואטשט די געלט. ביי זיי, ספעשעלי ווען ס'איז די בעל הבית'ס קרעדיט קארד, זאגט זי מיר, קען יו מעיק שור דעט עווריטינג איז דאבל פארשענס? זאג איך איר, יו דזשאסט פאונד די רייט גיי! יו רימעמבער כ'האב פריער דערציילט מיט די דאבל פילטערס? זאג איך איר, עווריבאדי איז גאנא געט נאט דזשאסט לאנטש, ברעקפעסט לאנטש דינער. און נישט נאר פאר די דאקטערס, איך גיי מאכן שור ס'איז שוין דא פאר זייער משפחה אהיים צו נעמען אויכעט. און איך נעם איך קלאפ מיר אזוי אויף די קיבארד, און די איך האב געקלאפט האב איך געפילט ווי איך שפיל אויף א חתונה. ווי א חתן איז יעצט אריינגעקומען עוד ישמע, כ'האב עס געפילט אין די לופטן און איך קלאפ און איך קלאפ און זי זאגט מיר wow יו ווארקינג סאו הארד, יו נאו וואט איי וויל מעיק שור ביי די ענד טו גיוו יו א טיפ אלסא, און איך קלאפ, פארוואס האב איך געקלאפט אזוי לאנג ווייל יעדע דיש האב איך געדארפט מאכן שור דאבל מיעט, דאבל וועדזשטעבלס, דאבל דעיס, און יעדע זאך אוו קאורס איז דאבל די פרייז. אכט הונדערט, אכט הונדערט, ניין הונדערט, טויזנט, און איך זאג ניין ניין ניין, דאס איז נישט גענוג, און איך גיי ווייטער און איך גיי ווייטער, איך פיניש די ארדער. איך האב געפילט עפעס ווי איך שוועב, איך האב נישט געוואוסט וואס ס'גייט פאר מיט מיר, און ביי די ענד, וואס? דעזערט, קאמפאט. איך זעה אז, איך פרעג שנעל די גוי זאל ארויפקומען פון אונטן, איז דא עני דעזערט? זאגט ער ער האט נישט היינט, ער גייט האבן מארגן, זאג איך יא מעיק שור פאר טאמאראו, וויפיל דארפסטו? זאג איך אים עווערי דאקטער איז גאנא איט וואן ביפאר ענד וואן עפטער סאו עטליעסט פארטי פיפטי. אין קיצור די לאנג סטארי שארט איז זי געט זיך א רוף אן פליז עד אלסאו א טווענטי פייוו דאלער טיפ. איי אפרישיעט עווריטינג, זאג איך אים, איים די אונער, איך מיין, זאגט זי, איט דאזענט מעטער, יו קען גיוו איט אוועי, איטס מיי באס קרעדיט קארד, טווענטי פייוו דאלער טיפ, און פיין, און אלסא עד פאר די קאר, זאגט זי מיר, וויפיל דארף מען פאר א קאר, זאג איך, איך ווייס נישט, וויפיל באקסעס, אפשר גוים, יו נאו וואט, עד האנדרעט דאלערס און דעליווער איט טאמאראו, נאו פראבלעם, כ'ענדיג איר ארדער, וואן פיפטי ניין, כ'זאג איך ווארט א מינוט, טו א'קלאק איי אופען די קאמפיוטער, טווענטי פייוו או וואן. אוי מיי גאד. דער אייבשטער האט מיר געוויזן ארי איך געב דיר נישט טווענטי פייוו האנדרעט איך געב דיר א דאלער מער מיט א שמיץ אריבער, דזשאסט יו שוד נאו דעט איי עם העיר. זעלבע באשעפער וואס האט געשפאלטן דעם ים, דער זעלבע באשעפער וואס האט געמאכט די צען מכות, זעלבע באשעפער איז דא יעצט אין טו טאוזענט און טווענטי טו. ווי האסט געוואוסט אז דער באשעפער ארבעט ביי גרין לאנלי? כ'זאג דיר, ווען מ'רעדט פון דאנקען און מ'הייבט אן צו רעדן, טרעפסט סתם א מענטש אויפן גאס, דאנקען, אה, טו מיר א טובה, וואס איז דאס? סתם נאך א נאך א ארגענעזעישן. ווען מ'הייבט אן צו אריינצוגיין דערין און מ'פארשטייט עס, דעמאלטס ווערט עס געשמאק. מ'איז נאכנישט אריין דערין ביי אונז האלט מען נאך ביי גרין לאנלי. יא, סאו דו האסט געטראפן די באשעפער. דאס דאס די ווערטער וואס כ'האב געוואלט זאגן, שכוח פנחס, כ'האב געפילט די ערשטע מאל כ'האב מיך באגעגנט, כ'האב אים געטראפן. פערפעקט. דא הייבט זיך עס אן. סאו יעצט האב איך געוואוסט דער אייבערשטער איז דא. א גוטע חבר מיינער וואס איך האב מיך גראדע באקאנט געמאכט מיט אים, איך האב ארויסגעמופט קיין מאנסי, יא, און א שכן וואס איז געווארן א חבר פאר מיר, און ער האט געזען אייביג אף קאורס מיט א שמייכל און איך קאמפלימענט, און איך האב אים געזאגט פון וואו איך קום, און איך האב אים געזאגט וואס איך טו יעצט, זאגט ער מיר אז ער איז אין א נורסינג האום א מענעדזשער, ער מאכט זיך זיין וועידזש דארט, איך בין אין א רעסטוראנט און איך מאך מיר אויכעט עפעס א וועידזש, איך מיין א בעל הבית באט מאר אר לעס א סערטען אמאונט וויפיל מענטשן קויפן דאס, זאגט ער האו אבאוט אונז עפן מיר צוזאמען א עמעזאן ביזנעס. עמעזאן ביזנעס? זאג איך אים איך קען נישט די ליין, איך בין קיינמאל נישט געווען דערין. זאגט ער מיר אז ער האט שוין עקטשולי אנגעהויבן, אויף זייער א קליינע פארנעם, סאו די אקאונט איז שוין אפן, ס'איז שוין דא קליינע סעילס, מ'רעדט דא פון פינף, צען טויזנט, פופצן טויזנט, קליינע סעילס, ער פארשטייט פון וואו איך קום און מיין בעקגראונד אז ווען איך גיי אריין אין א פלאץ האב איך נישט ליב ארויסצוגיין פאר איך ברענג עס ארויף צו די מעקס, זאגט ער, כ'מיין אז דו האסט שוין מעקסד גרין לאנלי. ווייל דארפסט פארשטיין, אין וויליאמסבורג, ניינטי פייוו פערסענט פון פרויען ארבעטן נישט, דרייוון נישט א קאר, זיי זיצן אינדערהיים. וואס טוען די היימישע פרויען? זיי נעמען קעיר פון די קינדערלעך, זיי טראגן זיי אראפ צו די באס, זיי קאכן סאפער, פיקן צוריק אויף די קינדער און טוען אלעס וואס א אידישע מאמע טוט. ביי די ביי די ביי די מאדערענע עולם גייט עס אז דארט ארבעט אויך די פרוי און די קינדער זענען ביי א בעיביסיטער, און יוזשעלי באשטעלט מען סאפער, סאו עסט באמערקן אז אין די נישט היימישע געגנטער איז דא אסאך מער רעסטעראנטס ווי ביי די היימישע, און איך קוק עס, וואס? מען באשטעלט סאפער. מען באשטעלט סאפער, דא, סאו לאמיר זאגן ניינטי פייוו פערסענט קאכן, סאו כ'האב אינגאנצן פינף פערסענט, פון די פינף פערסענט איז דא קאמפעטישן אויכעט, סאו איך האב עס געמעקסימייזד די מעקסימום וואס איך האב געקענט, און איך האב געפילט נאך די ערשטע יאר ס'איז ארויף סעילס, צווייטע יאר ארויף סעילס, ביי די דריטע יאר האב איך מיך געזען די זעלבע ווי ביי די צווייטע יאר, זאג איך דעטס נאט גוד, ביקאוז יו וואנט סעילס טו גאו אפ, אויב ס'בלייבט שטיין א איד טאר נישט זיין א עומד, אויב דאס הייבסטו אן אראפצופארן, סאו און ער האט מיך פונקט אפראוטשט וועגן עמעזאן, האב איך אים געזאגט נאו פראבלעם, איך בין רעדי אריינצוגיין, איך האב געהאט אפגעסעיווט געלט דעמאלטס פון אדרמה, און דא אביסל פון רעסטראנט, האב איך געזאגט יו נאו וואט, איך בין רעדי אנצוהייבן מיט דעם. א רגע. ער האט געהאט איין דאלער עקסטער. וואס? די טווענטי פייוו או וואן. צו געדענקען אז די אייבערשטער אחד. יא. וויאזוי הייסט עס? דו האסט פארקויפט די רעסטראנט? וואס איז געבליבן למעשה? די רעסטראנט האט. וואלווי האט מיר געזאגט דעמאלטס ארי ביסט א גוטע שותף איך גיב דיך נישט אויף, סאו אידער דו גייסט ארויס און די געלט וואס דו האסט אריינגעלייגט אדער בלייבסטו דא. כ'האב געזאגט איים אקעי ארויסצוגיין מיט די געלט וואס כ'האב אריינגעלייגט ביקאוז איך האב געפילט דעט איי העוו טו מאוו אן. דער איז נאו פוינט צו בלייבן סתם שטיין. יא, און אויך איז נישט געווען אזוי גרינג, כ'האב יעדן טאג געדארפט אריינדרייוון פון מאנסי, און דא האט מיר א חבר א נעיבער געזאגט אז מ'וויל עפענען א עמעזאן, און ביי עמעזאן הער איך שוין נאכאמאל סקיי איז די לימיט, סאו זאג איך אקעי סאו איך קום שוין פון דארט לאמיך גיין, ניין ס'איז אמת, א סטאר ווען דו האסט קענסט מאכן א סערטען אמאונט אוו סעילס מיט די מענטשן וואס וואוינען אין וויליאמסבורג. א מענטש אין בארא פארק באשטעלט נישט פון דיר, א מענטש פון פלעטבוש באשטעלט נישט, חוץ די איינמאל וואס די נורס האט באשטעלט וואס דער אייבערשטער האט זיך באוויזן. עמעזאן באשטעלן מענטשן פון די גאנצע וועלט, סאו אויב דו האסט סטאק און דו האסט גוטע קוואליטי און דו האסט גוטע ריוויוס, דען דארט איז אמת סקיי איז די לימיט, דו קענסט וואקסן פון גארנישט צו א ריזיגע ביזנעס. סאו יו סעד יעס. סאו איי סעד יעס, כ'האב געזאגט יא. סאו מ'האט עס אנגעהויבן צו טון. נאו, איך זעה א אינטערעסאנטע זאך, כ'בין אריין אין עמעזאן, כ'האב עס ענעלייזד און נאך א פיו וויקס זעה איך דא דא א פראבלעם. וואס איז די פראבלעם פארוואס די ביזנעס וואקסט נישט? אגעין, איך ווייס ס'איז דא די באשעפער, און דא בין איך שוין געגאנגען א גאנצן צייט, באשעפער, אבער איך דארף טון מיין השתדלות. וואס איז די פראבלעם מיט עמעזאן? עמעזאן איז א קאמפאני, זיי ווילן אז ווען דו קומסט ארויף אויף עמעזאן, דאס איז נישט גוגל. גוגל איז געמאכט ווען א מענטש סערטשט, למשל א מענטש, א קאסטומער גייט סערטשן, לאמיר זאגן פאר א פידזשעט ספינער, יא? סאו ער זוכט וועלכע פידזשעט ספינער איז גוט, און אויף גוגל גייט ארויף קומען אסאך קאמפאניס, גייט ווייזן אז עמעזאן למשל איז דא האט דאס. עמעזאן, ווען דו קומסט שוין ארויף אויף עמעזאן ווילן זיי נישט זאלסט סערטשן, זיי ווילן אז די פידזשעט ספינער וואס דו זוכסט, די בעסטע פרייז, די בעסטע פיקטשער, די בעסטע ריוויוס, דאס זאל ארויף קומען די ערשטע. זיי האבן אמאל געמאכט א סטאדי ווי לאנג א מענטש איז אויף עמעזאן, דעיר גאול איז א מענטש זאל זיין דארט עפעס אונטער צוויי מינוט. קומסט ארויף, געסט א קוק די ריוויוס, געסט א קוק די פרייז, געסט א קוק די פיקטשערס, די קאלערס. זייער אינטערעסאנטע יא, זאך דאס. גוגל, מענטשן קענען זיצן א שעה, באט וואנס דו האסט געפינישט סערטשן, קום יעצט ארויף צו מיך און דזשאסט קויף און גיי ווייטער. זייער אינטערעסאנטע פוינט דאס, כ'האב קיינמאל נישט געכאפט, יעצט אז דו זאגסט מיר, ווען דו פורטשעסט עפעס אנליין איז ממש סעקאנדס, דו זיצט דארט, דו פורטשעסט און גייסט ווייטער. סאו למשל איך זעה די מייקס, די סורדזש, יא, איך בין זיכער די שור, דו האסט געטון דיין ריסערטש פארדעם, באט ביי די טיים דו גייסט שוין ארויף קויפן, דארט ביסטו שוין נישט אזוי לאנג ווי די אלע ריסערטש וואס דו האסט געטון. סאו וואס כ'האב ריעלייזד איז אז איך האב געהאט אייטעמס אין סטאק, און ס'האט גענומען לאנג ביז ס'האט זיך אנגעהויבן צו פארקויפן, אבער וואנס ס'האט זיך אנגעהויבן צו פארקויפן, בין איך אויסגעלאפן אזוי שנעל פון סטאק, אז איך זעה מיך איך בין ליידיג פון סטאק. יעצט אז איך בין ליידיג פון סטאק און איך באשטעל פון טשיינע, ס'גייט אזוי, ס'נעמט פינף וואכן בערך פראדאקשן, פינף וואכן אן די סי, אויפן וואסער, און בערך נאך פינף וואכן פון ווען ס'קומט אריין ביז ס'גייט אריין אין די וועירהאוז, די פרייוועט וועירהאוז, און ביז ס'גייט אריין אין עמעזאן. זעסט דיך אין דריי חדשים. זעסט דיך אין דריי חדשים פון ווען דו באשטעלסט עפעס ביז ס'גייט אריין אין עמעזאן. אונז טרעפן מיר זיך דא מיט א מעידזשער פראבלעם. יעדעס מאל עפעס הייבט שוין אן צו לויפן גוט אויף עמעזאן, און בומס, ביי די וועי דאס איז א קורס אויף סעילס, כ'האב אמאל גערעדט צו א, האב איך דאס מסביר געווען וואס זייער אסאך מענטשן כאפן נישט, ס'דא אינגעלייט זיי האבן חתונה, ברוך השם, און זמרים זינגט און אלעס, און זיי האבן באקומען פינף טויזנט דאלער, אקעי, פארוואס זאל איך גיין זיין א ארבעטער ביי יענעם, איך וויל זיין מיין אייגענער בעל הבית, סאו וואס טוען זיי, נעמען פינף טויזנט דאלער, זיי אינוועסטן עס, האלב דערפון קען זיין פראוד, האלב דערפון קען זיין אז דו בלייבסט סטאק מיט די סחורה, די אנדערע קליינע פערסענט וואס זענען יא סוקסעספול, די פראבלעם איז אז די פינף טויזנט דאלער וואס ער האט אינוועסטעד, ס'הייבט זיך אן צו פארקויפן שנעל שנעל שנעל, ווייל ער האט, ער וויל ארויפקומען אויף די ערשטע פעידזש, סאו ער לייגט גוטע פיקטשערס, גוטע ריוויוס, און ער לייגט א לאו פרייז, סאו ס'פארקויפט זיך אויס שנעל. וואס געשעט נאכדעם? ער איז אוט אוו סטאק. יעצט ער דארף האבן וועידזשעס, ער דארף דאך האבן פון וואו צו לעבן, פון וואו צו צאלן זיין רענט און זיין גראסערי ביל, פאר די נעקסטע דריי חדשים האט ער גארנישט. הייבט מען אן צו בארגן, מען הייבט אן צו בארגן, נעמסטו שוין אריין נאך א שותף, און זייער אסאך פון דעם, אנפארטשענעטלי, אדער זעצן אן און טרעפן זיך שפעטער מיט דאס. סאו ס'איז זייער אימפארטענט אז איינער וואס גייט אריין אין עמעזאן האט אידער א טאטע, אדער א שווער, אדער א שותף וואס ער האט, כ'וויל עס נישט אנרופן אנלימיטעד מאני, באט ער האט גענוג געלט צו קענען קויפן סטאק פאר אפאר מאל טרי מאנטס, סאו ביי די טיים דו ריעלייזט אז ס'הייבט אן צו לויפן דיין סחורה, אנשטאטס אויסצולויפן, האסטו גענוג סטאק פאר סיקס, איך האב עס געמאכט אין מיין ביזנעס סיקס מאנטס, האסט גענוג דריי חדשים אז פון ווען דו הייבסט אן ריעלייזן אז ס'נעמט זיך לויפן, האסט גענוג סטאק פאר דריי חדשים, באשטעל יעצט אין טשיינע נאכאמאל ביי די טיים ס'לויפט אויס קומט עס אריין. הער וואס דא איז געווען. סאו איך זעה מיך דא אז יעצט דארף מען ביידע ברענגען פרנסה, און איך זעה אז די פאר אייטעמס וואס אונז האמער, יעדעס מאל ס'הייבט אן צו לויפן און ס'לויפט אויס און איך ווארט דריי חדשים און דו פאלסט צוריק אראפ אין די רענקינג, סאו ווי גיי. סאו איך פרעג מיין שותף, זאג מיר, אויב מאני איז נישט קיין אישו, און דו ביסט שוין לענגער ווי מיר אין עמעזאן, וואס וואלסטו געטון? זאגט ער, מאני נישט קיין אישו? זייער א גרינגע סעלושען, היז א סמארט קוקי, א סמארט גיי. זאגט ער מיר זייער סימפל, אויב איך האב אפאר הונדערט טויזענט דאלער, באשטעל איך סטאק יעצט פאר א יאר צייט סטאק, געס וואט, ס'הייבט אן אויסצולויפן, נאו פראבלעם, און דריי חדשים שפעטער ארדערט מען ווייטער, איך האב א, נאו פראבלעם. זאג איך אים, דו ווייסט, איך האב געזען דעם אייבערשטן ביי גרינלאנלי ביי די טווענטי פייוו או וואן, די זעלבע באשעפער קען דא אריינקומען אין פיקטשער, זאגט ער יא באט וויאזוי גייסטו באקומען אפאר הונדערט טויזענט, זאג איך עוד חזון למועד, דער אייבערשטער וועט העלפן, און ביי די וועי אונז האבן געהאט איין טאג צייט מען איז אויסגעלאפן פון סטאק, זאג איך אים סתם פאר די דזשאוק וועט לאמיר עפעס זען, אויב וויפיל האלטסטו איז גענוג פאר א יאר סטאק? זאגט ער ער וואלט באשטעלט א שיינע פאר טויזענט פון יעדע, און ביי די טיים ס'נעמט זיך לויפן, נאו פראבלעם. זאג איך אים סאו יו נאו וואט, אונז האמער לאמיר זאגן פארטי סעווען אייטעמס, איך וואלט באשטעלט פינף טויזענט פון יעדע סקיו נאמבער, פארטי סעווען טיימס פייוו טאוזענט, דו רעדסט דא פון א ריזיגע נאמבער, ער זאגט מיר ארי איך גיי עס ניטאמאל רעכענען אויף די קאלקולעיטער ביקאוז יו טאלקינג האנדרעדס אוו טאוזענדס אוו דאלערס, כ'האב אים געזאגט א מענטש דארף טון זיין השתדלות, כ'האב אלעס אפגעשריבן און אראפגעלייגט אויפן טיש. וואן דעי, א פריידעי מארנינג, איך וועל עס קיינמאל נישט פארגעסן, איך האב געהאט דעמאלטס אונז טו מיר תומכי שבת דאנערשטאג ביינאכט, מען דארף קעיר נעמען פון דעם אייבערשטנ'ס קינדער, דער אייבערשטער געבט אונז, סאו מען דארף טון מידה כנגד מידה, מען דארף זיין א מענטש און געבן פאר די אנפארטשענעט וואס האבן נישט, סאו אונז פלעג מיר ארומפארן דאנערשטאג ביינאכט טון תומכי שבת, איך האב מיך געלייגט דאנערשטאג ביינאכט זייער שפעט, פרייטאג האב איך געוואוסט איז א אףף דעי איך קען אויפשטיין אביסעלע שפעטער, בערך סעווען טערטי קלינגט מיין פאון. כ'האב דאמאלס נאכנישט געהאט טענק יו השם, ווי היינט ווייס איך אז ס'קלינגט טווענטי פאר אווערס, ביקאוז די מענטשן פון ארץ ישראל, פון לונדון, פון ענגלאנד, פון אוסטרעליע, ווען אונז שלאפן מיר איז ביי זיי טאג, סאו ס'קלינגט, סאו איך מאך שוין היינט צוטאגס מיין פאון אויף סיילענט פאר די פאר שעה וואס איך וויל שלאפן, ביקאוז אדערווייז קאלט מען מיך א גאנצע נאכט. איך האב מיין פאון אויף סיילענט א גאנצע טאג. יא, איט וואס נאט איזי טו געט יו, כ'האב געדארפט זייער אסאך מאל דאנקען דעם אייבערשטן פאר אלע מאל וואס מ'הייבט אויף ביז כ'האב דיך געריטשט, כ'ווייס דו ביסט ברוך השם א ביזי מענטש. מיין פאון קלינגט סעווען טערטי פריידעי מארנינג און דאס איז אמת'דיג א מזל אונז זיץ מיר ביקאוז מיין הארץ ווען איך האב באקומען די פאון קאל איך האב מיך געגעבן א זעץ אראפ. א חבר קאלט מיך, איך האב שוין נישט גערעדט צו אים יארן, לאמיר אים רופן שלום. שלום קאלט מיך אאוט אוו נאוועיר, איך האב שוין נישט גערעדט צו אים פאר די לאנגעסט טיים, יא ארי, כ'האב דיר נאר געוואלט זאגן א גוט שבת, העוו א גוד לייף. היז רעדי טו פוט דאון די פאון. זאג איך אים, האסט מיר געהאט געזאגט דו ווילסט ארויסקומען מיט עפעס חצות, מיט עוד חזון מ'וועט רעדן נאך דערפון. זאג איך, איי וויפיל אזייגער? ס'איז שוין חצות, איך בין פארשלאפן, איך געב א קוק אויפן זייגער, איך זעה ס'איז סעווען טערטי אין די מארנינג. וואס זאגט ער מיך יעצט גוט שבת? איך קוק, פרעג איך אים, שלום זאג מיר, ביסטו יעצט אין ארץ ישראל? זאגט ער, ניין, איך בין יעצט, איך פאר טאוערדס די בער מאונטען ברידזש, ביסט מיר א גוטע חבר, דו ביסט די לעצטע מענטש איך האב געוואלט זאגן ביי פאר איך גיי. א מזל איך בין געווען אויפן בעט, באט איך האב געטראכט, יו, איך קען אראפפאלן יעצט אויפן פלאר, וואס איז די נעקסט סטעפ? איי נעווער הענדלד דיס קעיס ביפאר, וואס וואס טוסטו דו באקומסט אזא קאל? טראכט צו א מינוט. לייג מיך צוריק. און און דו זעסט שפעטער די בי די אי, די בית דלת היי? איך איך האב אויך נישט געוואוסט וואס צו טון, איי נעווער העד סאטש א איך האב קעיס. אמאל געזאגט פאר א מענטש אויב ער וויל גיין צו די ברידזש און ער האט מורא, איז אים שווער, איז אים שווער, און ער האט מורא, קען ער אייביג נעמען די טאנעל. סאו וואס איך האב געטון איז, דער אייבערשטער האט מיר אריינגעשיקט דעמאלטס, עגעין איך בין נאנט מיט חילו, אונז קען מיר זיך שוין פון יארן, סאו איך האב גענומען אביסעלע יומער פון אים, און די דארק יומער וואס מען זאגט, און איך געב א זאג, שלום, איין מינוט, פאר דו טוסט א גוטע זאך, קום מיך אויפפיקן, איך וויל גיין צוזאמען מיט דיך. איי וואנא גאו טוגעדער וויט יו, וואטס די, און איך האב געזען גראד איך האב עפעס עפעס אויפגעבראכן די אייז, און ער זאגט מיר ארי דאס איז נישט קיין דזשאוק ס'איז אמת, זאג איך אים ס'איז אויך נישט קיין דזשאוק ס'איז אמת, זאג איך אים טו מיר נאר א טובה ביסט אויפן וועג יא? אפשר סטאפסטו די קאר פאר צוויי מינוט און אונז רעד מיר, זאג איך אים ס'איז סעווען טערטי אין די מארנינג איך בין אויסגערוהט, איך האב נישט געוואוסט צו איך בין אויף צו איך שלאף, איך בין אויסגערוהט און אונז האמיר צייט ביז שבת לאמיך רעדן מיט דיר פאר אפאר מינוט. דערציילט ער מיך נעבעך וואס די אינגערמאן גייט אריבער, און און אין א נאטשעל וויאזוי מען זאגט, וויאזוי זאגט מען עס? אין א אין א קורצע דעי זאגט ער מיר נעבעך זיין ווייב איז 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 אמאל געפארן, און ער וואוינט אין א היימישע געגנט, און זי טוט נעבעך זאכן אן פורפעס שבת אים וויי צו טון, און נעבעך אנשטאט צו שרייען אויף איר שרייט מען אויף אים, ווי למשל, אויף קיין שום איד נישט געזאגט, זי נעמט די קאר שבת, דווקא די צייט ווען זי ווייסט אז מענטשן וואקן אריבער און גייען אין שול, ניין טערטי, און ער קומט ארויס און ער וויל איר נעבעך זאגן טו עס נישט, און מען שרייט אויף אים, אויף שלום, שלום ביסט א מחלל שבת! זאגט ער, איך איך האלט ביי א פוינט ווי איך קען נישט מער, מען פארשעמט מיך איבעראל, פרנסה האט ער נישט געהעריג, חובות האט ער איבערן קאפ, זאגט ער, וואס דארף איך דאס? און אנפארטשענעטלי זייער אסאך מענטשן דרייען זיך ארום און אגעין. מ'וועט באלד צוריק קומען צו דעם, אז אז ווען זיי לעבן נישט א לעבן מיט גרעטיטוד און אנשטאט צו קוקן אויף אלע זאכן וואס מ'האט יא, און מ'קוקט נאר א גאנצע צייט וואס מ'האט נישט, און ער האט טאקע געהאט אפאר שווערע זאכן, איז אוטאמעטיקלי ער געפילט אז דא ענדיגט זיך עס. קיצור כ'האב אנגעהויבן צו רעדן צו אים, כ'האב אים געזאגט, כ'וועל דיר פארשאפן א פרנסה, כ'וועל דיר פארשאפן דאס, כ'וועל דיר פארשאפן יענץ, געב עס א טשענס, ס'איז די ערשטע מאל וואס אונז רעדן מיר אין אפאר יאר, ברוך השם דער אייבערשטער האט מיך געהאלפן, איך האב נישט געזאגט אז איך קען אויכעט נוצן א ישועה אין ביזנעס, אבער איך זאג אים דער אייבערשטער האט מיך געהאלפן איך קען טרייען דיך צו העלפן, זאגט ער די ערשטע זאך וואס ער דארף אויב ער וויל נישט אז חס ושלום ס'זאל געשען דאס וואס ער וויל געשען, ער דארף א אנדערע הויז. ער מוז קודם אוועק מופן אין א אנדערע געגנט און נישט צו זיין צוזאמען זאל מיט נישט איר. זיין מיטן פראבלעם. מיט די פראבלעם, ער וויל אוועק גיין פון די פראבלעם. אקעי, סאו איך דארף אים יעצט ערלעדיגן א הויז. ער זאגט מיר ער האט נישט קיין פעני צו די נשמה, איך וועל אים מוזן געבן עפעס אפאר טויזנט דאלער ער זאל פילן אז ער איז נישט אויסגעליידיגט אינגאנצן. און ער זאגט מיר איך קען נישט גיין אין קיין איין גראסערי שאפינג ביקאוז איך בין מעקסד אוט איבעראל. סאו. כ'קאל שנעל אן א טרעפסט א נייע געגנט. וואס? טרעפסט א נייע געגנט פון גראסעריס. איך וואלט עס נישט רעקאמענדעד, באט איך הער, איך הער, דעמאלטס האב איך ענק נאכנישט געקענט. נו? סאו, וואס, סאו, איך האב אנגעקאלט מיין שותף און איך זאג אים, ס'איז מיר יעצט בייגעפאלן זאג איך אים, ס'שטייט, וויאזוי, וויאזוי שטייט מען, אז אם אתה משמח את שלי, אויב דו וועסט קער נעמען פון מיינע, על איך קער נעמען פון דיינע. זאג איך פאר מיין שותף, דו ווייסט, אונז האמיר דא, אונז וויל מיר וואקסן אין ביזנעס, דו ווייסט, און איך הייב אים אן אנצואווארעמען, דער אייבערשטער האט זיך באוויזן מיט די טווענטי פייוו או וואן אין גרינלאנד, דער אייבערשטער קען דא מאכן א נס אויכעט, איך זאג דיר, לאמיר אים העלפן. זאגט ער, וויפיל דארף ער? זאג איך אים, כ'האב אנגעקאלט א פרוי וואס טוט אין רענטעלס, האט זי געזאגט, זי קען אים נישט, סאו זי דארף טו מאנטס סעקיוריטי, זי דארף טו מאנטס רענט אפ פראנט, און. וויבאלד איך קאל איר ערב שבת דארף מען אויפקלינען די הויז דארף איך באצאלן יעצט פאר א גויטע, זאג איך איר איך ברענג דיר א אנלימיטעד טשעק איז צען טויזענט דאלער גענוג? דעמאלטס איז נאך געווען מאנסי בערך פופצן הונדערט דאלער רענט, ס'איז נאך געווען גאנץ ביליג קאמפעירד צו היינט, סאו צען טויזענט דאלער קאווערט אלעס? יא! און מיין שותף זאגט מיר ער איז מסכים צו זיין א שותף, און מען נעמט עס ארויס פון די ביזנעס די ביסל געלט וואס איז שוין געווען, און דאס גייט דאס גייט גיין צו די פאר אים פאר שלום. פיין. נאך אזוי לאנג רעדן און איך האב ממש כ'האב גערעדט צו אים נאכאמאל און נאכאמאל אז אז ס'דא זייער אסאך מענטשן אין זיין סיטועשן און און ישועת השם כהרף עין און און דער אייבערשטער קען העלפן און איך האב נאך דעמאלטס נישט כ'האב געוואוסט באט כ'האב געזאגט מ'דארף זיין מ'דארף שמייכלען זאגט ער וויאזוי קען איך שמייכלען גארנישט האב איך נישט קיצור לאנג סטארי שארט איך האב אים גענומען אריינגעלייגט אין א אנדערע הויז ער איז געבליבן דא. יענע פרייטאג האב איך געמאכט א דעסיזשען, כ'בין אריין אין מיין קאר, כ'האב געפילט ווי מיין קאפ גייט ממש פלאצן, כ'האב נישט געוואוסט צו איך פיל דערהויבן, צו כ'האב געפילט אזוי ווי אז איך דארף יעצט טעראפי, ווייל איך מיין ס'איז א זאך וואס כ'האב נאך קיינמאל נישט געטון. כ'זעץ מיך אריין אין קאר, איך פאר אין א פלאץ ווי ס'איז נישט געווען צופיל מענטשן, און איך זאג, באשעפער, דו געדענקסט דו האסט קער גענומען פון מיר ביי גרינלאנד ווען איך האב דיך געדארפט? דו ווייסט איך האב יעצט געגעבן צען טויזנט דאלער, נישט פאר מיר, פאר דיין קינד באשעפער. אונז זעמיר אלע דיינע קינדער, איך האב עס געגעבן פאר דיין קינד, איך דארף יעצט א מורא'דיגע זאך אין ביזנעס, יעדער זאגט מיר ס'איז אימפאסיבל, באשעפער אבער דו האסט מיר שוין געוויזן די אימפאסיבל איז פאסיבל, ביי די וועי די ווארט אימפאסיבל אז דו צוטיילסט עס איים פאסיבל, מיטן אייבערשטן די איי, דער באשעפער איז דאך די אחד יחיד ומיוחד, מיטן אייבערשטן איז אלעס פאסיבל, ס'איז נישטא אזא זאך אימפאסיבל. זאג איך באשעפער מאך די נס, און איך פיל פשוט אזוי ווי דער אייבערשטער זאגט מיר אזוי ווי, אקעי וואס דארפסטו, טו טו דיין השתדלות, איך וועל טון די איבריגע, כ'נעם ארויס שנעל א טעבלעט, און איך, כ'האב נישט געפרעגט מיין שותף דאס פארדעם, כ'שיק שנעל א אימעיל פאר די חברה מאן אין טשיינע. און איך שרייב אים א לאנגע מעסעדזש, און אגעין, איך האב געפילט פשוט ווי דער אייבערשטער העלפט מיך צו, און איך שרייב אים, מעט, היי מעט, אונז אונז טוהן מיר שוין אפאר, פאר א שיינע פאר חדשים צו פאר א שיינע פאר יאר, איך געדענק נישט די עקזעקט טיימינג און די ווערטער, פאר א שטיק צייט אונז טוהן מיר ביזנעס, דו זעהסט ווען דו דארפסט געלט און שיק מיר דיר עס אן טיים, אונז זעמיר יעצט א קליינע קאמפאני אונז וויל מיר וואקסן, די וועג וויאזוי ס'גייט יעצט זעה איך גיי איך נישט וואקסן, די אנלי וועי וואס כ'האב געטון א לאט אוו ריסערטש וויאזוי איך קען וואקסן איז, איז אז איך באשטעל פון אלע פארטי סעווען אייטעמס פינף טויזנט שטיק, און הער די מיין חוצפה וואס איך בעט פון אים, שיק מיר עס ארויס פרי אוו טשארדזש אויף בארג, און איך וועל עס פארקויפן, און איך וועל האבן די געלט וועל איך דיר אנהייבן צוריקצוצאלן. פאר וועלכע נארמאלע מענטש דו זאגסט דאס היינט אין טווענטי טווענטי טו, איך זעה שוין ווי זיי קוקן מיך אן. גאו פליי א קייט. וואס? גאו פליי א קייט. יא, וואס זאגסטו? איך וויל עס נישט זאגן. אקעי. טענק יו השם. דעטס רייט. איך מיין דער גוי האט דעמאלטס געזאגט טענק יו השם. יא, אין טשייניז. אימעדזשין וויאזוי טענק יו השם. טענק יו השם. איטס אלמאסט טענק יו סאונדס טשייניז. א טענק יו. טענק יו. זאג איך אייביג וועלכע וועלכע פיוט ביים דאווענען. האט דער כינעזער חזן מחבר געווען? אין כאלאקיני. עס איז גוט. צען אותיות, אקעי. כ'וועל באלד צוריק קומען צו דעם. אין כאלקיני. צען אותיות. יא. יא. איך וועל באלד צוריק קומען. דער אייבערשטער. קענסט מסביר זיין וואס מיינט צען אותיות? דער אייבערשטער האט מיר געגעבן זייער א אינטערעסאנטע זאך וואס איך פון אלס קינד האב איך עס, איך האב קיינמאל נישט געוואוסט פארוואס איך האב עס. ווען איך הער א נאמען, למשל, זאג מיר דיין פול נעים. יחיאל יצחק אייזיק פאוזן. צוואנציג. סאו יחיאל איז פינף, יצחק איז פיר, אייזיק איז זעקס, פאוזן איז פינף. איך הער א נאמען, איך ווייס פינף פיר זעקס צוויי, איך געב עס א לייג צוזאם און איך זאג דיר עס. באט נאך פאר די מענטש ענדיגט די סענטענס זאג איך אים שוין דאס. אגעין, פון אלס קינד. כ'האב קיינמאל נישט געוואוסט פארוואס דער אייבערשטער האט מיר געגעבן די נעיטשער. כ'עפן א סידור, קוק איך אויכעט, עני פלאץ ווי איך עפן אויף, למשל, כ'האב יעצט דא געעפנט ויושע ה' ביום ההוא את איז ניינצן אותיות, קענסט עס איבערקאונטן, פינף פיר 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 צוויי, פינף און פיר איז ניין, דרייצן, זיבעצן, פלאס צוויי איז ניינצן, גראדע קאוויד ניינטין, מ'וועט באלד אריינקוקן וואס קאוויד ניינטין איז אלל אבאוט. א רגע, א רגע, פאר דו גייסט ווייטער, דו קענסט גוט מעט בכלל? ניין איך רעד אז דו ביסט א ביסט א מעט. רעגולער מעט, קליינע נאמבערס, וועסט אנהייבן צו גיין מיט גרעסערע נאמבערס, למשל וועסט מיר פרעגן למשל וואן סיקסטי פייוו פלאס וואן סעווענטי ניין על איך דארפן טראכטן, באט באט ביי דעם למשל איז עס זייער אינטערעסאנט, קענסט מיר עס זאגן אין אידיש, ענגליש, אין לשון קודש, ווערטער, סענטענסעס, מיינע פארטנערס ווייסן זיי ווילן עפעס ספעלן, למשל אונז האמיר עפעס א, לאמיר זאגן אין מאנראו, יא, פרעגן זיי, זאג מיר וויאזוי ספעלט מען מאנראו, זאג איך זעקס, זאגן זיי וואס זעקס, זאג איך MONROE, מאנסי, זאג איך זעקס, ספרינג וואלי, 12, פארוואס? ספרינג איז זעקס, וואלי איז זעקס, ער ציילט נאך. ניין איך האלט אויף זאגן נאך זאכן אקעי, ספרינג איז זעקס, וואלי איז זעקס, איז זעקס און זעקס איז 12, יא די שבטי קה. סאו, ס'איז זייער אינטערעסאנט ווייל וואס די וועג וויאזוי דו קוקסט אן אותיות יא, דו האסט עס לייק דא ליגט זעקס פיר דריי פינף און צוואנציג זיבן, אדער דו הייבסט אן דו נעמסט א באנדל פון דאס דערנאך נעמסטו עס צוזאם, א באנדל פון דאס נעמסטו צוזאם, וויאזוי ארבעט דיין מיינד? וואס איז די פראסעס? סאו איך וועל דיר זאגן א קליינע סיקרעט וואס איך האב נאכנישט געזאגט פאר קיינעם באט דא גיי איך עס ריווילן פאר די פירסט טיים. יעדע ווארט מאר אר לעס, סיי אידיש סיי ענגליש, האב איך שוין געהערט אמאל, און ווען איך הער א ווארט, איך גיי נישט גיין ווייטער ביז ווען איך קען די ווארט ישר והפוך און איך קען אלע אותיות פון די ווארט, און איך ווייס וויפיל אותיות ס'האט, למשל, כ'וועל דיר געבן א עקזעמפל. איך וועל דיר געבן א גרינגע ווארט. אוי. סופערקאליפראדזשיליסטיק-אקסטיאלידאפוס. סאו איך קען דיר זאגן מיליאן, רייט? קאוז קיינער וועט נישט וויסן די ענסער. באט למשל איך גיי דיר, איך זעה דא די ווערטער, יא? איך דאנק דיר באשעפער. סאו ווען איינער דאנקט דעם אייבערשטן איז גוט. סאו איך דאנק דיר באשעפער איז א טאטאל פון זיבעצן. סאו וואס איך טו איז, וואס? ס'איז טוב, יא. סאו ביי מיר אין קאפ, איך האב קיינמאל נישט פארגעסן, קענסט מיר פרעגן אינמיטן שלאפן, איך דאנק דיר באשעפער ווייס איך איז זיבעצן. דאנקען ברענגט גוטס. סאו אגעין, איך איך. שטעל צאם אפאר זאכן. סאו דיין מיינד איז אנגעפילט מיט מיליאן פאלדערס, אדער מיליאנס אוו פאלדערס פון אלע מינע. יעדע ווארט, אויב דו וועסט מיר כאפן ביי א ווארט מיט א טעות, קען זיין איינס פון צוויי זאכן, אדער האב איך נאכנישט געהערט די ווארט, אדער ספעלט מען די ווארט, למשל כ'וועל דיר געבן א קליינע עקזעמפל, פאוזן כ'האב געדארפט טראכטן פארוואס פאוזן איז דא מענטשן וואס קענען עס ספעלן אן די עין, פ' אלף ז' נון. למשל, וויאזוי הייסטו? וואס איז דיין לעצטע נאמען? מילשטיין. אקעי. מילשטיין איז א פערפעקט עקזעמפל. סאו, סתם ווען איך זאג עס, איז עס אכט אותיות. רייט? מילשטיין, די וועג וויאזוי איך קוק עס אן, ווייל שטיין איז פינף, מיל איז דריי. ס'קען אבער זיין אז ס'איז מיל. סאו ס'קען זיין אז ס'איז אידער מ' י' י' ל', ס'קען זיין מ' י' ו' ל', באט למשל, אגעין, איך האב נאך קיינמאל נישט געהערט די נאמען, ס'איז זייער אינטערעסאנט, מאוסט נעמען האב איך שוין געהערט. יאקאבאוויטש. איז אויך א גוטע נאמען. סאו, זעהסט למשל א פערפעקט עקזעמפל, יאקאבאוויטש למשל האט אויכעט, ס'קען צולייגן א ו', ס'קען עס מאכן עלף, ס'קען זיין צען. למשל, ס'דא נעמען וואס איז מורא'דיג גרינג. דו קענסט גוט ספעלן אין דזשענערל? וואס? יא, יא, יא. אזוי סאונדט עס, ווייל דו ווייסט ווי אזוי מ'ספעלט זאכן. יא, סאו למשל. האסט געזאגט ביסט גוט אין מעט. יא, איך גיי דיר זאגן פיר נאמבערס לאמיר זען טאמער דאס וועט אויסקומען. יחיאל יצחק אייזיק פאזען. יחיאל איז פיפטי ניין. ניין ניין נישט דאס. דאס איז נישט זיין זאך. נישט דאס. ער נעמט צאם באנדלס פון יחיאל איז פינף. איך נעם צאם די קליינע נאמבערס, איך קען רעכענען באט ס'וועט נעמען לענגער. זיין פוינט איז אז ער איז אויסגעשארפט אין ווערטער. דו האסט דעם ווארט, דאס איז איקוואלס צו די אמאונט. יענע ווארט און ער נעמט אלעס צאם. וישתחוו. זיבן. ו' י' ש' ת' ח' ו' ו'. סאו דאס איז אנאדער פערפעקט עקזעמפל. ס'איז דא וישתחוו וואס קענען זאגן וישתחי איז סתם ו' י' ש' ת' ח' ו' איז נאר זעקס. למשל איך קוק אן די ווערטער אין עוד מלבדו, יא? איז עלף, יא? ווייל איך זעה דא די דריי און דריי איז זעקס, און איך זעה די פינף, זעקס און פינף איז עלף. ס'איז זייער סימפל. אגעין, עספעשעלי א ווארט וואס איך האב שוין געזען איין מאל, עלעך, נארמאלי האב איך עס. באט אגעין, וואס? אספקלריה? וועלכע ווארט? אספק איז פיר. לאריה. לאריה איז פיר. איט סאונדס א לאט לאנגער אין מיי העד. איך בין מורא'דיג, איך גיי היינט אויפן וועג אהיים יעדע סיין וואס איך זעה, פיר. אכט. יוד קיי וואו קיי. פיר. Wow! אקעי. אומאנגענעמענקייט. סאו ס'איז דא ווערטער וואס איז צוויי ווערטער צוזאמגעשטעלט און דארט הייבט זיך אן מיט א עין אן א עין און ס'נעמט אוועק. צעפראסקעט. צען. אדער קען מען עס ספעלן ניין. צעפראסקעט עקטשולי קענסטו קעט ספעלן. אדער קעט? ס'ווענדט זיך ווי שטארק צעפראסקעט דער מענטש איז. צעפראסקעט למשל איז צדיק ו' בית פיי ריש אלף סמך קוף עין טית איז ניין. ס'איז דא אבער א פאסיביליטי צוף צופראסקעט קען זיין אז דארט קומט אריין א יוד סאו ס'קען זיין ניין אדער צען. חיים האט הייזער. וואס? חיים האט הייזער. פשש דאס איז גוט. 12. סאו חיים איז פיר, היי אלף טית איז דריי, הייזער איז זעקס. היי יוד יוד זיין עין ריש. סאו יעצט הייזער, סאו דא וויל איך דיר געבן די אנדערע עקזעמפל, הייזער קען זיין היי אלף זיין עין ריש. רייט? סאו חיים האט איז זיבן, הייזער איז פינף, זיבן און פינף איז 12. אונז גייען באלד צוריק קומען וואס די גאנצע זאך וואס אונז רעדן מיר יעצט מיט אותיות ווי ס'קומט אריין אין ביי די וועי, איך וויל דיר דזשאסט, איך האב עס יעצט אויסגערעכנט. יא יא. יחיאל איז פיפטי ניין, יצחק איז טו או עיט, אייזיק איז וואן טערטי ניין, פאזען איז טו או עיט, טאגעדער סיקס טערטין. די אימעיל האט גענומען ביי די וועי לענגער ווי אונז האמיר יעצט גערעדט, סאו ס'איז געווען א פערפעקט דעיס. און איך שרייב אים זייער קלאר ארויס, איך מיין מ'זאגט שטייט ווען פאר משיח קומט איז חוצפה יסגא, סאו כ'האב נישט ארויסגעשריבן אינגאנצן אומזיסט, כ'האב געשריבן שיק עס ארויס וויטאוט מעיקינג א פעימענט, און ווען ס'קומט אן על איך דיר באצאלן. יעצט אויב עניבאדי וואס ארבעט מיט טשיינע ווייסט א טערעסאנטע זאך. טשיינע שיקט נישט ארויס פאר ס'אויסגעצאלט אינגאנצן. ס'מיינט אזוי, דו מאכסט א ארדער, ס'ווערט צוטיילט אין דריי חלקים, דו באשטעלסט די ארדער נאך פאר עניבאדי הייבט אן צו ארבעטן אויף דיין פראדוקט, דארפסטו געבן קודם דרייסיג פערסענט, צו טערטי טרי פערסענט, וואטעווער יו וואנט טו קאל איט, רייט? לאמיר זאגן מ'צוטיילט עס אין דריי חלקים, לאמיר גיין אזוי, אז דיין ארדער איז דרייסיג טויזנט דאלער, צען טויזנט דאלער פאר מ'טאטשט א מאשין, צען טויזנט דאלער גראד. ווען זיי זאגן דיר אז זיי האלטן שוין ביים ענדיגן די ארדער, סענד די סעקאנד פעימענט, ווען זיי זאגן אז זיי שיקן עס ארויס אויפן שיף, דארף קומען די דריטע פעימענט, אגעין, נארמעלי, כ'רעד נישט פון קיין באקומסט אויסנאם. ביי מעיל באקומסטו א שלאס? נא, טאקע. א וואס? באקומסט א א א דאס פון דיין סיעל פונעם קאנטעינער. יא. זיי שיקן דיר עפעס א זיי שיקן קאנפארמעישן דיר פונעם א, כ'האב פארגעסן די דעיס אוו די מינוט. איך האב געדילט מיט זיי. יא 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 יא, ס'איז א שווערע ווארט. ווארט. א דזשודעיקא ביזנעס, און אונז האבן געמאכט נויסיקע אין טשיינע. כ'ארבעט ביי אלף טו תיו. אונז האבן געמאכט נויסיקע אין סאו דו האסט טשיינע. געארבעט מיט בי ענד עיטש, דו האסט געארבעט מיט א זייף קאמפאני. דעטס קארעקט. און וואס נאך? און איך האב געארבעט אין א דזשודעיקא ביזנעס. אקעי. אונז פארקויפן, אונז פלעגט מיר פארקויפן נויסיקע פאר תושבי יו. Oh wow. סאו צען טויזנט דא, צען טויזנט דארט, און סאו ס'דארף זיין אויסגעצאלט אינגאנצן. יעצט מיין קאלקעלעישאן וואס איך האב געמאכט פארדעם, די פינף טויזנט אייטעמס פון איטש, ס'דא זאכן וואס קאסטן דרייסיג דאלער א פאפ, ס'דא וואס קאסטן זיבעציג דאלער און הונדערט דאלער, דא פינף טויזנט טיימס הונדערט דאלער למשל, יא? ס'איז פינף הונדערט טויזנט. באט אגעין, ס'איז מאוסטלי געווען ביליגערע אייטעמס, ווייל כ'האב געוואלט, די ביליגער ס'איז, די מער איך קען מיך שפילן אויף עמעזאן, און ס'איז אויכעט גרינגער, ווי איידער זיצן מיט גרויסע באלקי אייטעמס, ווייל דעמאלטס האסטו די סטארעדזש פי מיט אלעס. פיין, ס'איז געווען ביליגערע אייטעמס, אבער ווען דו רעדסט פון פינף טויזנט טיימס פארטי סעווען, עסט שוין הערן די נאמבער. איך טייפ אים אפ דעם אימעיל, פאר איך דריק סענד זאג איך באשעפער. געדענק, איך האב קעיר גענומען פון דיין קינד, דו נעם קעיר פון מיך, אזוי ווי דו האסט קעיר גענומען פון גריל אנלי און איך האב געזען אז דו ביסט דא, ווייז עס יעצט נישט נאר פאר מיר פאר מיין פארטנער אויכעט, און אם ירצה השם איך וועל קענען ווייטער העלפן גרויס מאכן דיין נאמען. איי העד נאו איידיע צו עפעס גייט צו, איך האב געדרוקט סענד. איך האב עס נישט דערציילט פאר מיין שותף, ביקאוס איך בין געווען זיכער ער גייט מיר זאגן ארי פעק יור בעגס, איך מיין וואס האסטו געטון דו האסט מיר אפגעהארגעט, ביסט משוגע, מען טאר עס ניטאמאל טון מיט זיי, ביקאוס זיי פארלירן טראסט. מוצאי שבת איך עפן מיין פאון און ס'קומט אריין האסט באקומען א אימעיל אווער שבת, און ווער א אימעיל ס'איז לכאורה ספעם, און ניין איך זעה אז די אימעיל קומט פון טשיינע. איך עפן עס און איך גיי אזוי. איך וויל נישט זעהן. ס'עקזיסט נישט. איך שטיי ווייט, סיקס פיט ווייט, מ'האט דעמאלטס נאכנישט געוואוסט פון קאראנע. איך ציטער וואס דא שטייט, ער גייט מיר שרייבן ארי פליז דאונט דעליט מיי נאמבער. און איך זעה ס'איז צוריק געקומען א מגילה. סאו ווען מ'זאגט פאר איינעם יו אר פייערד איטס טרי ווארדס רייט? ס'איז עלף אותיות יו אר פייערד. דא זעה איך א מגילה פון הונדערטער ווערטער. יו אר פייערד נאו איז פערצן. וואס? יא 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 און טענק יו השם ביי די וועי איז פערצן אותיות. סאו אקעי סאו יו אר פייערד נאו. די פערצן אותיות ביי מיר מינס א לאט. דו קענסט זאגן יו אר פייערד נאו ווען איך ענדיג מיין שמועס היינט ביינאכט באט ביז ווען איך בין נישט פיניש קען יעדער גיין. און כ'זעה די מגילה און דא שטייט אזוי, היי ארי, און ער הייבט מיר אן צו שרייבן, אלעס וואס דו האסט מיר געשריבן ביז די ארדער איז אמת, אונז טוהן מיר א לאנגע צייט ביזנעס, און אונז אונז און אונז וואקסן מיר צוזאמען און אלעס, און איך זעה שוין אקעי נו לאמיך שוין זעהן די באטאם ליין אזוי ווי דו זאגסט מיר דאס, און ער שרייבט ווען יו סענט מי די אימעיל שרייבט ער מיט די ווערטער, כ'האב נישט געוואוסט דו מיינסט אמת'דיג צו נישט, באט ווענעווער כ'האב גערעדט מיט דיר האב איך געזעהן דו ביסט א האנעסט מענטש, און איך האב פארשטאנען דאס יעצט, איך האב פשוט מורא געהאט דארט, זייער בעל הבית איז ממש להבדיל ווי א, כ'ווייס נישט וואס צו זאגן, א גאט ביי זיי, זיי האבן מורא פון אים ווייל זיי ווייסן דער בעל הבית געבט זיי פרנסה, זיי ווייסן נישט דאס וואס איך ווייס שוין יעצט אז דער באשעפער געבט פרנסה, זיי האלטן אז די בעל הבית געבט אים, און ער זאגט מיר איך האב פשוט מורא געהאט, איך האב שוין מסכים געווען אפשר, כ'האב מורא געהאט אבער צו גיין צו מיין בעל הבית מיט דעם, באט. איי קעפט אן פושינג מיי סעלף, דו האסט מיר דא געשריבן אזויפיל קאמפלימענטס און האסט מיר אזוי באדאנקט און אלעס, כ'האב דיר נישט געקענט אפזאגן אדער עטליסט צוריק שרייבן א אימעיל פאר פאר איך גיי צו מיין בעל הבית. כ'קום אריין צו מיין בעל הבית און איך הייב אים אן מסביר צו זיין איך דיל דא מיט א קאמפאני, זיי זענען א אידישע קאמפאני און זיי באצאלן אייביג אן טיים און זיי ווילן וואקסן צוזאמען און דער בעל הבית זאגט אים קאנטיניו, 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 ער ענדיגט רעדן פרעגט אים דער באס סאו וואטס די פראבלעם? דו איט. דער טשייניז גיי שרייבט מיך אין אימעיל, איי קאדנט בעליוו איט! זאגט ער, מיין בעל הבית האט נאר געזאגט די ווערטער, מעט, דו יו טראסט דעם? און ער האט בעל כרחך יענעם, און ער זאגט יעס. זאגט ער, איף יו טראסט דעם, דען איי טראסט דעם, דען וויי נאט דו איט? און דעי גאנע גראו טוגעדער וויט אס, ביקאוז זיי גייען באשטעלן דא יעצט פאר אפאר הונדערט טויזענט דאלער, און זיי גייען ווערן א גרויסע קאמפאני. די בעל הבית האט נאר געבעטן איין קאנדישן, פליז לאמיך שרייב מיר צוריק אין א אימעיל וואס דיין פלאן איז וויאזוי און ווען א פעימענט פלאן. טעקניקלי מיינט עס גארנישט ביקאוז וואנס ער שיקט ארויס די קאנטעינערס און ס'קומט אן צו מיר, וואס? ער גייט נישט קומען קיין אמעריקע און ער גייט מיך נישט רופן אין קאורט אין טשיינע, איך קען טעקניקלי האלטן די סחורה, באט אגעין, ברוך השם איך בין א האנעסט מענטש און מיין שותף איז א האנעסט מענטש איך גיי עס נישט טון. כ'האב אים צוריק געשריבן רייט דעם מוצאי שבת, די פלאן איז זייער סימפל, ס'הייבט זיך אן צו פארקויפן די סחורה, וויאזוי די סחורה פארקויפט זיך, על איך נעמען א חלק פאר מיר צו קענען ווייטער אנגיין מיט די ביזנעס, א חלק העט גיין פאר דיר, און אזוי העט מען וואקסן צוזאמען, הוידל בוידל, בעיסיק, איך האב געשריבן אזוי ווי איך האף ס'גייט זיך קויפן און ער שרייבט מיר צוריק נאו פראבלעם. פינף וואכן שפעטער איז געווען דריי פערציג פיסיגע קאנטעינערס אויפן וואסער וויטאוט פוטינג דאון א פעני אפ פראנט, און דו ווייסט איך בין גוט מיט נאמבערס סאו איך גיי דיר זאגן די נאמבער ווייל ס'גייט נישט ארויס פון מיין קאפ, פייוו הונדערט טווענטי עיט טאוזענט עיט הונדערט פיפטי טו דאלערס און סיקסטי ניין סענטס, אגעין, פייוו טו עיט עיט פייוו טו סיקס ניין, כ'וועל דאס קיינמאל נישט פארגעסן. די ביל אוו לעדינג. א ביל אוו לעדינג. יא. די. זאג עס איבער נאכאמאל. BOL. יא, בראדער אין לאו און דאס. ביל אוו לעדינג. ער שיקט מיר דאס פייוו טווענטי עיט. עיט פיפטי טו סיקסטי ניין, דו רעדסט דא איבער א האלב מיליאן דאלער האט ער ארויסגעשיקט, וויאזוי זאגט מען עס אין לשון קודש? על קרן הצבי. כ'האב אמאל גערעדט מיט ר' אלימלך בידערמאן האט ער מיר געזאגט ענק די מענטשן פון טענק יו השם איך דאנק דיר באשעפער זענען מקטני אמונה. אים א רוף אן וואס הייסט? מען דאנקט מען זעט דעם אייבערשטן און מען זעט מורא'דיגע ניסים. זאגט ער דאס וויל איך דיר זאגן ס'איז אמת. א מענטש וואס דאנקט נישט זעט נישט. אים קוקט אויס חושך. ער מוז זאגן יעדן טאג די אני מאמין מיט א אמת'דיגקייט, איך זע נישט אבער איך גלייב. ער אזא ביי ענק, ענק זעען עס, ווען ענק זאגן די אני מאמין, ס'איז דאס איז מקטני אמונה ביקאוז ענק זעען עס ריגארדלעס. ער האט געוואלט ארויסברענגען אז ער האט מיר געגעבן אזוי ווי א קלאפ אזוי ווי קאנטיניו דואינג וואט יו דואינג דאס דאס איז מורא'דיג. לאמיר גיין דא צוריק צו מעט, ער האט מיר ארויסגעשיקט דריי קאנטעינערס פרי אף טשארדזש, ס'איז אנגעקומען, אונז האמיר נישט געוואוסט ווייסט. כ'האב עס געעפנט ס'איז געווען לייט. ס'איז עקטשולי געווען, מ'ציילט אייביג אפ, זיי האבן אזוי שנעל געארבעט אז נארמעלי לייגן זיי למשל הונדערט אין א באקס, זיי האבן געוואלט מאכן שור אז ס'איז געווען וואן או וואן, וואן או טו, וואן או טרי, ס'איז נישט געווען ווייניגער, ס'איז געווען, ס'איז געווען מורא'דיג, און ברוך השם אונז האמיר אנגעהויבן און זאכן זענען געפארן, יעצט ביסט ארויף אויף די ערשטע פעידזש, ביסט אריינגעקומען מיט די בעסטע פרייז, ביסט אריינגעקומען מיט די מערסטע ריוויוס און אלעס, ס'האט זיך אנגעהויבן צו פארקויפן און איך האב געהאט סטאק פאר א יאר צייט. נאך צוויי דריי חדשים ווען כ'האב געזען די וועג וויאזוי ס'גייט האב איך רייט עוועי אים געזאגט איך וויל נאך א ארדער באט ס'מוז שוין נישט זיין די אמאונט, יעצט זאל עס נאר זיין א קלענערע אמאונט, און אף קאורס כ'האב אים געשיקט א קליינע פעימענט און געגאנגען ווייטער און ווייטער און ווייטער און ברוך השם ס'איז געווארן א מורא'דיגע סוקסעספול עמעזאן ביזנעס. און די עמעזאן ביזנעס איז געגאנגען טו א פוינט ווי ברוך השם ס'איז איבערגעבליבן יעדע חודש געלט עקסטער, יא, צאלסט די דיינע ארבעטערס, צאלסט דאס און ס'איז איבערגעבליבן געלט, סאו וואס טוסטו מיט די איבעריגע געלט? איז איז אונז האמיר געטראפן א אנדערע גוטע חבר מיט וועם אונז טוען מיר תומכי שבת, און ער האט אונז געזאגט אז ער טוט אין ריעל עסטעיט און ער האט יעצט א בילדינג וואס ער זוכט אפאר הונדערט טויזענט דאלער, סאו מ'האט געהאט אפאר הונדערט טויזענט דאלער עקסטער, און מ'האט אנגעהויבן מיט איין בילדינג, און מ'איז געגאנגען פון איין בילדינג, נאכדעם נאך א בילדינג, און נאך א בילדינג, איך גיי צוריק יעצט אפאר יאר צוריק, ווען די רעיטס איז געווען זייער לאו, און די בענקס האבן דיך פשוט געגעבן די געלט, עיטי פערסענט, טערטי יערס אמארטיזעישן, טרי פערסענט, איי מין רילי קליינע נאמבערס, וואס צו קויפן א בילדינג פון אפאר מיליאן דאלער, ווען זיי געבן דיר אכציג פערסענט, דארפסטו אראפלייגן ממש א קלייניקייט, למשל ביי א מיליאן דאלערדיגע בילדינג, צוואנציג פערסענט איז צוויי הונדערט טויזנט דאלער, און יעצט ווען דו רעדסט דא פון דריי שותפים, מען האט דא גערעדט פון ממש, און מען האט געקויפט אזוי אפאר בילדינגס, און מען האט געקויפט אזוי אפאר בילדינגס, און מען האט אנגעהויבן, אונז האבן זיך איין טאג געזען אז איך טו שוין באלד מער ריעל עסטעיט ווי עמעזאן, סאו וואטס וואטס גאוינג אן העיר יעצט? מ'זאגט מ'טאנצט נישט אויף צוויי חתונות אין איין נאכט, איך מיין ביי זינגערס גראדע און ביי גראמער זעה איך עס היינט איז געווארן זייער א פאפולער זאך, אויף איין נאכט קען ער למשל זינגען ביי די חופה און נאכדעם קען מען זינגען שפעטער ביי גראמען, יא שוין געהאט אזוי ווי א קאר סערוויס. א וואס? אזוי ווי א קאר סערוויס. אז וואס? ער פיקט אויף פון דא און לייגט אראפ דארט און ער גייט. אבער אין ביזנעס האב איך אייביג געוואוסט סטיק טו וואן, איך האב אביסל מורא געהאט, איך האב מורא געהאט, איך האב מורא אז אדער בין איך דא אדער בין איך דא, איך קען נישט זיין ביי ביידע פולי, און איך בין אייביג געווען מיט מיין מיינדסעט, ווען איך לייג מיך אריין אין עפעס וויל איך גיין אלל די וועי, און דא פיל איך אקעי איך לייג מיך אריין דא, אקעי באט מארגן קום מ'גייט קוקן א נייע בילדינג, אקעי יעצט קום דא, און כ'האב געפילט ווי איך הייב אן אביסל. סאו יעדן טאג גייסטו צו א צווייטע חתונה? א וואס? אקעי, ביז ס'קומט צו א פוינט ווי, סאו. באט דא קומט אריין, דא דא איז מיין טורנינג פוינט פון פון ווי זאכן האבן זיך אנגעהויבן, סאו מיין שותף זאגט מיר איין טאג, לאמיר גיין קודם א מינוט ווייטער מיט די ריעל עסטעיט, איך וועל צוריק קומען צו יענץ ווייל יענץ גייט אריינברענגען די גאנצע דאס, איז מיין אנדערע שותף האט געבעטן, אקעי ארי, אסאך מאל אונז קויפן מיר בילדינגס אין פענסילוועניע, האו אבאוט האלט דיינע אויגן אפן, ווען זעסטו אמאל א בילדינג אדער א הויז אדער עפעס פאר סעיל לאקעל, איז אויב ס'איז נישט פאר סעיל ביי ביי בראוקער, נאר פאר סעיל ביי אונער, ווייל ביי א בראוקער פארשטייסט א אונער ווייסט נישט אסאך מאל די פרייז. ס'איז געווען א פרייטאג. ס'איז געווען ווינטער, די זמן איז זייער פרי, די זמן איז שוין דארט פיר אזייגער, איך בין אהיים געקומען פון ארבעט און ס'איז געווען בערך איינס אזייגער, און מיין ווייב זאגט מיר אז איינע פון מיינע קינדער פילט נישט אזוי גוט, און איך טראכט צו מיר, הממ. פילט נישט גוט, ס'איז יעצט איינס אזייגער, ס'איז נאכמיטאג, און איך געב א זאג אזוי, איך האב עס שוין שטילערהייט פאר מיר אנגעהויבן צו זאגן, עספעשעלי נאך די צווייטע נס וואס די טשיינע חברה מאן האט ארויסגעשיקט דאס, האב איך אנגעהויבן שטילערהייט ביי מיר אייביג צו זאגן, שכוח באשעפער, כ'דאנק דיר באשעפער, טענק יו השם, שטילערהייט פאר מיר. און אגעין, ווען מען זאגט שכוח באשעפער, א דאנק ברענגט א דאנק. ס'ווערט נאכגעברענגט, איך מיין פון די תפארת שלמה, ואתה אמרת היטב, איטיב עמך. ווען א מענטש זאגט ס'איז גוט, זאגט דער אייבערשטער דו מיינסט ס'איז גוט, איטיב עמך, איך וועל דיך געבן אסאך מער, אז זאלסט מיך קענען זאגן מער מאל שכוח. און סלאולי האט זיך עס אריינגעפראגרעמט אין מיין מיינד, און איך האב געזען, מען גייט פון איין הויז צום צווייטן, פון איין בילדינג צום צווייטן, זאכן פארן, און איך האב שוין געוואוסט ביי נאו אז ס'איז נישט כוחי ועוצם ידי, ווייל ס'קען אנקומען איין שבעה עשר בתמוז און איך זעה מיך ביי טו פיפטי, אבער אויב איך נעם אריין דעם אייבערשטן זעה איך מיך ביי טווענטי פייוו או וואן, סאו דא האב איך געוואוסט, אקעי מיין קינד פילט נישט גוט, ס'איז ווינטער, איך דארף נאך אסאך זאכן ערלעדיגן, שכוח באשעפער. כ'האב געוואוינט דעמאלטס נישט ווייט פון סקווער, מ'פארט אראפ די פארטי פייוו אין ספרינג וועלי, מ'פארט אראפ די פארטי פייוו טאוערדס רפואה העלט סענטער, אויפן וועג פלוצלינג זעה איך א גרויסע סיין, א הערליכע הויז, פאר סעיל ביי אונער. איך האב געזאגט באשעפער, זעסט? מיין קינד פילט נישט גוט און איך האב שיער קאמפלעינט, דו האסט געוואלט אז איך זאל פארן יעצט צו רפואה העלט סענטער. איך גיי און איך קאל אן, פאר סעיל ביי אונער, הייבט אויף א פרוי, זי זאגט איר נאמען איז סוזען. אקעי, איך דערצייל דיר די מעשה אזוי ווי ס'איז, סאו איך וויל נישט טוישן די נאמען. סוזען, זאג איך, זאגט זי העלאו, וויאזוי קען איך, זאג איך איר אז איך בין דא יעצט אויפן וועג מיט א קינד צום דאקטער, און ס'איז מיר שווער, זי זאגט מיר איך בין דא, זאג איך, יא אבער איך גיי יעצט מיט א קינד צום דאקטער, ס'איז מיר שווער יעצט צו קומען קוקן די הויז, איך וויל הערן פון וואס מען רעדט. און זי דערציילט מיר וויפיל בעדרומס די הויז האט און אלעס, און איך מאך שנעל א קאלקעלעישן אז הממ, אזא הויז קען זיין זייער אינטערעסאנט, דעמאלטס פלעגן מיר אונז טוען אויכעט לאקעל הייזער, מען האט אריינגענומען טענענטס וואס זיי צאלן ביי די רום, ספאנישע טענענטס, זיי צאלן ביי די רום, פינף הונדערט דאלער פער רום, כ'האב אויסגערעכנט שנעל, ס'איז דא בערך צען רומס. איך האב אויסגערעכנט אז פאר סעיל ביי אונער איז פערצן, דאס האב איך יעצט אויסגערעכנט. ס'איז אזוי ווי טענק יו השם. יא. פאר סעיל ביי אונער איז פערצן, דעט איז קארעקט. איך בין ממש סורפרייזד. ווייל יוזשעלי פאר סעיל סיין איז אויבן, סאו ס'איז דריי און פיר איז זיבן, ביי אונער איז אונטן איז אויכעט זיבן, זיבן און זיבן איז פערצן. כאילו די ערשטע קאמפעטישן אין א לאנג טיים וואס איך טרעף. אקעי? סאו איך זעה אז מ'רעדט דא פון צען רומס, מ'רעדט דא צען רומס, צען מאל פינף הונדערט איז פינף טויזנט, סאו פינף טויזנט, איך מאך שנעל א קאלקולעישן, איך פרעג איר וויפיל ס'קאסט, זאגט זי פאר פיפטי, און איך רעכן אויס מיט די דאון פעימענט וואס מ'לייגט אראפ, ס'וועט מיר קאסטן דארט אפשר צוויי טויזנט דאלער, טווענטי פייוו הונדערט, אקעי, סאו איך קען דא מאכן טווענטי פייוו הונדערט דאלערס א חודש. באט איך טראכט איך דארף אריין לייגן געלט, מען דארף אראפ נעמען ווענט, איך קען באשטיין צו גיין אויף א ביליגערע פרייז, און איך הייב מיך אן צו דינגען מיט די פרייז, בעק ענד פארט, זאגט זי הער מיך אויס, זי האט עפעס געהאט, די האזבענד איז געגאנגען עפעס, זי איז אביסל א איד, מינינג זי שטאמט פון אידן, זי איז א תינוק שנשבה, ער איז געווען עפעס א דאקטער, ער איז נישט דא מער, בעיסיקלי זי זוכט צו פטור ווערן פון די הייזער, זי האט זיך נאכגעפרעגט וויפיל ס'ווערט, זי ווייסט אז ס'ווערט מער. זי האט עס ספעשל געפרייזט פאר אזא פרייז וואס מ'זאל זיך נישט דינגען, און מענטשן האבן איר געזאגט, אז זען אידן גייען דיך קאלן, זיי גייען דיך דינגען מיט די פרייז, זאגט זי מיר כ'האב דיר געקענט זאגן פינף און אראפגיין צו פאר פיפטי, כ'זאג דיר פאר פיפטי, איך בין א האנעסט מענטש א גראדע מענטש און דיס איז די פרייז, איים נאט באדזשינג, שוין, כ'זאג טענק יו סאו מאטש, טענק יו השם, כ'געב מיך עפעס אזא רוף אן, און זי האט זיך געכאפט אז איך בין א איד און זי געבט מיר א זאג גוט שבת. וואו, גוט שבת. אקעי, כ'לייג אראפ די פאון. כ'גיי מיט די קינד צום דאקטער, די דאקטער זאגט איטס וויירעל, איטס דזשאסט א קאלד. ער זאגט מיר היינט ביינאכט איז שבת, גיוו אים סאם טשיקען סופ. ער געדענקט זאגט ער מיר ער גייט אן א קאפל. ער זאגט די באבי מיט די טשיקען סופ. ער זאגט מיר איף יו קען ברינג מי, זאג איך אים איים סארי נאט טודעי עני מאר, נעקסט טיים האופפולי ארויס. מעיבי איף יו העוו א סיין אן יור בילדינג פאר סעיל ביי אונער אייל קאם בעק באט. ניין ווען סוזען גייט צום ברידזש אויפן וועג קען זי ברענגען די טשיקן סופ צום דאקטער. ליטל דיד איי נאו אז איך גיי נאך גיין אויף די וועג אפאר מאל. ליטל דיד איי נאו דיס דען. סאו איך קום אהיים, מען האט א שבת ברוך השם ביז א טאג די פארקילעכץ איז אוועק געגאנגען. נארמאל א מענטש וואס דאנקט נישט, וואס איז דא געווען? ס'איז דא מענטשן נעבעך זיי וואקן ארום אויפן גאס, קענען ארום גיין מיט א רעקל, מיט א גרויסע קאפל, מיט וואלענע טלית קטן, און איך מאך נישט קיין דזשאוק, זיי אינסייד זענען זיי אויסגעברענט אינגאנצן, אויסגעברענט מינינג טו א פוינט, זיי לייק וואס בין איך דא אויף די וועלט? ער מוטשעט זיך מיט פרנסה, ער מוטשעט זיך מיט קינדער, ער מוטשעט זיך מיט נחת, ער מוטשעט זיך מיט געזונט, און דאס און יענץ, דא נאך געקומען קאוויד אן טאפ אוו אלעס, איך פיל שלעכט פאר די מענטשן, און ס'קען זיין ס'איז א סערוויס וואס איך גיי אנהייבן צו טון איין טאג, איך מאך נישט קיין דזשאוק. איך ווייס נישט צו פאר געלט צו לשם מצוה באט איך באקום היינט צוטאגס פאון קאלס, איך גיי אראפ רעדן צו מענטשן וואס זענען ממש דאון און ס'גייט זיי אלעס בעד, און איך זיץ אפאר שעה, איך וועק זיי אויף, איך פלאם אויף די, ווייל אונז זעמער וואס? א איד. יהודי. וואס איז יהודי בעיסד אן? יהודה, הודאה, דאנקען. מ'רעדט פון דאנקען, ס'שטייט ביי לאה. זי האט געהאט וויפיל קינדער אין די רייע? איך רעד אין די רייע, די זין, ראובן, שמעון, לוי, יהודה. פארוואס האט זי געגעבן א נאמען יהודה, הפעם אודה את השם, יא, ס'איז דא די פאפולער ניגון פון דאנקען, וואס איז הפעם אודה את השם? איין מינוט, און ביז יעצט? און וואס פונקט ביי די פערדע? וואס פונקט יעצט? איך טראכט, איך, אגעין, איך טראכט אייביג פון אותיות יהודה מיט אלעס, די ד', די ד' איז דאנקען, יא? סאו די דאנקען, די פערדע קינד, א' ב' ג' ד', די פערדע אות איז דאנקען. די ממך פליז פאר איך פיניש, כ'האב געמאכט אויף די אלף בית, א' ב' ג' ד' ה' ו' ז' ח' ט' י', וואס וואס די אלף בית וואס א מענטש זאל געדענקען. למשל רבי שלום רובאשקין האט געמאכט אמונה בטחון גאולה, אונז האמיר געמאכט עפעס מיט דאנקען און דאס איז מורא'דיג, כ'האב שוין געזאגט פאר אסאך תלמידי חכמים זיי האבן זייער הנאה געהאט דערפון. פארוואס האט זי געגעבן די נאמען יהודה? זי האט זייער מורא געהאט פון א זאך, וואס האט זי מורא געהאט? זי האט געהאט ברוך השם די ערשטע קינד געזונט און שטארק און שנעל, זי האט געהאט די צווייטע, די דריטע, די פערדע, זי זאגט וואן מינוט, ס'גייט קומען צו א פוינט ווי איך גיי מיינען אז ס'איז נעטשרול, ס'קומט אזוי, איך האב ברוך השם, איך בין א געזונטע פרוי, איך האב געזונטע קינדער, און עווריטינג איז גוד, און אגעין, ס'איז כוחי ועוצם ידי. זי האט מורא געהאט פאר דעם, האט זי געזאגט, איין מינוט, איך מוז געבן מיין זון א נאמען וואס האט מיט דאנקען, אז יעדעס מאל וואס איך רוף אים, גיי איך מיך דערמאנען פון דאנקען פונעם אייבערשטן. סאו ס'גייט אזוי די פשט, הפעם אודה את השם? נאר יעצט גיי איך דאנקען? מ'דארף דאך דאנקען אייביג! על כן קראה שמו יהודה, ס'גייט מיט א ווערטל, אז על כן קראה שמו, אז יעדעס מאל וואס איך גיי אים רופן, גיי איך זאגן, יודעלע, קום אהער! יודעלע, קום אהער! און וואס גיי איך מיך דערמאנען? האב איך שוין היינט געדאנקט דעם אייבערשטן? איז דאס די פשט, הפעם אודה את השם על כן קראה שמו יהודה. די רעגולער פשט ביי די וועי ווייסטו וואס ס'איז? לאמיך. ווייל יעדע איינע פון זיי האט געדארפט האבן דריי קינדער, און זי האט געזען זי באקומען געהאט די פיר פערדע. ווייבער, דריי זעקס ניין צוועלף. עקזעקטלי, און זי האט באקומען די פערדע איז זי געווען אה די אייבערשטער האט מיך געגעבן עפעס איבריג, טענק יו השם. און וואס שטייט, שכוח פאר מיך דערמאנען, און וואס שטייט טאקע גראד נאכדעם? נו? אז זי האט געסטאפט צו האבן קינדער. וועגן דעם האט זי זיך געוואלט געבן די נעקסטע דאן, ביקאוז זי האט געזאגט איים דאן. דאס איז גוט, אקעי. סאו, אונז גיימער צוריק צו דעם, דאס איז אז ס'שטייט אז זי האט געזאגט אזוי ווי דו האסט געזאגט די פשט אז זי האט זי האט געהאט א פערדע, אויף דעם האט זי געדאנקט, און ס'שטייט טאקע אז זי האט געסטאפט צו געבוירן. איז די די וואס כ'מיין די מדרש אדער רשי זאגט עס אויפן פלאץ, ווייל זי וואלט געדארפט מיט האסט א גוטע זאך, דו זאגסט שכוח באשעפער, און בעט אויף ווייטער. ס'איז דא. ס'איז הלכה. ס'איז דא א באקאנטע מעשה פון א איינער וואס האט נישט געהאט קיין קינדער פאר יארן לאנג, ער איז געגאנגען צו זיין רבי, און געוויינט, רבי איך וויל האבן קינדער, רבי איך וויל האבן קינדער, געהאלטן איין בעטן, קיצור ס'איז געקומען איין ס'איז געקומען איין מאל וואס עפעס איז געווען א עת רצון, און כ'ווייס פורים אדער כ'ווייס וואס, און ער גייט צו צום רעבען, רעבע, תכלית, איך דארף האבן קינדער, איך דארף האבן א קינד, רעבע איך דארף א, אדער ביי א חתונה כ'געדענק נישט פונקטליך, רעבע איך דארף, איך דארף א בן זכר. ער האט געכאפט דעם רעבען אין א גוטע מוד. אין א גוטע מוד. און דער רבי זאגט, א בן זכר? גייסטו אם ירצה השם האבן א בן זכר. עניוועי, דער מענטש, נישט געהאט יארן קינדער, געהאט א קינד. זיין זון האט קיינמאל נישט געהאט קיין קינדער, האט ער געזאגט אז ווען דו האסט געבעטן א בן זכר האסטו געקענט בעטן דורות, אינסטעד פון בעטן א בן זכר, אינסטעד פון בעטן דורות האסטו געבעטן א בן זכר. Wow wow wow. מען האט נאכגעזאגט אז די מעשה איז געווען ביים הייליגן צמח צדק, סאו מען האט געזאגט אז ער איז א אייניקל פונעם צמח צדיק, זאגט ער, צמח צדיק האט נישט געהאט קיין קינדער, זאגט ער, ער טאקע נישט אבער זיינע קינדער יא. מיר קענסטו דערציילן עני מעשה היינט צוטאגס אפילו ס'מאכט נישט קיין סענס, אויב די מענטש זאגט מיר ער געדאנקט דעם אייבערשטן, איך גלייב אים. ביי די וועי דו האסט גערעדט פון בן זכר, כ'וויל דיר זאגן א אינטערעסאנטע זאך, איך רעד פון מיין מאמע, ברוך השם איך האב אויך א טאטע זאל זיין געזונט און שטארק, א אינטערעסאנטע זאך וואס איז געווען מיט מיין טאטע, ער איז געגאנגען אין ארץ ישראל, מיין מאמע האט געהאט קודם זעקס מיידלעך אין א רייע, מיין מאמע האט גע'חלש'ט פאר א יונגל. זי האט געוואלט, איר טאטע איז אוועק יונג, זי האט געוואלט א זון צו געבן א נאמען נאך איר טאטע. יא. איז דעמאלטס איז געוואוינט אין ארץ ישראל די באבע צאלי, זאלי, איך ווייס נישט וויאזוי מען רופט עס. באבע סאלי. באבע סאלי, מיט א סמך. וואס? מיט א סמך. יא, באבע סאלי, באט איך גיי יעצט צוריק, מיין ברודער איז אין די פארטיס, סאו איים גאוינג בעק לעטס סעי פארטי פייוו יערס אגאו, ער איז שוין געווען דעמאלטס גאר אלט, אונז האמיר אפילו. געווען זייער זייער אלט. און ער איז געווען א גאר גרויסער צדיק, ער איז געזיצן א גאנצן טאג אזוי אראפגעבויגן, מיט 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 די מיט די אלטע תימן'ע לבוש, און מ'האט ממש נישט. ער איז געווען די עכטע, די ריעל די ריעל דיעל. יא. און מיין טאטע איז געגאנגען צו אים, כ'מיין מיין זיידע האט נאך געלעבט, איך הייס נאך מיין זיידע, און ער האט אים מיין איך געזאגט ער זאל גיין צו אים. דו הייסט נאך דיין זיידע? איך הייס נאך מיין זיידע אהרן. ער איז. דו הייסט נאך דיין באבע. ער איז אוועק ניינטין עיטי טרי, איך בין געבוירן געווארן א יאר נאכדעם. אינטערעסאנטע זאך. דו הייסט אהרן נאך דיין זיידע, און בערקאוויטש נאך דיין טאטע. אקעי, און אהרן בערקאוויטש צוזאמען איז פערצן. אבער אהרן מיט זיידע איז ניין. איז ניין, אונז קומען צוריק צום אמת. יא, אונז קומען צוריק צום אמת. מיין טאטע איז אריין געגאנגען, איינער האט זיך געגעבן א כאפ אריין אין פראנט פון אים. מיין טאטע איז אזא מענטש, ווייסט דא מענטשן די ראוד רעידזש, זיי זאגן אז פון די ערגסטע שיסערייען וואס קומט פאר איז סתם ראוד רעידזש, איינער האט זיך געגעבן א כאפ אריין, ער קומט ארויס ער הייבט אן צו שרייען, ער נעמט ארויס א בעיסבאל בעט, ער זאגט איך האב א גאן און מען שיסט זיך, פון גארנישט ווערט א פייט, אייביג בנחת, רואיג, בנחת ישמעון, יא? און מיין טאטע גייט אריין און איינער געט זיך א כאפ אריין פאר אים, מיין טאטע זאגט איך בין דא, זאגט ער אקעי האסט דיך אריינגעכאפט נאו פראבלעם, זאגט אים די גבאי האב נישט מורא ער וועט קעיר נעמען פון ביידע, ער גייט צו און ער בעט פאר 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 קינדער, ער זאגט אים האסט שוין? זאגט ער יא, ער האט טעכטער, ער וויל א זון, ווינטשט אים אן בן זכר, האסט גערעדט פון דעם האב איך מיך דערמאנט, מיין טאטע איז יעצט אריין און די גבאי זאגט אים אז ער ווארט שוין עכט דא לענגער, און ער האט נאכגעגעבן פאר יענעם, ער געט זיך אזא הייב אויף, בנים זכרים. בנים איז פיר אותיות, בית נון יוד מם. זכרים איז פינף. וואס? זכרים איז פינף. און באלד צוריק קומען. ניין, בנים זכרים צוזאמען איז ניין פאר אמת. יא. ווייל בנים אליין איז פיר, מיין טאטע האט געהאט פיר יונגלעך איינס נאך די צווייטע, יענער האט געהאט איין בן זכר. ווען מיין טאטע זאגט ראוד רעידזש, העי איך קום קודם האט ער געהאט די איינס און יענער די פיר. סאו ביי. וואלט נישט ארויסגעקומען די גאנצע טענק יו השם. וואס? אקעי, ביי די וועי, סאו וואנטעד טו לאמיר סעי, וואנטעד טו סעי בעפאר, האסט געזאגט מעט. יעס. דו האסט געראטעוועט איינעם פון וואס? פון מעט. אה, מעט. האט מעט, האט מעט דיך געראטעוועט. וואו. סאו מידה כנגד מידה אלעס. אלעס איז מידה כנגד מידה. איינע פון די ווערטער וואס דא שטייט, און מ'וועט באלד צוריק קומען צו דעם, השם שומרך השם צלך ועל יד ימינך, שטייט דער אייבשטער איז דיין איז אזוי ווי א שאטן, א שאטן, אויב דו ביסט הויעך איז עס הויעך, אויב ס'איז קליין איז קליין, דער אייבשטער איז א שאטן מיט דעם מענטש, מינינג, אויב דו דאנקסט מיך, איך וועל זיין דיין שאטן און איך וועל דיך צוריק געבן זאלסט מיך קענען מער דאנקען, חס ושלום אויב דו וויינסט, על איך דיך אויך צוריק געבן מער זאלסט קענען קרעכצן נאך מער. כ'האב מיך יעצט דערמאנט, אונז גייען מיר צוריק צו די מעשה וואס דו האסט דערציילט, א מורא'דיגע מעשה, און איך האב מורא די יצר הרע גייט מאכן זאל עס פארגעסן סאו איך וויל עס יעצט זאגן. ס'איז געווען איינער, ער איז געגאנגען צו ר' שלום ארוש אין ארץ ישראל, ער איז אויך אמאל נישט געווען פרום, און א גאנצע מעשה וויאזוי ער איז פרום געווארן, עס זענען געווען אין די מיליטער דרייצן חברים, אין א נאטשעל, זענען געווען דרייצן חברים אין די מיליטער, זיי האבן זיך, זיי האבן געדארפט אלע ארויפגיין אויף א טשאפער, ער איז געווען א מעדיק און זיין חבר ר' לעזער ברודי מיין איך איז געווען אדער א EMT אדער אויך א מעדיק, זיי האבן געדארפט דרייצן מענטשן ארויפגיין, עפעס איז געווען, זענען אנגעקומען שפעט אדער ס'איז נישט געווען קיין פלאץ, באטאם ליין איז די טשאפער הייבט זיך אויף מיט עלף פון זיינע חברים, זיי צוויי בלייבן אונטן, אפאר מינוט שפעטער ס'איז אריינגעפארן אין א בארג און דאון, יא, ס'איז דאן, ס'איז גארנישט געבליבן. ער האט זיך געגעבן א וועק אויף, איין מינוט, אויב א מענטש קען פון איין סעקונד אויפן צווייטן אזוי אוועק גיין, האלד אן, וואט עם איי דואינג העיר, איך מיין וואס איז די פוינט, אויפשטיין גיין שלאפן, און נאך א זאך, פארוואס פארוואס האט מיך דער אייבערשטער געמאכט אז איך זאל דא בלייבן? אה, אפשר וויל ער עפעס פון מיר. און דאס דארף א מענטש אייביג טראכטן, אז ווען די, א מענטש, דער אייבערשטער לייגט דיך אריין אין א פאזישאן וואס אין דיינע אויגן קוקט עס אויס שלעכט, אויב דער אייבערשטער האט דיך דארט אריינגעלייגט האט ער אנגעגרייט דעם שליסל פאר די לאך אויכעט, פאר די טיר. כ'זאג אייביג בואי שעריו בסודה, ס'דא אזויפיל טירן, יא? ביסט צומישט, דו ווייסט נישט וועלכע טיר, בואי שעריו, קענסט אריינקומען אין עני דאר בסודה דורך דאנקען. איז ער האט זיך געגעבן א כאפ אויף און ער זאגט וואס טו איך דא, איך בין שוין איך ווייס ווי אלט, אין די דרייסיגערס, אין די פערציגערס, ער האט זיך געגעבן א וועק אויף און ער האט אנגעהויבן די, ער האט שוין געמאכט טויזענטער בעלי תשובות, ער האט ארויסגעגעבן א בוק. וואס איז די מאוסט פאפולער בוק, סעי טענק יו ענד סי מירעקלס, מען האט עס שוין איבערגעטייטשט אין זיבעצן שפראכן און פארקויפט מיליאנען קאפיס, סעי טענק יו ענד סי מירעקלס, דו קענסט עס קויפן אויף עמעזאן עניוועיר, ס'איז ביוטיפול, מעשות וואס מענטשן האבן זיך גענומען דאנקען און זיי זעען מירעקלס. טוב, זיבעצן. פארוואס זיבעצן שפראכן? טוב, יא, און שבעה עשר איז אויכעט טוב, אז אם ירצה השם אויב מענטשן גייען טון דאס אונז גייען מיר רעדן היינט ביינאכט, עט פון שבעה עשר בתמוז ווערן א אם ירצה השם א פרייליכע טאג און מ'עט נישט דארפן פאסטן. א מענטש געקומען צו שלום ארוש, אונז גייען מיר א מענטש געקומען צו שלום ארוש און געזאגט א קאפל, זיי האבן שוין געטון אלע סגולות שבעולם, זיי דארפן קינדער, זיי האבן שוין געצאלט טויזענטערס פאר דאקטערס מיט אלע מיני זאכן, גארנישט ארבעט נישט. צו זיי האבן געהערט אז דער רבי ער איז א גרויסער מענטש, שטייט במקום שבעלי תשובה עומדים, אין צדיקים גמורים יכולים לעמוד, ער האט א כח, און ס'איז אמת, ער האט א מורא'דיגע כח, ער זאל זיי העלפן. ער גייט אזוי, ער קוקט אויף זיי, זיי קוקן אים אן, איך האב געזען די יא און די ניין, די רבי האט עפעס? און די רבי זאגט איך האב עפעס, באט עטס גייטס מיך אנקוקן ווי משוגע, ס'גוט איך זאג נישט. נא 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 נא, די רבי האט עפעס, אונז גיימער נישט היינט ארויס פון דא ביז ווען די רבי זאגט אונז וואס. זאגט ער עטס גייטס זאגן איך בין משוגע, זאגט איך זאג דיר צו אז נישט, און עטס גייטס עס טון, אז נישט איז עס א וועיסט אוו טיים, זאגן זיי יא. זאגט ער גייטס אהיים, יעדע נאכט פאר די נעקסטע פערציג טעג, דאנקטס דעם אייבערשטן דאס אז עטס זענטס קינדערלאז, עטס האטס נישט קיין קינדער, דאנקטס דעם אייבערשטן אויף דעם. ביידע צוזאמען געבן א שריי אויס, רבי אתה משוגע? זאגט ער, האב איך געוואוסט אז דאס גייט געשען, כ'האב געזאגט. זענען ארויס פון דארט, זיי האבן נישט געוואוסט צו לאכן צו וויינען, ס'איז געקומען צו א פוינט ווי זיי זאגן, איין מינוט, וואי נאט? זיי האבן שוין אלעס געטון, און ס'קאסט נישט קיין געלט, זענען אידן, ס'קאסט נישט קיין געלט, לעטס דו איט! יעדע נאכט אהיים גיין, די ערשטע נאכט האט זיך עס אנגעהויבן סתם שלא לשמה, אבי געזאגט, איך דאנק דעם באשעפער כ'האב נישט קיין קינד, און וואס? די נעקסטע טאג זאגט די מאן פאר די פרוי, איין מינוט, אפשר דאנקט מען איצט אויף עפעס וואס אונז האמיר יא, איך האב דיך, דו האסט מיך, איך גיי זאגן איך דאנק באשעפער פאר די ווייב, די ווייב זאל זאגן איך דאנק באשעפער פאר די מאן. פון איין זאך איז געווארן נאכדעם צוויי, פון צוויי איז געווארן כ'האב א הויז און כ'האב א קאר, סאו טעקניקלי איך האב אלעס, כ'האב נאר נישט דאס. צען חדשים שפעטער איז דארט געווען א העלטי יונגעלע, און ר' שלום ארוש איז געווען די סנדק. די פוינט איז, די כח פון דאנקען רייסט אדורך אלע טויערן. א מענטש האט מיר אמאל געפרעגט, וואס ארי, ווי, וואס, וואס איז עס שטערקער ווי עניטינג עלס? זאג איך, נארמאל א מענטש ער האט נישט עפעס, ער וויינט. סאו מ'האט דיר אנגעשריבן א גזירה אין הימל, און ס'קומט זיך דיר פאר וואטעווער ריזען, יא, און מ'האט דיר דאס געגעבן, און דאס איז דיין באשערטע גורל. ווען דו וויינסט מאכסטו גארנישט בעסער, איף עניטינג גייט עס אנהאלטן לענגער. ווען א מענטש דאנקט אויף די סימינגלי בעד, שטייט דאנקען איז אזוי פאוערפול אז ס'איז נישט דא, נארמאל ווען איינער בעט א תפילה, פארוואס איז דאנקען שטערקער ווי תפילה? מ'דארף טון ביידע, אבער איך וועל אויסרעכענען א מינוט מיט נאמבערס וועלכע מ'טוט מער. דאנקען, איים סארי איך מוז עס יעצט זאגן, איינער איז געקומען אמאל צו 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 די חוזה מלובלין, ער האט זיך זייער אפגערעדט אז ער האט נישט דאס ער האט נישט יענץ, האט אים דער רבי געפרעגט זאג מיר דו דאנקסט? זאגט ער איך דאוון יעדן טאג, אזוי ווי אסאך מענטשן זאגן מיר איך פרעג זיי דו דאנקסט? זאג מיר איך זאג איך זאג איך דריי מאל א טאג דאווען איך, זאג איך דו דאנקסט? ס'קומט שוין אלס א געוואוינהייט, דו ווייסט שוין נישט וואס דו זאגסט. וואס? ביסט א דאנקער? ניין. כ'האב קיינמאל נישט פארגעסן, כ'בין געווען אמאל אין פראנט פון יאנג איזריעל, ס'קומט אן א קאר, א קעדילעק עסקעלעיד, טינטעד ווינדאוס, א הונדרעט טאוזענט דאלער קאר, א עושר. איך לאז אראפ די ווינדא, און ער זאגט מיר, נו, וואס טוט זיך? זאג איך אים, טענק יו השם! און ער זאגט מיך, פאר וואט? איך קוק אים אן, איין מינוט, האסט א ראולעקס, דרייווסט א הונדערט טויזענט דאלער קאר, האסט א גוטע ביזנעס, און דו פרעגסט מיך נאך פאר וואט? דאס געשעט, דער מענטש דאווענט דריי מאל א טאג, אבער אז א מענטש סטאפט נישט אינמיטן טאג און ער און ער טראכט אריין אין די גוטס וואס דער אייבערשטער געבט אים און ער שרייבט עס אראפ, אדער ער רעדט עס מיט די קינדער, אדער ער שרייבט עס אראפ אין זיין קאפ, אדער ער שרייבט עס אראפ אויף א צעטל, די דאנק די דאווענען דריי מאל א טאג איז פשוט ווייל ער בעט ווייטער זאכן, נישט ווייל ער דאנקט, אדער ווייל ס'קומט שוין אלס א געוואוינהייט, סטאפ אינמיטן טאג, דזשאסט דאנק פאר אפאר מינוט. סאו דער חוזה מלובלין פרעגט דעם איד, זאג מיר, דו דאנקסט? חוץ דאווענען? ניין. קיצור, זאגט ער אים, הער מיך אויס, פון היינט און ווייטער וואס דו גייסט טון איז, דו גייסט טון ביידע. דו גייסט טון די דאנקען און די דאווענען. פרעגט ער אים, אויף וויאזוי, ווי סאך? זאגט ער אים, אויף א סקעיל פון הונדרעט, סיקסטי פארטי. Who said this? סיקסטי פארטי. Who said this? חוזה. די חוזה מלובלין. I heard it from someone else but I heard this story, יא יא. סיקסטי פארטי אין ענגליש איז עס סיקסטי פערסענט פרעיזינג גאד, פארטי פערסענט פרעיאינג טו גאד, די צוויי פי'ס. אין לשון קודש וועל איך דיר זאגן איז די צוויי תו'ס. תפילה און טענקינג. תודה. ס'פיל תודה, איים סארי, תפילה און תודה, אדער טענקינג אויב דו ווילסט זאגן אזוי. און זאגט ער פאר דעם איד, נעם ארויס א סידור, און קוק צו א אינטערעסאנטע זאך, זאלסט אויסדרייען די וועג אדער די וועג? קענסט צו די קעמערע. די וועג. הודו להשם'ס איז דא זעקס. האסט דא פיר, און נאכדעם האסטו דא די הודו להשם, יא? ביי די ענד. אנא השם'ס וויפיל איז דא? פיר. פיר. סאו אויב דו גייסט אויף צענערס, דאס איז זעכציג און דאס איז פערציג. זאגט ער דיס איז האו יור לייף שוד בי. זעכציג פערסענט דאנקען, פערציג. יעצט די חוזה זאגט איין מינוט, דער איד וואקט ארויס זאגט ער קום צוריק. וואס גייסטו טון קודם? זאגט ער וואס הייסט? איך גיי דאווענען און נאכן דאווענען וועל איך דאנקען. זאגט ער עפן נאכאמאל די הלל, עפן עס נאכאמאל און ענטפער מיך וואס דא שטייט. וואס קומט קודם, דאנקען אדער בעטן? הודו לה' אדער מן המיצר? הודו לה' אדער מן המיצר? זאגט ער וואס הייסט דאנקען? זאגט ער קודם הייב אן מיט דאנקען. דו וועסט דאנקען עסטו שוין וויסן אויף וואס צו בעטן. אנפארטשענעטלי סאמטיימס ווי עסק פאר שטותים וואס אונז מיין מיר ס'איז גוט פאר אונז און ס'איז נישט גוט. זאגט ער דו נעם דיך דאנקען דיינע אויגן עלן זיך עפענען און די רעסט איז היסטערי. דו עסט שוין וויסן אויף וואס צו בעטן ווייטער אבער די בעטן עסטו שוין נישט דארפן אזוי סאך ווייל דער אייבערשטער גייט שוין שיקן אוטאמעטיק. דארפסט טון דיין השתדלות. סאו איך גיי צוריק צו דעם די כח פון דאנקען. סאו נארמאל ביי א תפילה וואס קומט ארויף אויבן כ'האב עס געזעהן אין א ספר, ס'דא מורא'דיג אסאך מקטריגים, שלעכטע מלאכים, זיי האלטן אפ און זיי זאגן צוויי זאכן, נאמבער וואן, ס'דא זייער אסאך מענטשן וואס בעטן, ווער ביסטו? שטעל דיך אין די ליין, ס'דא טויזענטער מענטשן וואס בעטן. צווייטע זאך, אפילו ווען ס'קומט שוין אן דיין ליין נאכן בעטן אזויפיל יאר, ווער ביסטו ביסט אז דו ביסט זוכה אז אונז זאל מיר דיר געבן עפעס און אונז זאל מיר אוועררייטן הייסט עס אין ענגליש דיין זאך למשל אז חס ושלום זאלסט נישט זאלסט נישט זיין חתונה געהאט ביסט א אלטע בחור יא כ'וועל דיר באלד דערציילן אן עמעזינג סטארי וועגן א אלטע בחור וויאזוי ער איז געהאלפן געווארן אדער נישט קיין קינדער אדער נישט קיין פרנסה אדער נישט קיין פרנסה ווער ביסטו צו גיין זאגן אז דער אייבערשטער ווייסט וואס ער טוט און דו וועטסט אויף פארקערט א מענטש וואס דאנקט ס'שיסט ארויף ווי די ספעיס עקס אדער ווי די ספוטניק אדער ווי עני דעיס, סטרעיט ארויף, גארנישט בלאקט עס נישט, ס'שיסט דורך וואלקענעס און אלע מקטריגים, פארוואס? דער מענטש בעט נישט גארנישט, ער וויל דאנקען, ס'גייט ארויף צום כסא הכבוד, ס'קומט אן צום כסא הכבוד צום אייבערשטן, זאגט דער אייבערשטער הער מיך אויס, איין סעקונד, וואס גייט דא פאר? דער מענטש זאגט מיר שכוח, איך בין א אלטע בחור, wow! דו זאגסט מיר שכוח אז דו ביסט א אלטע בחור? אימעדזשין איך מאך דיר א חתן, וויאזוי גייסטו מיר דעמאלטס זאגן שכוח? די קאפל וואס איז געשטאנען פערציג טעג ביי די וואנט, און און אזוי ווי אסאך מענטשן וואס איך זאג זאלן טון פאר פערציג טעג, איינער פאר פרנסה איינער פאר דאס און יענץ, דו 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 אנשטאט צו וויינען דו האסט נישט קיין פרנסה, ס'קומט זיך אזוי אז האסט נישט וויינסטו, האסט דו גייסט און דו זאגסט מיר שכוח איך האב נישט קיין קינד, דו זאגסט מיר שכוח דו האסט נישט קיין פרנסה, אימעדזשין איך גיי דיר געבן, וויאזוי גייסטו מיך דעמאלטס דאנקען? און דאס איז די כח פון דאנקען, וואן, אז ס'איז נישט דא קיין בלאקעדזש, צווייטנס, ס'גייט ארויף סטרעיט צום אייבערשטן, דער אייבערשטער זאגט, דו דאנקסט מיך אויף די נישט גוט, אימעדזשין וויאזוי דו גייסט מיר דאנקען ווען ס'איז גוט. זאגסט אפילו א טאטע צו א קינד, וואס וויל דער טאטע געבן מער צו וועלכע קינד? א קינד וואס איז אפרישיעטיוו, ער באקומט עפעס און ער זאגט שכוח, ס'איז געווען גוט, ס'איז געווען אלעס, דער טאטע וויל געבן ווי מער צו זיין קינד, ווען א קינד ריפיוזט יעדע זאך, אה, דער גייט שוין ווייטער קרעכצן. איך איך האב איין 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 שטיקל פראבלעם דא, אונזערע וויוערס, דער וויוער וואס שטייט און קוקט יעצט דאס אן, טראכט יעצט א גאנצן צייט, ער הערט זייער גוטע זאכן, ער הערט מורא'דיגע ספיריטשול זאכן, ער וויל אבער וויסן, וואס איז געשען דארט מיט די עמעזאן זאך? מיט די ריעל עסטעיט מיט סוזען? מיט די ריעל עסטעיט מיט סוזען? איך האב ענק געזאגט פאראויס, היינט זאל יעדער קומען אן א זייגער און נאר איך בין קומען מיט א זייגער זעהער. יא יא איטס פיין, ווייל אונז זעמער דא פאר די נייט. ניין באט די מענטשן ווילן וויסן. ווי געטינג בעק, אה אקעי. אז די וויוער בעט עס, דארף מען עס טון. זעהסט? ביקאוז איטס פאר אלל דעם בין אבאוט איך די דא. קאסטומער. זאלסט דיך נישט אפרעדן, פאר דעם בין איך דא. אונז פיר מיר אויס ביז צום סוף גיימער. נאו ווי נאו חילו ריעדס די קאמענטס. יא, איך נעם קער פון די קאמענטס. ס'איז דא אסאך מענטשן וואס האבן קאמפלעינט אז מ'איז נישט געוואר געווארן די סוף פון די מעשה. מ'רעדט פון מ'רעדט פון א מעשה און וואט העפענד עט די ענד? מ'ענדיגט נישט די טאפיקס. דא איז דא א שטארקע זאך, דו האסט אויפגעבויט א זאך וואס האט דיך געטראגן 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 געטראגן. ביסט ביסט געווען אין עמעזאן, דאס דיין האסט אפגעמאכט מיט דיין שותף אז מען גייט נישט נאר זוכן אין פענסילוועניע, מען גייט זוכן דא לאקעלי עפעס אויכעט, האסט גערעדט מיט מיט די פרוי ערב שבת דיין קינד מיטן דאקטער, און זעמיר געבליבן סטאק אינמיטן די מעשה, וואס איז געווארן מיט דעם הויז? ליסן, איינמאל ער האט קאנטעינערס אין טשיינע קען ער זיי שוין לאזן הענגען. יא, ווי איז עס געווארן טרענספארמד? סאו, ס'קומט אן זונטאג, מאנטאג, מאנטאג איך גיי אריין אין ארבעט, איך זע אויף מיין פאון, עס איז געווען אויף ווייברעישאן אנגעצינדן, און ס'דריזלט, איך געב א קוק, יוי איך קען די נאמבער, אה איין סעקאנד, די נאמבער האב איך געקאלט פרייטאג, דאס איז סוזען אויף די פארטי פייוו. פאר סעיל ביי די אונער. פאר סעיל ביי די אונער, שי קאלס מי, איך האב שוין, איך האב שוין פארגעסן דערפון, ביקאוז די פרייז זי האט מיר געגעבן און די אמאונט אוו מאני וואס איך דארף אריינלייגן עס צו מאכן ווארט ווייל, האב איך געזען עס איז צו סאך. סאו זי קאלט מיך, היי, זאגט זי, האו וואס שבת? סאו איך זאג שבת וואס נייס, איך פרעג איר אר יו דזשואיש? זאגט זי וואטעווער, זי איז א תינוק שנשבה, זי איז אויפגעוואקסן דאס, אבער זי ווייסט וואס מיינט גאט, זי ווייסט וואס מיינט שבת, זי ווייסט וואס מיינט טענק יו השם, כ'האב איר געזאגט, זאגט זי איך ווייס וואס ס'מיינט, פיין. זאג איך איר, זאג איך איר, אקעי האו קען איי העלפ יו, זאגט זי וואלד יו לייק טו קאם אווער ענד סי די האוז, זאג איך איר איי טעל יו די טרוט, איי סאו די האוז, איך האב עס געזען, און איך ווייס אז דו בעטסט צו טייער, קום אריבער, קען זיין מ'קען עפעס האנדלען. אקעי, איך קום אריבער, איך גיי אריין אין די הויז און איך זע אז ס'איז ווערד די פרייז. אבער איך בין א איד. איך בין א איד, א חסידישע איד, און און דער אייבערשטער האט געוואלט עפעס, איך האב געזען עפעס פאני זאכן הייבן אן צו געשען, וואס נארמאל וואלט עס נישט געשען צו מיר, און זי זאגט מיר איים רעדי טו גאו דאון, איך בין רעדי אראפצוגיין צו פאר טווענטי פייוו. און נארמאלי וואלט איך געדארפט זאגן יא, און עפעס פושט מיך ניין, ווארט. קיצור אונז גיי בעק ענד פארט אז די הויז האט געקאסט אזוי סאך, און איך האב מיך אויסגעלערנט ביי סעילס זייער א וויכטיגע פוינט, לאז דעם קאסטומער אויסרעדן, ער רעדט ער רעדט ער רעדט ער רעדט, ביי די ענד עט ער מסכים זיין, דארפסט גארנישט טון. דא די זעלבע זאך, לאז איר רעדן און רעדן און רעדן, און קיצור ס'קומט ארויס נאך די שמועס פאר האנדרעט! פאר האנדרעט און איים לייק וואט? אקעי דאס איז נישט שלעכט, זאג איך איר איך זאג דיר די אמת, פאר האנדרעט אקעי איך גיי אריינלייגן נאך הונדרעט און דאס און יענץ, פלאס די מארטגעדזש מיט די מיט די קלאוזינג ס'וועט מיר אויסקומען צו פייוו פיפטי, עפעס קוועטשט מיך דא די פופציג טויזנט דאלער, איך וויל פייוו האנדרעט, איך האב געדענקט גראדע די פייוו האנדרעט טווענטי עיט טאוזנט, עפעס די פייוו די פייוו נאמבער האב איך עפעס ליב געהאט, אלקים האט פינף אותיות, יא, טענק יו, די ווארט טענק איז פינף, כ'ווייס נישט, סידור, תהילים, יחיאל, יחיאל, פנחס, סאו איך זאג איר, איך זאג איר, איי וואנט טו פעי טרי פיפטי, זאגט זי איים סאו סארי, יו וועיסטעד מיי טיים, איי וועיסטעד יור טיים, זאג איך איר סוזען, איף יו דיסייד דעיס, טרי סעווענטי פייוו, איך קאל אן מיין שותף זאגט ער ארי, אר יו סיריעס? טרי סעווענטי פייוו נעם עס! איך זאג אים איך ווייס נישט וואס, עפעס פושט מיך, עפעס לאזט מיך נישט, עפעס וויל איך טרי פיפטי. איך גיי צוריק אין ארבעט, עס איז געווען ווינטער, סאו מנחה דאווענט מען פרי דארט אין די יאנג איזריעל ישיבה ווי איך האב געדאווענט אין ספרינג וועלי, סאו איך זאג פאר מיין שותף איך גיי אריבער גיין דאווענען אין שול, און דא קומט אריין ווי די טענק יו השם האט זיך אנגעהויבן, איך גיי אריין אין שול, און פאר איך גיי אריין, איז נארמאל וואס כ'האב געטון איז, כ'האב געקומען מיט די קאוט, יא יעצט איז הייס, באט דעמאלטס איז געווען ווינטער, איך בין געקומען מיט די קאוט, איך טו אויס די קאוט און איך נעם ארויס די פאון פון טאש און איך לייג עס אריין אין די קאוט טאש, און איך זאג איך גיי יעצט דאווענען, איך גיי דאנקען דעם אייבערשטן, חס ושלום, מ'טאר עס ניטאמאל צוגלייכן, אונזער פרעזידענט היינט, יא? דער וואס פאלט פון די בייק? דער וואס שלאפט. שלאפן מסתמא אויף די בייק און אראפגעפאלן. להבדיל ביי אים, אימעדזשין דו גייסט אריין מיט א טעלעפאן, יא? סיקרעט סערוויס זאלן דיך ארויסווארפן. דו גייסט אריין צו רעדן צום אייבערשטן, דער אייבערשטער געבט דיך אזויפיל גוטס, וויאזוי ביסטו געקומען אין שול? ביסט געקומען מיט א קאר? ביסט געקומען מיט א וואקער? דו וואקסט אויף די אייגענע פיס מיט אלע זאכן, קוק נישט וואס דו האסט נישט, קוק נישט מיט די עין רע, קוק מיט די עין טוב אלעס דו האסט יא. סאו איך קען נישט, סאו איך לאז מיין פאון אינדרויסן אין קאוט. און איך וויל אריינגיין און איך געב א קוק אויפן זייגער איך זע איך בין טען מינוטס ערלי, סאו איך טראכט צו מיר אקעי וואס גיי איך טון יעצט, איך גיי זאגן אפאר קאפיטלעך תהלים און דאס, און פלוצלינג געבט מיר א פאל ביי איין מינוט, איך האב דא סוזען דא, לעיטלי זאג איך שוין טענק יו השם אזויפיל מאל פאר מיר אליין און איך זע ס'העלפט מיר אין ביזנעס אין די עמעזאנס, איך זע ס'העלפט מיך אין די ריעל עסטעיט, ס'מיר געגעבן עפעס א פאל ביי א וויילד איידיע. איך בין א ביזנעסמען, איך האב ליב צו מאכן דיעלס, איך קען מיך א רוף אן, אימעדזשין! האו אבאוט איך מאך א דיעל מיטן אייבערשטן, די דיעל גייט זייער סימפל זיין, באשעפער דו האסט מיך געהאלפן ביי גרינלאלי, האסט מיך געהאלפן דא מיט מעט, סאו האו אבאוט דו העלפסט מיך דא ביי ריעל עסטעיט, איך האב עס נאכנישט גענוצט, אבער דו טוסט דאך אלעס מידה כנגד מידה, סאו לאמיר מאכן א בייט, לאמיר מאכן א דיעל, לאמיר מאכן א טויש. וואס? זייער סימפל. איך וויל דעם הויז, איך דארף ווייזן פאר מיינע פארטנערס אז איך ברענג א דיעל צום טיש. איך וויל די הויז פאר טרי פיפטי איז עס גאר א גוטע דיעל. עט די סעים טיים, דו ווילסט אויך עפעס באשעפער, רייט? א מענטש בעט אייביג דעם אייבערשטן געב מיר נאך, געב מיר נאך, געב מיר נאך, האו אבאוט דו סטאפסט פאר א מינוט זאג שכוח פאר אלעס וואס דו האסט, זאג באשעפער, איך ווייס אז ווען א מענטש דאנקט דיך, נישט קיין חילוק צו אידיש, ענגליש, היברו, ספעניש, דו העלפסט. א מענטש פרעגט מען מעג מאכן א דיעל? מעג מאכן א דיעל? קוק, איך האב א אינסטראקשען בוק, מיין אינסטראקשען בוק איז די חומש. אין חומש זעהן מיר אונז זייער אינטערעסאנטע זאך. יעקב אבינו ווען ער איז אנטלאפן פון אליפז, דעמאלטס ווען מ'האט אים געוואלט הרג'נען, די תורה זאגט עס זייער קלאר און דו קענסט עס גיין קוקן עסטו זעהן, ווען ער איז אנטלאפן, און עס איז געגאנגען דעמאלטס ביינאכט, יא, דעמאלטס מיט די סולם מיט די גאנצע זאך, זאגט ער אזוי, באשעפער, אויב דו גייסט זיין מיט מיר, עסט מיר געבן לחם לאכול, ער זאגט ארויס, נישט סתם ברויט, ברויט וואס מען קען עסן, נישט שווארצע ברויט, ווייסט די סאורדאו, אויב עסט מיר געבן לחם לאכול, ובגד ללבוש, נישט א צוריסענע קלייד, א קלייד וואס גייט מיך פיטן פערפעקטלי, ושמרני בדרך, עסט זיין מיט מיר, עסט טון די אלע זאכן, זאג איך דיר אז איך גיי דיר בויען א בית מקדש, א בית מדרש, וואו מענטשן גייען לערנען און דאווענען און דיך דאנקען. סאו מען זעט א אינטערעסאנטע זאך, אז נישט נאר דו מעגסט, דו זאלסט עס טון, ווייל דער אייבערשטער האט, ער וויל געבן, און ער ווארט פשוט זאלסט רעדן צו אים. זאג איך, אויב יעקב אבינו קען עס טון, איך האלט מיך נישט חשוב'ער און הייליגער ווי יעקב אבינו, סאו מעג איך עס אויך טון, סאו איך טו עס. זאג באשעפער, איך מאך מיט דיר א דיעל, אויב דו מאכסט אז די הויז זאל איך באקומען פאר טרי פיפטי, זאג איך דיר צו איך גיי מאכן דיין נאמען גרויס. וויאזוי וואס ווען ווי, איי העוו נאו איידיע. דאס האב איך געזאגט מיט א תמימות. איך נעם ארויס די פאון, איך טייפ א מעסעדזש, היי סוזען, דיס איז ארי, איך בין געווען ביי די הויז, די הויז קוקט אויס גוט, די פרייז איז אבער נישט אזוי גוט, כ'וואלט זייער געוואלט האבן די הויז, כ'וואלט עס געוואלט האבן פאר די פרייז פון טרי פיפטי, און איך פיניש די מעסעדזש, איי וואלד ווערי מאטש אפרישיעט איף יו ריקאנסידער איט. עפעס אזוי. כ'לייג עס אריין אין די קאוט טאש, כ'טו אויס די קאוט, כ'הענג עס אויף, איך גיי אריין דאווענען מנחה. יענע מנחה איז געווען ווי א מנחה ערב יום כיפור, כ'וועל עס קיינמאל נישט פארגעסן. עפעס מיין גאנצע שמונה עשרה איז געגאנגען לענגער ווי נארמאל, טו א פוינט ווי נארמאל פיניש איך און מ'הייבט אן, און איך פיניש מאר אר לעס זעלבע צייט ווי זיי. דא האט עס עפעס גענומען לענגער, כ'האב שוין אויסגעלאזט נקדישך מיט דאס און יענץ און איך האלט נאך אינמיטן, ספעשעלי ווען כ'בין אנגעקומען ביי מודים און איך זאג באשעפער, ווי קומט עס מיר אזא חוצפה איך בעט דיך אזא זאך, האסט מיר געגעבן געזונטע יארן ביז יעצט, האסט מיר געגעבן א ווייב, האסט מיר געגעבן קינדער, האסט מיר געגעבן פרנסה, האסט מיר געגעבן אזוי סאך, איך קום און איך בעט דיר נאך פאר איך דאנק דיך, איך זאג דיר אזא שמונה עשרה געדענק איך נישט אז א ערב יום כיפור שמונה עשרה זאל זיין אזוי, איך ענדיג שמונה עשרה איך ענדיג מנחה, און פיין מען גייט ארויס, איך גיי צו צו די ארון קודש איך געב עס א קוש, אזוי, און איך פיל עפעס א מורא'דיגע קאנעקשאן מיטן אייבערשטן, איך קום ארויס, איך נעם ארויס מיין פאון, און נארמאל האב איך מעסעדזשעס, לעטס סעי אין וואטסעפפ, כ'האב אימעילס, און טעקסט מעסעדזש האב איך ווערי ליטל, און איך זעה ס'דא א טעקסט מעסעדזש, סאו איך זאג פאר איך גיי קוקן די וואטסעפפ און די אימעילס, לאמיך געבן א דאס, איך געב א קוק, איך זעה ס'איז פון סוזען, איך געב א קליק אויף עס, און ס'שטייט די ווערטער. ארי, איי דיד ריקאנסידער איט, איווען דאו איך קען באקומען ביי אנדערע מענטשן מער געלט, סאם האו, די וועג וויאזוי דו האסט דיך באנומען, די וועג וויאזוי דו האסט געשמייכלט, די וועג וויאזוי דו האסט מיר א גאנצע צייט געזאגט טענק יו, איך פיל ווי איך וויל דיך געבן די הויז, דא האסטו, העיר יו העוו מיי לויער'ס אינפארמעישן, יור לויער שוד קאנטעקט הים, איים גיווינג יו די האוז פאר טרי פיפטי, און זי ענדיגט מיט די דריי ווערטער, קיפ אן טענקינג השם. ווען איי סאו דיס, איך זאג דיר, אזוי ווי יעצט איז מיין פאון אראפגעפאלן, אזוי איז עס דארט אראפגעפאלן. איי קאדנט בעליוו איט! איך נעם מיין פאון נאכאמאל, איך זאג, איך חלום, כ'האב געטרינקען היינט איי פי עי, כ'האב געטרינקען היינט א לחיים, וואס האב איך געהאט היינט? און איך זעה נאכאמאל און נאכאמאל, און כ'האב מורא געהאט איר צו קאלן ווייל אפשר גיי איך מיך אויפוועקן פון די חלום. זעהסט? און דא קאלט זי. און און איך טראכט צו מיר, וואס טו איך יעצט? האלד אן, דער באשעפער האט געטון זיין פארט, יעצט איז מיין פארט. איך לויף שנעל צוריק אריין אין שול, און. און דארט זיצן די אולד פעשענד יאנג איזריעל פיפל, איינער איז די פרעזידענט, איינער איז די באורד מעמבער, אלע זענען אווער סעווענטי, אלע האבן נאך די אולד פעשענד פאונס, קענסט זיי האבן נאך ביפערס, און איך לויף צו צום ערשטן, זאגט ער, אוי ארי, נארמעלי יו גאו בעק טו ווארק, וואט אר יו דואינג, איי מין יור נאט ריטייערד יעט, זאג איך אים, יא באט איי מעיד א דיעל וויט השם, זאגט ער, אקעי סאו וואט דו יו וואנט פראם מי, זאג איך אים, באט איי טאלד השם איים גאנא מעיק היז נעים ביג, איי וואנא אפען א א טענק יו השם גרופ ווער פיפל, און איך זאג עס ארויס פאר די ערשטע מאל, ווער פיפל קען שעיר דעיר מירעקל סטאריס. פיפל העוו עווערי דעי גוד סטאריס, מענטשן האבן יעדן טאג מעשות צו דערציילן, ווי גייט עס? ווי גייט עס? מענטשן נעבעך לעבן זיך אפ די זיבעציג אכציג יאר און בום! און איך זאג, און עס הייבט מיר אן צו קומען מחשבות אין קאפ, אונז זאגן מיר דריי מאל א טאג אשרי, רייט? מען זאגט ארויס להודיע לבני האדם גבורותיו, מען דארף זאגן פאר מענטשן, ס'איז נישט גענוג אז דו טוסט עס פאר דיר אליין, יו העוו טו שעיר וויט פיפל. איך זאג, איך דערמאן מיך יעצט, איך האב געזאגט מודים, און מודים זאגט מען, נודה לך ונספר תהלתך, ס'איז נישט גענוג נודה לך דו דאנקסט פאר דיך, ס'דארף זיין ונספר תהלתך, מען דארף דערציילן. און אזוי טרעף איך נאך ווערטער און נאך ווערטער און נאך, און אגעין, איך קען דאך ווערטער, סאו מען זינגט ביי יעדע שמחה אודה השם אודה השם מאוד בפי, יא? ביוטיפול, אבער האו אבאוט דו טוסט די צווייטע פארט ובתוך רבים אהללנו, דו טוסט עס אין פאבליק, און ס'הייבט מיר אן צו קומען אין קאפ פסוקים און ווערטער און זאכן, און איך זאג פאר אים פליז דזשוין מיין גרופ, זאגט ער יו סי מיי פאון, איטס א אולד פעשענד פאון, איי דאנט איווען העוו וואטסעפפ, איי קענט העלפ יו. איך גיי צו צום פרעזידענט, זאגט ער, ארי, איי טעל יו די טרוט, און איך ווייס דאך יא ער האט א נייע פאון מיט וואטסעפפ, זאג איך אים, דאונט טעל מי נאו, זאגט ער, איי טעל יו די טרוט, איך בין נישט אויף קיין איין גרופ, סאו וואס טו איך יעצט? איך האב א נעיטשער, איך האב עס אגעין אויכעט פון מיין טאטע און מאמע, נישט דא אזא זאך דו געסט אויף, אויב ס'גייט נישט אזוי, גיי אזוי, באט גיי, גיי, סטאפ נישט! איינער לייגט דיך א שטיין, נארמאל א מענטש סטאפט. שטעל דיך ארויף אויפן שטיין, ווער העכער, נוץ עס פאר א סטעפינג סטאון און מאוו פארווארד. און איך זאג אקעי, שטייט אין פרשת שמות, כאשר יענו אותו כן ירבה וכן יפרוץ. די מצריים זענען געגאנגען, זיי האבן געהאקט שטיקער אין די אידן, זיי האבן יעדן טאג געהארגעט זייערע בעיביס, לא עלינו, יא? וואס האט דער אייבערשטער געטון? כאשר יענו אותו כן ירבה וכן יפרוץ שטייט אין רש"י אז יעדע פרוי האט דארט געהאט זעקס בעיביס אויפאמאל, זיי האבן געהאט א מעידזשער פראבלעם מיט די אידן, איך הרגע איינס ס'קומט זעקס, סאו וואס טוט מען דא? די זעלבע זאך דא, איך בין א די נעיטשער, אויב מען זאגט מיר, אויב דו זאגסט מיר יא, קען זיין איך וועל גיין ווייטער קען זיין אז נישט, אויב דו זאגסט מיר ניין, דעטס ווען איי טעיק אפאן מיי סעלף, אה אה. איי דאנט טעיק נאו פאר אן ענסער. יעצט גיי איך, איך בין דא אנגעקומען אויפן וועג, איך זאג פאר איינעם, ער זעט מיר זיך שלעפן מיט די תפילת תודה סיין, מיט די געי, מיט די, מיט די מאג, מיט די סטיקערס, זאגט מיר, לאז מיך אפ מיט טענק יו השם, איך בין נישט פון די מענטשן. זאג איך אים, ניין, דו וועסט שוין באלד זיין נאך די פאדקעסט. זאג איך אים, אבער איך זאג דיך שכוח. זאגט ער מיר, שכוח? איך האב געמיינט איך גיי דיך הרג'נען. זאג איך, נא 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 נא, כאשר יענו אותו כן ירבה, איך זאג דיר צו, אויב ס'האט געדארפט זיין איין שעה, יעצט גייט עס זיין צוויי שעה אדער דריי שעה, ביז ווען איך וועל האבן יעדעם איינער וואס דאנקט דעם אייבערשטן. קוק הער, קוק אין מצרים, דאס איז די פערפעקט משל. ביי די אידן איז עס געווען זעקס קינדער ווען זיי האבן געדאנקט. יא? יא. ביי די גוים זענען געווען אינגאנצן אפסעט פארוואס מען טוט דאס אלעס איז געווען שלעכט. יא. זעקס פרעש. ווען מ'האט געהאקט אויפן פראש ארויסקומען זעקס פרעש, און ס'שטייט אז די פרעש זענען פארשטינקען געווארן, יא? סאו מ'זעהט וואס איז געבליבן פון זיי? גארנישט, אונז זעמער נאך עד היום דא, אונז זעמער יהודי, אונז זעמער א בר דאנק. און ער זאגט מיר איים סארי, ער זאגט מיר איים סארי, איך דזשוין נישט קיין איין גרופ. סאו איך טראכט וואס טו איך יעצט? וואס טו איך? באשעפער דו האסט געמאכט מיט מיר דא א מירעקל, און איי גאטע בי מידה כנגד מידה ביקאוז חס ושלום אדערווייז מיט דיר יו אר די בעסט אבער יו דאנט וואנא יו דאנט וואנא מעס וויט די בעסט. ביי די וועי איך האב געזאגט די ווארט מעס איים סארי איך האב מיך דערמאנט ווען א מענטש זעהט זיך אין א מעס נעם ארויס א מעסעדזש די ווארט מעסעדזש האט אין זיך די ווארט מעס אין עני מעס וואס דו ביסט וואס איז די מעסעדזש וואס איך קען ארויס נעמען פון דעם? זאג איך, סאו וואס גיי איך דא טון? יענע נאכט האב איך דעסיידעט איך גיי נישט שלאפן ביז ווען איך עפען א גרופ, כ'האב צוגעזאגט, כ'האב צוגעזאגט! גיי איך און איך קאל אן א חבר וואס ארבעט אין בי ענד עיטש און איך ווייס ער קען נוצן עקסטערע געלט. איך זאג אים, מיין טייערע חבר שמעון וואס טוט זיך? וואלסטו מיר געוואלט העלפן מיט עפענען א גרופ? זאג איך אים וואס דארפסטו מיך? זאג איך אים כ'האב געטשעקט די ערשטע מאל וואטסעפפ כ'האב קיינמאל נישט געזען וויאזוי ס'ארבעט, א גרופ קען נאר זיין צוויי מענטשן הייסט א גרופ, יא? איין מענטש אליין קען נישט זיין אין א גרופ, דו מוזט עטליעסט עדן איין מענטש זאל הייסן א גרופ פון צוויי מענטשן. זאג איך אים דזשוין מיין גרופ, זאגט ער אויף וואס? זאג איך אים דאנקען, דאנקען? אויף וואס? סאו כ'הייב אים אן צו זאגן שמעון דו האסט חתונה געהאט קיין עין הרע, האסט קינדערלעך און דו האסט א פרנסה. אבער איך ארבעט שווער. זאג איך אים איך ווייס דו ארבעטסט שווער, אבער ביי די ענד אוו די דעי ס'קאווערט די בילס און ס'טוט דאס און טוט יענץ. יא, ביסט גערעכט, ביסט גערעכט, ביסט גערעכט. און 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 איך וויל זאלסט שעירן א מירעקל סטארי. א מירעקל סטארי? איך האב נישט. זאג איך אים, ווי וויל געט דעיר. איך האב שוין איינס. איך וויל שעירן די סוזען מירעקל סטארי. איך וויל שעירן די אנדערע זאכן. כ'מוז אבער אנהייבן. איך ווייס נישט אהער אהין. ס'דא א סעיאינג מאני טאלקס. זאג איך אים, יו נאו וואט, איך קען דיר שיקן א קוויק פעי פיפטי באקס. שור שור שור, ביי די וועי איך האלט שוין אינמיטן עפענען די גרופ פאר דיר ארי, אקעי נאו פראבלעם, ער האט מיר עס געעפנט, ער האט מיר עס געעפנט און ער זאגט מיר שור ארי ווענעווער דו דארפסט א גרופ איך בין דא מיט דיר, רייט עוועי, אקעי גרעיט, איך עפן דעם ערשטן גרופ, כ'בין ארום געגאנגען ווי א סעילסמאן, נאו דזשאוק, כ'האב פארקויפט א פראדאקט וואס מענטשן האבן חוזק געמאכט פון מיר, און איך האב אגאנצן צייט געזאגט, אויף וועם זאגט מען אגאנצן צייט אבינו? אברהם אבינו! וואס האט אברהם אבינו געטון? ער איז ארום געגאנגען זאגן אז ס'דא א באשעפער און ער האט צוהאקט געטשקעס, מ'האט חוזק געמאכט פון אים, ער איז געווען איין מענטש, אזוי ווי איין לעמעלע מיט זיבעציג וועלף. איך רעד דא צו מענטשן, מענטשן מאכן חוזק, זיי זאגן מיר ארי, קאם אן, איך דאווען שוין, די דאנקען און וואס איז עס, טענק יו השם, ס'ענגליש! אה, געדענקסט מ'האט פריער געזאגט ענגליש אידיש? סאו כ'האב מיך דארט זייער אסאך זאכן אויסגעלערנט האו טו ענסער בעק טו פיפל די רייט וועי. כ'געב א פרעג דעם מענטש, זאג מיר איין זאך, ענגליש איז א אישו? יא! זאג אים, זאג מיר וואס הייסט די זאך וואס דו דרייווסט? זאג עס אין ענגליש. העי! איך ווייס אז דו קענסט, דו ביסט מיין קאמפעטישן. א נארמאל, א קאר. נא נא נא, אין אידיש. איך דארף מיך דערמאנען. פארוואס איז עס משוגע בפה? וואס הייסט? אויטא. אקעי, יו נאו וואט, לאמיר גיין ווייטער. ס'עברית. לאמיר גיין ווייטער. סאך ערגער. זאג איך, איך נעם א טישו, איך ווייז אים, איך נעם א טישו, איך גיי עס אריינווארפן אין, און איך זאג אים, איך גיי עס אריינווארפן אין גארביטש. זאג איך אים, דו ווייסט אז גארביטש איז ענגליש, וויאזוי הייסט עס אין אידיש? עקזעקטלי! מיסטקאסטן איז ניין ביי די וועי, יא, אמת. זיי האבן גענומען די אמת און אריינגעווארפן אין מיסטקאסטן, באט שכוח פארן עס מענטשענען. זאג איך אים, איך פארשטיי נישט, מיט גארביטש האסטו נישט קיין פראבלעם, מיט קאר האסטו נישט קיין פראבלעם, זאג איך אים, וויאזוי הייסט די פלאץ ווי דו גייסט איינקויפן דיין פיש און פלייש און אלע זאכן, זאגט ער, אין גראסערי. גראסעריי. וויאזוי הייסט עס אין אידיש? וואטעווער, אין סופערמארקעט זאגט ער, אבער איך הייב אן צו גיין מיט בעיסיק ווערטער וואס מען נוצט יעדן טאג, יא, און איך זאג אים, וויאזוי הייסט דאס? א קאפ, יא? א ענגלישע ווארט קאפ. איך ווייס נישט, איך ווייס, וויאזוי זאגסטו עס אין אידיש אפילו? מאג איז אין ענגליש, וויאזוי זאגסטו עס אין אידיש? ס'איז נישט געווען. וואס? סאו די פוינט איז. ס'איז נישט קיין אידישע זאך דאס. א פאס. וואס? אפשר נישט, איך דריי עס ארום. א פאס. א חבית. סאו איך זאג אים, איך ווייס דיין קאפ גייט, גיי נישט דארט. קוק אזוי ווי די פאדקעסט איז. א ערדענע כלי. וואס? א ערדענע כלי. א ערדענע כלי. א ערדענע כלי געמאכט פון פלעסטיק. סאו איך זאג אים סאו מיט גארנישט, סאו איך זאג אים מיט גארנישט האסטו נישט קיין פראבלעם ענגליש, באט נאר ווען ס'קומט צו דאנקען האסטו א אישו ווען ס'איז טענק יו השם, איך זאג דיר צו ס'איז נישט די טענק יו השם די פראבלעם, געט יור פריאריטיס רייט. געט יור פריאריטיס רייט, דו האסט א פראבלעם צו דאנקען און דו ווילסט דיך ענדערש אפרעדן. חברה טייערע, ווי זעמער אונז יעצט? ווי אונז שטיימער? וואס איז היינט? ביי נאו ווייס איך שוין נישט וואסערע, וואס? היינט איז מיטוואך, און וועלכע פרשה גייט די וואך? שלח. שלח, דער יו גאו. אונז זעמיר יעצט ד' שלח, יא? ד' איז דאנקען. דער אייבערשטער האט אזוי געמאכט, וואס בין איך געקומען ד'? וואס מיט דאנקען? וואס בין איך געקומען שלח? איך בין געגאנגען אפאר יאר צוריק ביי א וואכטנאכט. דארט זענען געזיצן אסאך תלמידי חכמים. עס איז געווען עפעס שטיל. נישט געווען עפעס געהעריג צו רעדן. און איך וואק אריין, און זיי ווייסן ארי, די טענק יו השם גיי, ער האט מעשות, ארי אפשר דערציילסטו אפאר מעשות? זאג איך, איך דערצייל א גאנץ טאג, איטס יור טורן צו דערציילן עפעס, אבער ענק ווילן זען א אינטערעסאנטע זאך? יא. ששש, ארי בערקיטש גייט רעדן. זאג איך, איך גיי פרעגן א קשיא פון די וואס זיצן אויבן אן. א קשיא! און איך גיי ענק פרעגן, יא? די קשיא איז זייער סימפל. פארוואס זעמיר אונז היינט אין גלות? רופט זיך אן דארט איינער, בית המקדש איז חרוב געווארן און מ'איז געגאנגען אין גלות. זאג איך אים, זייער גוט, סאו איף יו נאו די ענסער גיי איך דיר פרעגן דעמאלטס מיין צווייטע קשיא. וואס איז די סיבה פארוואס די בית המקדש איז חרוב געווארן? זאגט ער, דאס קענסטו פרעגן עני יונגל, דאס פרעגסטו מיך? וואס הייסט? איין בית המקדש איז חרוב געווארן שנאת חינם, און איין בית המקדש זאג איך אים איז חרוב געווארן וועגן תורה. סאו סאו געט יו סטרעיט פעקט, איז עס תורה? איז עס שנאת חינם? אדער זאג איך אים, האלד אן, אונז זעמיר יעצט, אקעי ס'איז געווען אפאר יאר צוריק, באט לאמיר זאגן יעצט זעמיר אונז אין טווענטי טווענטי טו. אין טווענטי טווענטי טו איז שוין אמאל געווען אזויפיל תורה ווי ס'איז דא היינט אין טווענטי טווענטי טו? חילו דו העסט וויסן די ענסער ווייל דו גייסט זינגען אין אסאך פלעצער. וויפיל סיום הש"ס איז דא יעדן טאג? ס'איז דא צוויי זאכן וואס איך זעה אויף סטעטוס, אדער די גאו פאנד מי'ס, אדער סיום הש"ס און טיקעטס, יא, קינות מיט די אלע זאכן, ס'איז א עכט, ס'איז א ביוטיפול זאך. איך מיין עס אמת'דיג. ס'איז דא א טאן מיט תורה, ס'איז דא א טאן מיט, מ'נעמט צאם די אידן, סאו מ'מאכט די קינות און ס'מיינט צו זאגן מ'מאכט, וויאזוי הייסט עס, אנשטאט שנאת חינם די אפאזיט, יא? אהבת חינם. אהבת, סאו וואטס גאוינג אן העיר? אויב איז עס צוליב תורה, וואלט משיח געדארפט קומען וועגן די תורה איז דא. אויב איז עס וועגן שנאת חינם און לעיטלי איז געווארן א מורא'דיגע רעש און מ'מאכט די קינות און מ'נעמט צאם מענטשן און אלעס, וואס איז די סיבה פארוואס משיח קומט נישט? אלא מאי, און אלעס טוט דאך דער אייבערשטער מידה כנגד מידה, משיח דארף קומען, וואס איז די פוינט פארוואס קומט ער נישט? פרעגן זיי מיר צוריק דו ווייסט יא די תירוץ? זאג איך אבסאלוטלי, ענק האבן נישט פריער געהערט איך האב א אינסטראקשען בוק? איך האב א אינסטראקשען בוק, איך עפן אויף די חומש, עפן אויף פרשת שלח, און אין מיין אינסטראקשען בוק שטייט פארוואס. זיי קוקן מיך אן, וואס? די אידן זענען ארויס פון מצרים, דער אייבערשטער האט זיי נישט געסטאפט צו באגיסן מיט אלעס גוטס וואס נאר א מענטש קען נאר אימעדזשען, איי מין א מענטש קען עס ניטאמאל אימעדזשען וויפיל גוטס דער אייבערשטער האט זיי געגעבן, הייב אן, גיי אין די רייע, אלעס, פון ארויסגיין פון מצרים, קודם דער אייבערשטער האט געמאכט חושך, און זיי האבן געבארגט די זילבער און גאלד, זענען ארויסגעגאנגען, ס'שטייט, דער אייבערשטער האט געשפאלטן דעם ים, א נס איז נאך קיינמאל נישט געווען, ס'שטייט אז דער ווייניגסטער מענטש וואס איז געווען די ווייניגסטע לאקי צאמצונעמען זילבער און גאלד, האט געהאט אפאר הונדערט אייזלען אנגעפילט מיט זילבער און גאלד, און ס'איז די ווייניגסטע, די אנלאקי פערסאן. זיי האבן געהאט אלעס. עסן, זיי האבן געהאט א אישו מיט עסן, זיי האבן געהאט מן. האסט געקענט טראכטן, וואס האסטו ליב חילו? טשאפסטיקס? ריב סטעיק? היינט איז שוין דא, וויאזוי הייסט עס? דזשערקי? קיורד פיש? יו נעים איט! וואס זיי האבן געטראכט האט די מן געהאט א טעם. אלל אוו א סאדען זיי האבן געדארפט וואסער, בום, געהאקט אויף די שטיין, ס'איז ארויסגעקומען וואסער. דער אייבערשטער האט נישט געסטאפט צו געבן גוטס. קליידער, אונז זאג מיר אונז זעען מיר גרעסער, דארף מען אונז קויפן א גרעסערע העמד, דארט האט עס מיטגעוואקסן די העמד גרעסער. ס'שטייט אז ס'איז געקומען צו א פוינט אז דער אייבערשטער האט אזויפיל געגעבן, ס'מ'האט נישט געהאט וואס צו טון. מינינג, נארמעלי היינט, אונז דארף מען גיין ארבעטן פאר פרנסה, א פרוי נעמט קער פון די קינדער, מ'דארף קאכן און באקן. דא. מ'האט נישט געדארפט גיין פרנסה, דער אייבערשטער האט דיך אלעס געגעבן, האסט געהאט אלע קליידער, האסט אלעס געהאט, האסט געהאט צו עסן, האסט נישט געדארפט קויפן אין גראסערי, סאו ס'איז נישט געווען קיין בילס, די ענני הכבוד, די ענני אש, ליכטיג, טונקל, אלעס איז געווען, האסט נישט געהאט קיין יוטיליטי בילס, נישט קיין רענט בילס, גארנישט, וואס האט דער מענטש געהאט צו טון? איין זאך, זיץ און דאנק. דאס האט דער אייבערשטער געוואלט, זיץ און דאנק, און דעטס איט וואס איך דארף פון דיר, און איך געב דיך אלעס. און זיי האבן עס נישט געטון. וואו זענען די אידן געגאנגען? נישט נאר זיי האבן עס נישט געטון, דאס שטייט אין ספרים וואלט נאך דער אייבערשטער פארשוויגן. וואס די פראבלעם איז געווען איז, כמתאוננים, זיי האבן נישט געסטאפט צו קאמפלעינען, און אנפארטשענעטלי, אז אונז קוקן מיר זיך אן אין אונזער לעבן, אונז קוקט מיר אויכעט אסאך מאל אזוי אויס, א מענטש זאגט, ער האט א אישו מיט פרנסה, איין סעקונד, איך געב אים א פרעג, זאג מיר, ביסט חתונה געהאט? יא. דו ביסט געזונט, דיין ווייב איז געזונט? יא. וויפיל קינדער האסטו? זאגט ער, ער קען נישט ציילן אויף די צען פינגערס. יא? קיין עין הרע, דו האסט מער ווי צען קינדער, זענען אלע, אלעס איז גוט, אלעס, איין מינוט, דו צאלסט מאר אר לעס דיין בילס? יא, באט איך וואלט קען באשטיין צו מאכן מער געלט א וואך. זאג איך אים, פליז, איך קען נישט רעדן מיט דיר. זאג מיר קודם אלע גוטע זאכן און נאכדעם קענסטו מיר. סאו די אידן נעבעך האבן נישט געסטאפט צו קאמפלעינען, ס'שטייט זיי האבן ליב געהאט וואס? וואס האסטו געזאגט פריער וואס הייסט א צוויבל אין ענגליש? אין לשון קודש, בצלים. איך איך האב מיך גענומען ליינען לעיטלי אין די תורה, מ'וועט באלד צוקומען צו די טענק יו השם ספר תורה, באט דאס איז א עקסטערע מירעקל וויאזוי איך בין געווארן א בעל קורא אווערנייט, ס'איז א עקסטערע שמועס פאר זיך, אבער ס'איז אפשאן ווייל איך ווייס מ'זאל מיר נישט אקריכן. באט איך האב פאריגע וואך געליינט אין תורה אז די אידן האבן זיך אפגערעדט אז זיי דעי מיסינג די בצלים, די און די און די און די און די אבטיחים און די עפעס שטותים וואס זיי האבן געמיסט שטייט דארט גראדע ארויס זיי האבן געזאגט נפשינו יבשה אונזער נפש איז דריי אז דו טראכסט טיף איך האב עס געהערט פון א מורא'דיגע גאון נישט זייער באדי זייער מאגן איז נישט געווען ליידיג זייער מאגן איז געווען פול מיט דעלישעס פוד נפשינו יבשה זייער טינקינג, זייער נפש איז געווען דריי פון דאנקען, און ווען א מענטש טראכט אייביג פון נעגעטיוויטי, ער האט געזאגט נפשינו יבשה, זיין נפש איז אים נעבעך טרוקן, אבער אמעריקע האט ער געזאגט א גאנצן צייט, איך דארף נישט די טשאפסטיקס, איך דארף נישט די ריב סטעיק, איך איך דארף די צוויבל מיט די פיש מיט די אבטיחים פון דארט, די קראך פון די פיקל. וואס די קראך, איט דאזענט מעיק עני. שטייט, זיי האבן זיך נישט געסטאפט אפצורעדן, ווי געווען די פאנטש ליין, ווי געווען די דאון, די קראך, קראך איז געווען ביי. דער אייבערשטער האט געשיקט, גייטס טשעקטס אויס, איך גיי נישט סתם ארייננעמען אין א לאנד, שיקטס מענטשן און קומטס צוריק, שטייט זענען צוריק געקומען, וויפיל שבטים זענען דארט געווען, יא? שטייט זענען צוריק געקומען, די פיר שבטים האבן געשלעפט איין געהענגל טרויבן, אימעדזשין, פיר מענטשן איין געהענגל טרויבן, איינער האט געשלעפט א פייג, איינער האט געשלעפט א טייטל, יעדער האט געשלעפט עפעס וואס, איט דאזענט מעיק סענס, דו קענסט אימעדזשין א טרויב וואס פיר מענטשן דארפן טראגן? זענען צוריק געקומען, די אידן וואלטן געדארפט דזשאמפען פאר דזשוי, סאו זיי דערציילן די מרגלים אלע גוטע זאכן און זיי געבן א זאג אז א ביי די וועי, אפס, ווייסט, די אפס איז די ווארסט, וואזוי זאגט מען אפס? אבער, די אבער איז די פראבלעם. נאר אז ס'איז דא דארט די הויעכע מענטשן און אונז קוקט מיר אויס ווי היישעריק אין זייערע אויגן. שטייט וואס האבן די אידן געטון דארט אויפן פלאץ? געוויינט. שטאטס זיך צו נעמען דאנקען און עסן און זאגן פיין דער אייבערשטער וואס קען דאס אלעס קען זיי געבן א קנאק אראפ דעם די גרויס רייט עוועי שטייט זיי האבן זיך אראפגעזעצט וויינען ויבכו בוכה למשפחותיו ויבכו כל העם כל הלילה זאגט זאגן די חזל מורא'דיגע ווערטער, כ'האב עס געזען היינט אין מסכת תענית און מסכת סוטה, אויב איך מאך נישט קיין מיסטעיק איז עס דף כ"ט עמוד א', כ'דארף עס נאכאמאל איבערקוקן, וואס איז אמר רבה בר בר חנה, אמר רבי יוחנן, אז יענע טאג איז געווען תשעה באב, תשעה באב, און דער אייבערשטער זאגט, אמר הקדוש ברוך הוא, עטס וויינטס פאר נאו ריזען? איך טו אלעס מידה כנגד מידה, די טאג גייט זיין א בכיה לדורות, די טאג תשעה באב גייט ווערן חרוב די ערשטע בית המקדש און די צווייטע, אגעין, חזל זאגן עס, זיי זענען די, זיי, איטס עז גוד עז איט געטס, און זיי גייען צוריק משה די תורה מסיני, די פוינט איז אז, האלד אן, מ'האט געוויינט אומזיסט, אלעס טוט דער אייבערשטער מידה כנגד מידה, נאו געב איך א פרעג די מענטשן וואס זיצן אויבן אן, וויאזוי באקומט מען צוריק משיח? וויאזוי באקומט מען צוריק די בית המקדש? זייער סימפל, אנשטאט ס'זאל זיין א בכיה של חינם, נעם דיך דאנקען אומזיסט, און אומזיסט! יעדער וואס איז דא וואס איך זעה האט צוויי אויגן וואס קוקט אויף מיך, יעדער וואס איז דא הערט מיך מיט צוויי אויערן, יעדער וואס איך זעה דא, איך געב א זאג הייבטס אויף די הענט, יעדער האט געהאט צען פינגערס, יעדער שטעלט זיך אויף, יעדער שטעלט זיך אויף, עטס האטס נישט אויף וואס צו דאנקען? איך שעם מיך! יעצט אויב עטס ווילטס משיח זאל צוריק קומען, קענסט טון תורה, קענסט טון אהבת חינם, און זאלסט עס טון, און ס'איז אימפארטענט, באט די באטאם ליין איז, אויב דו גייסט צוריק צום סאורס, אויב צוליב דעם איז די בית המקדש חרוב געווארן ווייל מ'האט געוויינט אומזיסט, נעמטס ענק דאנקען אומזיסט, און דאס וועט צוריק ברענגען משיח. אונז זאגן מיר עס יעדן טאג, הושיענו ה' אלקינו וקבצנו מן הגוים להודות לשם קדשך. אונז ווארט מיר, הושיענו, אונז בעט מיר. איך זאג פאר מענטשן, טו די אפאזיט. דער אייבערשטער העלפט גענוג, טו די להודות לשם קדשך, הייב אן קודם צו דאנקען, און נאכדעם וועסטו שוין זען אז ס'וועט זיין וקבצנו והצילנו מן הגוים, דער אייבערשטער וועט אונז אויסלייזן. און אזוי האב איך אנגעהויבן מיט די ערשטע גרופ, איך בין ארום געגאנגען פעדלען, כ'האב געבעטן מענטשן, כ'האב געצאלט מענטשן געלט, קום ארויף אויף די גרופ, ס'זענען ארויפגעקומען א באנטש מיט ליידיגייערס קודם אויף די גרופס, איך האב נישט געכאפט, איך בין געווען אמת'דיג, תמימות'דיג, תמים תהיה עם השם אלקיך און עספעשעלי דא, איך האב עס געמיינט אמת'דיג, און זיי האבן ארויפגעלייגט ספעם און גארביטש און סטיקערס און זיך נאריש געמאכט, איך פלעג מיך בעטן צו זיי, זיי פלעגן מיר זאגן אה דו וועסט מיר געבן געלט, ווייסט איך מיין, מ'האט מיך ממש געהיידזשעקט, איך געדענק מיט בלוט וויאזוי איך האב שטאט אויפגעבויט די ערשטע גרופ, כ'האב קיינמאל נישט פארגעסן, דריי חדשים שפעטער באקום איך פון איינעם א מעסעדזש, ארי, כ'וויל דזשוינען דיין טיעם, וואו, כ'בין געווען אזוי העפי, איינער וויל שוין דזשוינען נאך די, אבער איך קען נישט דזשוינען, זאג איך אים פארוואס נישט? זאגט ער קוק, כ'בין דעמאלטס געוואר געווארן אז וואטסעפפ האט אזא זאך אז ס'פיט אפ טו טו האנדערט ענד פיפטי סעווען פיפל פער גרופ, זאג איך, ווען איך הער ניין הער איך יא צוויי מאל, דו ווילסט דאנקען ס'נישט דא קיין פלאץ? געס וואט? איים אופענינג אפ! און וועם קאלט מען? שמעון! שמעון! נאך א פופציגער! נאך א פופציגער! יעצט זאגט ער צווייטע מאל שוין גענוג טווענטי פייוו! ער זאגט יעצט זעה איך דאך שוין מירעקלס! עפעס באקומען שוין טווענטי פייוו! מ'האט געעפנט דעם צווייטן גרופ, איך האב קיינמאל נישט פארגעסן ס'איז אזוי אריבערגעגאנגען די ווינטער און די און די wow wow דא קומט חילו אריין אין די פיקטשער, ס'איז ס'איז געגאנגען אזוי די חדשים, יא וויאזוי גייט עס אין די ווינטער חדשים, איך בין געגאנגען דעמאלטס מיט ענגליש, ס'האט זיך געעפנט פעברוארי, מארטש, עיפריל, מעי, דזשון, דזשוליי, אוגוסט, ס'איז אנגעקומען אזוי סאמוועיר צווישן ראש השנה יום כיפור האבן מיר מענטשן שוין געזאגט ארי דו האסט דא א מאוומענט, דו ווייסט נישט וואס דו האסט דא געטון מיט מענטשן, כ'האב באקומען א פאון קאל, כ'האב געזאגט אלעס וואס איך טו טו איך מיטן אייבערשטן, אויב איך האב סייעתא דשמיא גיי איך עס טון וואס עטס ווילטס, זיי האבן געוואלט איך זאל מאכן א איווענט, כ'האב ניטאמאל געוואוסט וואס א איווענט איז, מאך א איווענט אין איינעמס בעקיארד, איינער געהאט א נס? און איך וועל זאגן אויכעט ווער, וועסט הנאה האבן, איינער פון די גרויסע פארטי פלענערס היינט. באט לאמיר צוריק גיין א רגע. זאג איך אז דער אייבערשטער וועט מיר שיקן א סימן וועל איך עס טון. איך באקום א פאון קאל א טאג שפעטער, א פרוי, זי וויינט. זאג איך וואס וויינסטו? דו ווייסט איך בין אין דאנקען. זאגט זי איך וויין פון פרייד. אה, דעמאלטס קענסטו וויינען. ווי לאנג מען וויינט נישט קיין בכיה של חינם. וואס איז? מיסטער בערקאוויץ, יו סעיווד מיי מערידזש. איך? איך האב עס? וואס האב איך געטון? יו העוו טו אנדערסטענד סאמטינג. איך האב א שטוב מיט קינדער, איך בין סעפערעיטעד שוין פאר יארן. די אנלי ריזען פארוואס איך בין נישט גע'גט איז פשוט ווייל בעק ענד פארט בעק ענד פארט, מען קען נישט דיסיידן וועגן די קינדער לא עלינו מען זאל נישט וויסן, און איך ווייס נישט וואס צו טון דא, און מיין מאן, און איך בין ארויפגעקומען אויף דיין גרופ, און דו האסט גערעדט דעמאלטס די כח פון דאנקען, און נישט סתם דאנקען, דאנק אויף די סימינגלי בעד, וואס קוקט אויס שלעכט, ווייל דאס רייסט אדורך יעדע גזירה, און ס'איז בדוק ומנוסה, איך האב נאכנישט געטראפן, איך קען ענק יעצט זאגן כמעט פינף יאר וואס איך טוה אין דעם, כ'האב טויזענטער מענטשן אויף די גרופס אליין, טערטי פאר, פיר און דרייסיג וואטסעפפ גרופס, און אלע אנדערע, אינסטעגרעם, טעלעגרעם און פעיסבוק, איך רעד דא פון איבער פופציג טויזענט מענטשן וואס איך ווייס אויף מיינע גרופס, וואס איז אסאך מער פון דעם. כ'האב נאכנישט געטראפן איין מענטש וואס האט זיך גענומען דאנקען און געגאנגען מיט דעם מהלך, דאנקען אויף די גוד און אויך דאנק אויף די סימינגלי בעד, אז ער איז נישט געהאלפן געווארן. איך האב נאכנישט געטראפן. כ'האב גראדע געטראפן איינמאל איינער וואס האט מיך געטשעלענדזשט, זאג איך אים זאג מיר, וואס טוסטו? און ער האט מיר מודה געווען אז ער טוט עס איין טאג יא און צוויי טעג נישט און און זאג איך אים, עסט עסט זאג איך אים, דו גייסט דיך אריינזעצן אין א קאר עסט עסט אויספאפן, עסט אריינלייגן וואסער אנשטאטס געז און ס'וועט נישט פארן, וועם האסטו אויסגעפאפט? דיר אליין. קאם אן, הייב עס אן. מיט א לייף סטייל. טרי מאנטס לעיטער, דער איז געווען א חתן. די לעסט איווענט וואס כ'האב געמאכט, ווייזט ער מיר ביי פון דערווייטענס, זאגט מיר איי גאטע גאו, זאג איך אים וויי? זאגט ער איי העוו א בעיבי. ער האט שוין געהאט א בעיבי אויכעט! אט א יאר שפעטער ער האט שוין א בעיבי! און ער זאגט מיר ארי איך בין געקומען פשוט דיך צו ווייזן רעספעקט, קיין עין הרע דו ביסט דא געווען אינוואלווד אין דעם, האב איך דיך געקומען באט איך דארף איך מוז גיין איך האב די בעיבי איך דארף עס בעיביסיטן. סאו איך וויל צוריק גיין צו דעם, קאלט מיר די פרוי און זי זאגט מיר איי אוי יו מיי לייף, זאג איך איר וואס איז געשען? זי איז ארויפגעקומען אויף די גרופ און זי האט אנגעהויבן צו דאנקען, אלל אוו א סאדען זי האט גערעדט עפעס יעדע וואך צו די מאן ביז מ'האט געטרייט אויסארבעטן, און אלל אוו א סאדען זי האט אנגעהויבן צו רעדן אביסל שענער צו אים, ווייל מ'דאנקט רעדט מען שוין אוטאמעטיק נישט, פארוואס פארוואס רעדט א מענטש נעסטי איז ביקאוז ער איז אנגעווייטאגט און דו געסט עס אויס אויף איינעם, באט ווען דו דאנקסט און דו ריעלייזד אז דו האסט אזויפיל גוט, אוטאמעטיקלי רעדסטו שיין. זי האט אנגעהויבן צו רעדן שענער צום מאן, בעק ענד פארט, בעק ענד פארט, זענען ארויסגעגאנגען, און זיי האבן געזאגט וואן סעקאנד, די ווייב זאגט פאר די מאן דו ביסט נישט די זעלבע ווי ביסט געווען אפאר יאר צוריק, ער זאגט פאר איר דו ביסט נישט געווען, סאו האו אבאוט ווי געט בעק טוגעדער, זאגט זי מיסטער בערקאוויץ, מזל טוב איים בעק וויט מיי האזבענד. דו פארשטייסט? איך ווייס נישט צו לאכן צו וויינען, באט זי זאגט מיר מזל טוב, זאג איך אה, באשעפער דו האסט מיר געשיקט א נאך א סימן, אף קאורס מאך איך די איווענט. זאג איך אבער ווי גיי איך? וויאזוי הייב איך אן א איווענט? א איווענט קאסט אסאך געלט. סאו ס'איז געווען איינער אויף די גרופ וואס ער וואוינט אין עירמאנט און ער האט מיר געזאגט ער האט א חבר וואס יענער האט געהאט עפעס א מירעקל, ער האט א ריזיגע בעקיארד, ער געט זיין בעקיארד. פיין, וויאזוי גיי איך ווייטער? מ'דארף פוד, א פארטי פלענער, סאו וועם רוף איך? סאו איך דערמאן מיך אז עפעס א וואך צוויי פארדעם האט מיך אלי פרידמאן פון אלי פרידמאן פראדאקשענס, גוד פרענד אוו מיין, און אגעין איך געב אים דא קרעדיט איף איטס אקעי וויט יו. א שאט אוט. וואס? א שאט אוט. א שאט אוט סימפלי ביקאוז ער איז געווען דער ערשטע מענטש, מען רעדט דא פון אסאך געלט, באלד קומט די צווייטע שאט אוט, די ערשטע מענטש וואס, מען רעדט דא פון אסאך געלט, איך זאג אים איך וויל מאכן א איווענט און דו ווילסט מיך העלפן אין דעם, זאגט ער וואס הייסט, נישט נאר איך גיי דיר העלפן, איך מאך די גאנצע זאך, איך טשארדזש דיר נישט קיין פעני. זאגט ער דו ווייסט וואסערע מירעקל איך האב געהאט? ער האט געדארפט ארויסהאבן מיט א גאנצע טראק פון עסן, און איז עפעס ארויסגעפארן מיט די טראק, און עפעס א פאליס האט אים געסטאפט ווייל ער האט נישט געטארט פארן אויף א וועג דארט, זאגט ער איים סארי איך האב נישט קיין דזשי פי עס, זאגט ער אים וועיר איז יור פאון, זאגט ער איך האב מיין פאון, מיין פאון איז אויסגעגאנגען פון בעטערי, און און ער האט דאך שוין געווען דעמאלטס אויף די גרופע און ער זאגט טענק יו השם און אפשר האסטו מיר געשיקט דא א מלאך, געס וואט די פאליס רופט זיך אן, איטס אנהערד אף, א ניו דזשערסי סטעיט טרופער ווייסט מיט די גרויסע העט, גיוו מי א מינוט, ער גייט אריין אין זיין קאר, וויל דיס טשארדזשער ווארק פאר יו? זאגט ער אים יעס, טעיק איט, לאמיך דיר באגלייטן אראפ, ס'איז געווען טרעפיק, די קאפ איז געפארן מיט די לייטס, ער האט אים אראפבאגלייט, ער איז אנגעקומען אויף שבת, אן די וועי בעק האט ער געהאט עפעס א קאר, ער האט עפעס אריינגעפארן אין וואלד, ס'האט זיך איבערגעדרייט, ער איז ארויסגעקומען, מ'האט געזען די קאר, מ'האט נישט געוואוסט צו ס'איז א טיארא היילענדער, צו ס'איז א שעווי ספארק, א דזשי עם אוטא, וואטעווער, זאגט ער מיר ארי איך בין אריבער אזא נס, דער אייבערשטער האט מיך געלאזט און דו פרעגסט מיך דא דאס? אף קאורס! זאג איך אים אלי באט איך מאך א דיעל מיט דיר ווען סגייט זיין אין פאבליק איך ווייס דו קען זיין דו ווילסט נישט די שאט אוט איך גיי דערציילן דיין מעשה אין פאבליק זאל דער עולם וויסן ס'איז עוד השם עוד בפיו בתוך רבים אהללנו יו קענט גאו ראנג זאג איך אים וואס איז נעקסט? קיצור זאגט מיר איינער די. א חבר, אקעי ער ווייסט ער איז א שפילער און ער איז א זינגער און ער איז אהער און אהין, זאגט מיך איינער א זינגער דו גייסט נעמען איינס, יו גאטע טעיק א פיו עספעשעלי פאר די פירסט טיים, און ווער איז די בעסט פאר א קווייער? המזמרים! און איך זאג פאר יענעם איים סארי, איך ווייס ער איז די בעסט באט געס וואט, חילו נישט קיין נאר, ער ווייסט וואס ער איז ווערט, ער טשארדזשט א פרייז, און ס'קומט זיך אים ביקאוז הי נאוס היז סטאף. זאג איך, איך גיי טרייען מיינס. אגעין, אלעס וואס איך טו דא, צו ס'איז מיט גריל אן לי, צו ס'איז מיט מיט מעט, צו ס'איז מיט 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 הויז, עניטינג, האט דער אייבערשטער מיך געהאלפן. ס'איז נישט כוחי ועוצם ידי, איך גיי אים אנקאלן, כ'גיי רעדן צו אים אנעסט, און לאמיך זען. כ'קאל אים אן, איך זאג חילו איך וויל דא מאכן א איווענט, און דאס און יענץ, און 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 חילו זאגט מיר ארי איך בין אויך אויף די גרופ און איך דאנק אויכעט און ס'האט אויכעט געטוישט מיין לעבן אסאך, כ'האב אנגעהויבן איינצוזען ווי קיין עין הרע פאר יעדע דזשאב וואס איך האב און אלעס, און יא איך קום ארויס זאג איך אים באט כ'ווייס נישט צו דו ווייסט ס'נאר דא איין פראבלעם יא? זאגט ער זאגט ער ניין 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 איך איך פארשטיי איך גיי רעדן מיט מיינע חברה כ'האב דיר קיינמאל נישט איבערגעפרעגט ביי די וועי, האסט מיר געזאגט גייסט רעדן מיט דיינע חברה און ביי די ענד אוו די דעי חילו דארט געווען מיט א קווייער און איט וואס איט וואס איך זאג עס איז געווען אונטער די הימל מען האט געדאווענט דארט מנחה און מען האט עס איז געווען א ביוטיפול ס'איז געווען זייער זייער א. ס'איז נאך קיינמאל נישט געווען אזאנס. ניין ס'איז געווען עכט א תמימות'דיג? א זייער א ספיריטשול איווענט, יעדער וואס איז געזיצן דארטן איז געזיצן מיט אזא מין דאס ער איז געקומען עכט ווייל ער האט געוואלט דאנקען דעם אייבערשטן, אבער אויכעט איז ער געקומען ווייל ער האט אים געוואלט, ער האט אים געוואלט שטיצן, האט דאס געעפנט א זאך וואס. וואס דו באקומסט. ס'איז גוט. מען האט אים געוואלט מחזק זיין. איך זאג דעם אמת. איך האב דאס נישט געוואוסט. איך זאג דעם אמת, יעדער וואס איז געזיצן ביי דעם אווענט, איז געווען דארטן פשוט דיר צו געבן דעם קארעדזש, דאונט גיוו אפ. דאונט גיוו אפ. דאונט גיוו אפ, דזשאסט ווייל דו ביסט דורכגעגאנגען אסאך, איך געדענק איך בין געווען אויף דעם גרופ דעמאלטס, און דו ביסט דורכגעגאנגען אסאך אסאך היט פון מענטשן, מענטשן זענען געווען זייער מין און שלעכט אויף דעם דאס, און יעדער וואס איז געקומען צו דעם אווענט דעמאלטס, און דו האסט געזען פון אלע מינים, האסט געזען פון גרויסע בערד ביז געשעיווטע בערד. פון אלעס אבער פון חסידישע הייזער. אזוי ווי נישט דא. אזוי ווי ניין נישט אזוי ווי דעם. נישט דאס. איך רעד די אלע עס איז געווען ממש אלעס נאר פון חסידישע הייזער. און האסט געזען אלע מיני. האסט געזען די טענק יו השם וואס איז די אידן וואס זענען שטייען און דאנקען און לויבן דעם אייבערשטן און אויך האסטו געזען די טענק יו השם לייק ס'גייט מיר גוט איך איים פראם די טענק יו השם פיפל באט אלע זענען געקומען מיט איין כוונה דאונט גיוו אפ, דזשאסט פאר ווייטער. איך דערמאן מיך יעצט, ס'איז געווען א חבר, ער האט אזוי הנאה געהאט, אז ווען כ'האב מיך אויפגעשטעלט רעדן, האט ער זיך אויפגעשטעלט מיט זיין פאון, כ'מיין כ'האב גערעדט, אויב איך געדענק גוט, פאר פארטי טרי מינוטס, ער האט אפגעכאפט די גאנצע זאך, און היינט ברוך השם אונז האמיר שוין א וועבסייט, און די וועבסייט נאמען איז טענק יו האשעם דאט קאם. כ'בין אויף די וועבסייט און איך זעה דו האסט א ספאנישע גרופ, א אלע מינע. שקויעך. שקויעך. סאו איך וויל צוקומען, אקעי איך גיי יעצט, אקעי יו נאו וואט. אוטדארס, אוטדארס גרופ. אקעי, סאו האסט מיר געפרעגט גיי איך צוריק קומען ביי די וועי, יא? אין ספעניש, דו זאגסט אין ספעניש, יא? נו. גראסיאס איז זיבן. דער אייבישטער פארשטייט אלע שפראכן, לאמיר עס טרייען צו זאגן אין אפאר לענגוויטשעס, אקעי, לשון קודש, אדער היברו, תודה לך השם, אידיש, איך דאנק דיר באשעפער, ענגליש, טענק יו השם, פרענטש, מערסי סאמטינג, מערסי בוקו איז טענק יו, אין ספעניש, גראסיאס א דיאס, אין רוסיש, וויאזוי זאגט מען? ספאסיבא. ספאסיבא. איך זאג, דער וואס וואוינט אין רוסלאנד און ער גייט עס זאגן אין רוסיש, גייסטו אים אראפקוקן? דאס איז די שפראך וואס ער רעדט. די מענטשן וואס האבן געוואוינט פאר די צווייטע וועלט מלחמה, זיי האבן געוואוינט אין פויליש, זיי גייען עס זאגן אין פויליש, דאסווידאניע, אדער יא, וועלכע לענגוויטש, אדער איינער וואס וואוינט אין מעקסיקא. דו האסט מיר געפרעגט א גוטע קשיא. ווען איך האב געעפנט די ערשטע גרופ, האב איך געעפנט איין גרופ וואס יעדער איז אויף דעם, יא, איין שפראך, ענגליש. מענטשן האבן מיר אנגעהויבן צו זאגן, האלד אן א מינוט, האלד אן. איך וואוין אין ספעין, איך וואוין אין מעקסיקא, וואס בין איך שולדיג אז איך קען נישט ענגליש? זאגט איין סעקאנד, דער איז נאו סאטש א טינג, און מען גייט עפענען א ספעניש גרופ, און ס'הייסט גראסיאס א דיאס אונא, די ערשטע, ס'וועט זיין מער מענטשן וועט זיין דאס צווייטע. ס'איז אנגעקומען צו מיר אז ס'איז געווען זייער אסאך פרויען וואס האבן געזאגט אז זיי האבן זיך זייערע פרויענישע זאכן וואס זיי ווילן דיסקאסן, אונז דאנקען אויף דעם דעם אייבערשטן, למשל כ'האב געקויפט א נייע דרעס, כ'האב געקויפט נייע שוז, די חכמים האבן געזאגט פאר א ריזן בזכות נשים צדקניות נגאלו, איך זעה עס אויף די טענק יו השם גרופ מיט אזא תמימות, מען קען משוגע ווערן! ס'דא א פרוי וואס שרייבט למשל, כ'בין אראפ געגאנגען צו די באס פינף מינוט שפעט, פארוואס? ווייל די קינד די לעצטע מינוט האט זיך דערמאנט אז ער דארף אין טוילעט, אדער די לעצטע מינוט האט זיך די קינד דערמאנט אז ער האט נאכנישט געגעסן, און די מאמע זאגט באשעפער איך וויל מיין קינד זאל גיין לערנען, מאך די ב. זי קומט אראפ אונטן און די באס שטייט דארט, און די באס דרייווער רופט זיך אן, איי דאנט נאו, יו לאקי, היינט איז געווען עפעס א עקסידענט, ער האט געדארפט ארום פארן אפאר עקסטערע גאסן, אז אז די באס איז יעצט אנגעקומען, זאגט זי איים לאקי, איך האב געדאנקט דעם אייבערשטן, און זי לייגט דאס אויפן גרופ, דו פארשטייסט וואס דא טוט זיך? די נשים צדקניות שרייבן דאך אזוי אמת'דיג מיט אזא תמימות, אז אסאך מאל זאגן מיר מענטשן, ווייסט ארי, מאך אזא גרופ, מאך א עקסטערע גרופ, זאג איך ניין, דאס בויט ווען מען זעט אלע מינע מעסעדזשעס און אלע מינע זאכן, דאס בויט צוביסלעך, סאו באט, כ'האב געמאכט די עקסטערע פרויען גרופס אויכעט, נאכדעם איינער האט מיר געזאגט אז די צייטן דא אין אמעריקע און אין ארץ ישראל און אין יו קעי און אין אוסטרעליע, למשל לאמיר זאגן אוסטרעליע, צוועלף שעה גערוקט, סאו ווען דא איז צוועלעווע בייטאג, סארי, ווען דא איז צוועלעווע בייטאג איז דארט צוועלעווע ביינאכט, אדער ווען צוועלעווע ביינאכט צוועלעווע בייטאג, זאגן זיי, ס'ארבעט עפעס נישט, זיי ווילן עפעס, מ'האט געעפנט די אוסטרעליע גרופ, סאו די דזשאוק איז, איך האב נישט געכאפט דעמאלטס אז מיין פאון קלינגט טווענטי פאר אווערס, ביקאוז ווען אונז גיימער שלאפן שטייען זיי אויף, ווען זיי שטייען אויף גיימער אונז שלאפן, און איטס אראונד די קלאק. יעצט, די ערשטע גרופ האבן מיר אונז געבן א נאמען, די די לאגא, איך דאנק דיר באשעפער, א דאנק ברענגט א דאנק, אין ענגליש, Thank you Hashem, קאנעקט טרו טענקינג. וואס מיינט קאנעקט טרו טענקינג? יא? קאנעקט דיך צום אייבערשטן דורך דאנקען. איך וויל דיר דערציילן א אינטערעסאנטע מעשה. איך בין געווען אין יונג איזריעל ווען איך האב געעפנט דאס, און אזוי ווי חילו האט פריער געזאגט, ס'געווען זייער אסאך מענטשן וואס האבן מיך געגעבן פעימענט. געקומען דארט איינער, האט אנגעהויבן צו רעדן צו מיך, ער וויל געלט, ער וויל מאכן א יששכר זבולון דיעל. קומט פון סקווער. יא, סא איך וויל עס דווקא יא מענטשענען ביקאוז ביקאוז ס'איז אמת'דיג אימפארטענט און איך ווייס אסאך וויוערס קומען פון סקווער אויכעט, איך וואלט עס אדערווייז נישט געמענטשענט. אונז האבן אפילו געהאט א געסט וואס קומט פון סקווער. אקעי. יענער איז א ראש הכולל פון איבער טויזענט יונגעלייט. און ער הייבט מיר אן צו רעדן פון די תורה ווי חשוב ס'איז און אלעס. הי פאונד די ראנג פערסאן. איך זאג אים תורה איז זייער חשוב אלעס פיין און וואויל, באט מיט וואס הייבט מען אן די טאג? מען הייבט אן די טאג מיט תורה אדער מיט תודה? איך זאג די רייש און די דלת זענען זיך מתחלף, תורה תודה, זיי קוקן אויס ביידע די זעלבע, די צוויי ערשטע ווערטער מודה אני, איך וויל דיך עפעס פרעגן, דו קענסט גוט גרעמער, וויאזוי דארף שטיין נארמאל, מודה אני אדער אני מודה? אני מודה. פארוואס זאגט מען מודה אני? דאנק איך. כ'געדענק נישט ווער ס'האט עס געזאגט, צו דער חוזה, צו תפארת שלמה, האט איינער האט עס גוט געזאגט, צו דער קאצקער מיין איך. פאר א מענטש זאגט מודה איך דאנק, קענסטו נישט זאגן אני ווייל דו ביסט גארנישט. נאכדעם וואס דו זאגסט די ווארט מודה איך דאנק, דעמאלטס איז שוין דא עפעס אני. אז דו שטייסט אויף צופרי, ווייסט כ'האב געפרעגט איינעם, איז דא א זאך וואס חס ושלום אויב א מענטש איז טמא, מעג ער לערנען? ניין. דארפסט גיין אויף א סטענד. עני זאך וואס דו ווילסט טון. מעגסט מאכן א ברכה. די איינציגסטע מאל עס קוק, איך זאג דיר, ס'איז א זאך וואס אונז טוען מיר יעדן טאג, איך, א מענטש האט עס קיינמאל נישט געטראכט. ווען מען שטייט אויף צופרי, נאך פאר דו גיסט דיך אפ די הענט זאגסטו מודה אני. אפשר ביסטו געווען אין בית הכסא אינמיטן די נאכט, אפשר ביסטו טמא. אבער, די כח פון דאנקען איז אזוי שטארק אז ס'פושט אוועק אלע טומאה. אז דו האסט געעפנט די אויגן, נאך פאר דו גייסט אראפ פון בעט זיך גיסן די הענט, סתם דו האסט געעפנט דיינע אויגן? כ'האב אמאל איינעם געפרעגט א קוועשן, ער האט נישט געוואוסט די ענסער. נאמבער וואן, וויפיל סעקאנדס איז דא אין א טאג? וויפיל שעה איז דא אין א טאג? פיר און צוואנציג שעה. וויפיל סעקונדעס איז דא אין א טאג? עיטי סיקס טאוזענט פאר האנדרעט. הערסט גוט? עיטי סיקס טאוזענט פאר האנדרעט. פרעגט איינעם א קוועשן, ווען די לאטערי גייט ארויף צו א הויעכע נאמבער, מ'רעדט נישט פון דריי מיליאן, פון צען מיליאן, פון פופצן מיליאן, אפאר יאר צוריק, קען זיין פאריאר, עטס עטס געדענקען, איז געווען די לאטערי עפעס נישט נארמאל הויעך איבער א ביליאן דאלער. כ'מיין פאריאר, אגעין אויב איך געדענק גוט, ס'עפעס דארף עפעס אריבער גיין עפעס, כ'מיין צוועלף אדער, ס'מוז אריבער גיין צווישן צען און עלף און צוועלף און דרייצן מאל וואס קיינער האט נישט געווינען אין א ראו ס'זאל אנקומען צו איבער א ביליאן, יעדער איז געגאנגען דעמאלטס קויפן די לאטערי, געפרעגט איינעם וואס איז די טשענס זאלסט געווינען די לאטערי? די טשענס פון געווינען איז עפעס איינס אין טו הונדערט און פיפטי מיליאן סאמטינג, און ממש, אגעין זיי זאגן ענדערשער די טשענס ס'זאל דיר לייטענינג, וואס? לייטענינג סטראק? וואס איז אויכעט א בליץ זאל דיך חס ושלום טרעפן, איז איז קלענער די טשענס ווי זאלסט געווינען די לאטערי, אבער איך זעה ווי מענטשן לויפן און קויפן די לאטערי. פרעג איך יעצט איינעם, זאג מיר וואס איז די טשענס און וואס איז די נאמבער פון א מענטש נישט אויפשטיין צופרי? איי דאנט נאו. פינף ביליאן, זעקס ביליאן, זיבן ביליאן. זאג איך אים, ס'קען זיין ס'איז אזוי ווי די לאטערי, טו האנדערט פיפטי מיליאן? נע, סאך מער. זאג איך אים, קענסט עס גוגלען, כ'מיין ס'איז א זאך וואס. כ'האב עס אמאל געליינט ערגעץ אין א בוק, ס'איז ארויס. איינס אין עיטי פייוו טאוזענט פיפל שטייט נישט אויף צופרי. זאג איך אימעדזשין די לאטערי פון א ביליאן דאלערס, האסט א איינס אין עיטי פייוו טאוזענט טשענס צו געווינען, יעדער וואלט געלאפן קויפן און יעדער וואלט געקויפט הונדערט טיקעטס, איי מין די טשענסעס איז אזוי קליין. זאג איך אז די טשענס איז אזוי קליין אויכעט חס ושלום נישט אויפצושטיין א צופרי. די ערשטע זאך וואס דו שטייסט אויף צופרי, וואס הייסט? מודה אני, הייב אן די טאג, הייב אן צו דאנקען, עס נעם אפאר מינוט אינמיטן טאג, דו ווייסט, כ'ווייס נישט דו זעסט אזויפיל סטעטוס, דו האסט צייט אינמיטן טאג, קיין עין הרע ענק זענען אלע ביזי, דו ווייסט וויפיל מאל אינמיטן טאג שטייט אויף סטעטוס, סטאפ וואטעווער יו דואינג, און סטארט סטארמינג די העווענס, און סעי תהלים קאפיטל כ' למנצח יענכם השם ביום צרה אדער שיר למעלות אשא עיני אל ההרים. זאג איך אים וויי דו יו וועיט טיל סאמטינג סאו בעד העפענס און יו העוו טו קריי און סטארם די העווענס, האו אבאוט יו סטאפ אין די מידל אוו די דעי און יו סעי די תפילת תודה, א תפילה וואס מענטש, דא שטייט נישט גארנישט וואס דו בעטסט דעם אייבערשטן, סתם דו דאנקסט אים, א דאנק אז דו ביסט שטענדיג מיט מיר, א דאנק פאר אלע חסדים וואס דו טוסט מיט מיר, א דאנק פאר יעדן אטעם, האו אבאוט אין מידל אוו די דעי שרייבסטו, סטאפ וואטעווער יו דואינג, איים פיין, איים אקעי, איים אלייוו, עווריטינג איז פיין, און איים גאנע סעי קאפיטל ק' טשעפטער וואן האנדרעט מזמור לתודה, ס'שטייט וואס איז געווען די גרויסע זאך מיט שרה אמנו, שרה אמנו אונזער מאמע וואס איז אזוי גרויס? שרה אמנו האט נישט געהאט קינדער אלע יארן, יא זי האט געווארט אויף קינדער אלע יארן, שטייט אז ווען זי איז אוועק, שטייט ס'איז געווען ק' כבת כ', וואס איז די מורא'דיגקייט? שרה אמנו האט אונז אויסגעלערנט א מורא'דיגע זאך, קאפיטל ק' איז מזמור לתודה, קאפיטל כ' איז למנצח יענך השם ביום צרה, זי האט געמאכט שור, זי האט געמאכט שור ביידע, אקעי דאס איז נאך א טיפערע ווארט, אז סיי בשעת הצרה האט זי געדאנקט, אבער זי האט געטון נאך עפעס, ק' כבת כ', זי האט געמאכט שור טו עט ליעסט טענק השם די זעלבע אמאונט ווי כבת כ' ווי זי האט געוויינט פארן אייבערשטן, זי האט אזוי סאך זיך אפגערעדט אלע, איך מיין נישט אפגערעדט, זי האט געבעטן און געבעטן און געבעטן, באט עט די סעים טיים האט שרה אמנו געמאכט שור אז ס'איז ק' כבת כ' אז זי דאנקט פונקט אזוי סאך, און דאס דארף א מענטש געדענקען. ווילסט נישט דאנקען קיין סאך? רעד דיך נישט אפ קיין סאך. אבער אויב חס ושלום דו רעדסט דיך יא אפ, מאך שור עט ליעסט אזויפיל צו דאנקען. טו די בעיסיק, טו די בעיסיק, און אז דו'סט אזוי טון אם ירצה השם. ס'דא א צעטל, כ'האב מיטגעברענגט א צעטל וואס כ'האב געוואלט ענק זאלן עס זען, א מורא'דיג אינטערעסאנטע זאך. סאו די ערשטע זאך וואס דא שטייט איז הודו לה' כי טוב כי לעולם חסדו. ענק זעען עס? ענק זעען דאס? זייער אינטערעסאנטע זאך. אקעי, שכוח. ניין, דאס איז געווען פאר דיר. אה, אקעי, אקעי. דו ביסט א גאנצע צייט מיט די אודיענס, ענד דעטס וואט איטס אלל אבאוט. דעטס וואי דעי לייק מי. אה, אקעי. טענק יו השם פאר חילו. יענע וואך ווען איך האב געמאכט די דיעל מיט סוזען, הער די מעשה, ס'איז מורא'דיג. ס'איז געווען מיין איך דינסטאג, יא, יום שלישי כי טוב, צו מאנטאג, באט ביז מ'האט געענדיגט די דיעל איז געווען ביי די ענד אוו די וואך. יענע וואך שבת ווען איך בין אריינגעקומען אין שול, איך האב אנגעהויבן דעמאלטס די מאוומענט און אלעס, כ'האב געפילט די סייעתא דשמיא לויפט מיך נאך, און ברוך השם, מ'וועט באלד רעדן פון נאכלויפן, איך קום אריין אין שול, איך עפן אויף די סידור, מנחה לערב שבת, יא, מנחה לערב שבת איז סאמטינג ווערי ווערי אינטערעסטינג, ביסט רעדי? וויאזוי ספעלסטו נארמאל וויטאוט לוקינג אין די פעיפער? סתם, וואס זאגט דיר דיין קאפ? וויאזוי ספעלסטו הודי? היי וו ד' וו. היי וו ד' י' אדער היי וו ד' וו? באט נארמעלי מיין איך עס איז היי וו ד' וו, יא? יא. הערטס א זאך, ס'גייט ארום אין די וועלט, מענטשן ווייסן נישט אז ס'האט זיך אנגעהויבן דא. ס'גייט ארום אלל אווער אין די וועלט די סעיאינג, און מענטשן ספעלן עס ראנג און זיי כאפן ניטאמאל וואס ס'שטייט אויף עס. כ'קום אריין אין שול, מנחה ערב שבת, איך געב א עפען אויף מיין סידור. יו סי וואט איי סי. וויאזוי שטייט הודי? זאג מיר וויאזוי ס'ספעלט זיך. נא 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 נא! אזוי האב איך אויך געמיינט, רייט? קוק גוט נאכאמאל. אזוי שטייט הודי געספעלט. איים סיריעס. אויב דו ווילסט גלעזער, טשעק. די איינציגסטע מאל וואס ס'שטייט געספעלט סופאוזעדלי ראנג, און איך האב געמיינט אז ס'איז אין א יונג איזריעל אשכנז סידור, און אפשר נישט. סאו דאס איז א ספרד, און דאס איז אין כפתור ופרח, איך ענדזשוי עס זייער, ס'האט אלעס אין זיך. כ'האב געזאגט איך קויף אזאנס. ביקאוז איי קודנט בעליוו איט, איך זעה, יא די זעלבע מיסטעיק, הודי, און אזוי שטייט עס געספעלט. ווען דו נעמסט די הודי פון ערב שבת, די איינציגסטע פלאץ פון אלע הודו לה' כי טוב כי לעולם חסדו, איך מיין ס'איז נייעס איך זאג דיר יעצט, ווייל אין הלל למשל, די אלע זעקס הודי'ס עסטו עס נישט זעהן, נאר ביי מנחה ערב שבת ווייל דער אייבערשטער האט מיר געוואלט עפעס ווייזן, סאו איך געב א גיי אזוי, אםמ. או, גוט געזען? כ'גיי נאכאמאל. אקעי, העיר ווי גאו. סאו, איך זאג אזוי, איך בין געווען א גאנצע וואך ביזי, מענטשן, מען דארף דאנקען דעם אייבערשטן טווענטי פאר סעווען. סאו כ'בין אריינגעקומען אין שול און איך געב א זאג, לאמיך עפעס זען. איך האב געמיינט איך פאל צאם. איך זע די ווערטער הודו לה' כי טוב כי לעולם חסדו. ס'איז זיבן ווערטער, און דער אייבערשטער האט מיר געגעבן א נעיטשער פון די צען יאר אז איך צייל ווערטער, און איך געב א צייל און איך זאג ס'איז טווענטי פאר סעווען, וואן סעקאנד, ניין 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 ארי, האסט געמאכט א מיסטעיק, הודו מיט ה' ו' ד' ו' דארף זיין טווענטי פייוו, באט דער אייבערשטער האט אזוי געמאכט אז הודו לה' כי טוב כי לעולם חסדו, די איינציגסטע פלאץ וואו ס'שטייט הודו אן א ו' איז ביי מנחה ערב שבת. יעצט הער, ביסט רעדי? דא גיימער אונז יעצט ווייטער. איך קום אהיים פון שול אינגאנצן דאס, און איך זאג, wow! סאו מען דארף דאנקען דעם אייבערשטן טווענטי פאר סעווען! באשעפער, האסט פארגעסן, איך בין דיין סעילסמאן און אונז מאכן מיר דיעלס אייביג. באשעפער, וואט דו יו גיוו אין ריטורן איף סאמוואן איז טענקינג יו טווענטי פאר סעווען? כ'טראכט אזוי אינמיטן די סעודה, אהה, איך קום אן צו ברכת המזון, מ'גייט בענטשן. כ'הייב אן צו בענטשן, און מיט א סיריעס, ווייל מ'בענטשט, וואס טוט מען ביים בענטשן? מ'דאנקט דעם אייבערשטן, יא? כ'הייב אן צו בענטשן, און מ'קומט אן, מ'זאגט ברוך השם הזן את העולם דאס, און נאכדעם שטייט פותח את ידך ומשביע לכל חי רצון. איך זאג, האא, וואן סעקאנד, וואס זע איך דא? קענסט יעצט אריינקוקן נאמבער טו, פותח את ידך ומשביע לכל חי רצון איז סעווען ווארדס און טווענטי פאר לעטערס. דער אייבערשטער האט מיר געענטפערט, ארי, איך טו אלעס מידה כנגד מידה, איף יו חילו, אדער יו ארי, אדער יו מושי, אדער יו פנחס, דאנקסט מיך טווענטי פאר סעווען, איים גיווינג בעק אין ריטורן פותח את ידך ומשביע לכל חי רצון, איך וועל דיר עפענען מיינע הענט און איך וועל דיך באגיסן מיט פרנסה. איך זאג באשעפער איי לאוו איט, איטס ביוטיפול, איך וויל נאך. זאג איך באשעפער טו מיר א טובה, יו נאו וואט, האסט מיר געגעבן א נעיטשער, לעט מי גאו ענד פיינד מאר. סאו אין בענטשן, הער, אין בענטשן, אין בענטשן אליין, יו וואנא סי סאמטינג? כ'האב געזאגט באשעפער איי קענט בעליוו וואס איך זעה מיט מיינע אויגן, יענע שבת בין איך נישט אזוי שנעל געגאנגען שלאפן, ביקאוז איך האב געזען זאכן וואס איך האב נאך קיינמאל נישט געזען אין מיין לעבן. דא האב איך בענטשן, ביסט רעדי? וויאזוי ענדיגט זיך בענטשן? רעדי? הודו לה' כי טוב כי לעולם חסדו. גראד נעקסט צו דעם שטייט פותח את ידך ומשביע לכל חי רצון, סאו ס'איז נישט סתם, און נאכדעם שטייט די נעקסטע פסוק ברוך הגבר אשר יבטח אשר יבטח בה' והיה ה' מבטחו, א מענטש וואס פארלאזט זיך אויפן אייבערשטן און דאנקט אים וועט אייביג האבן אלעס גוט, דאס איז די בעסטע לייף אינשורענס, מיך קאלן אן לייף אינשורענס עידזשענטס יעדן טאג, זיי ווייסן ברוך השם איך מאך געלט און זיי קאלן מיך, איך זאג, כ'האב געטון מיין השתדלות, כ'האב געקויפט בעיסיק לייף אינשורענס, באט איך וויל ענק זאגן די בעסטע לייף אינשורענס איז דאנקען דעם אייבערשטן, וויאזוי ווייס איך? און דא קום איך צוריק צו חילו, איך האב געזאגט הלל, ס'איז געווען דעמאלטס חול המועד סוכות, איך האב עס קיינמאל נישט פארגעסן, מען זאגט הלל ביים דאווענען, און דארט שטייט לא אמות כי אחיה ואספר מעשי קה, לא אמות כי אחיה ואספר מעשי קה. בין איך געגאנגען און איך האב געזאגט wow! לא אמות כי אחיה ואספר מעשי קה איז אויכעט טווענטי פאר סעווען און איך האב עס געזאגט איבערגעזאגט לא אמות כי אחיה ואספר מעשי השם. חילו איז געגאנגען ער האט מיר געקאמענט ער זאגט מיר ארי איך האב געעפנט יעצט די הלל איך זעה ס'שטייט לא אמות כי אחיה ואספר מעשי קה ס'שטייט נישט השם דא האב איך געדארפט צוקומען צום כולל לא אמות כי אחיה ואספר מעשי קה מיט די כולל איז טווענטי פאר סעווען באט ס'איז אנבעליוועבל וואס דא שטייט, לא אמות, איך גיי נישט שטארבן, כי אחיה איך וועל לעבן, ווייסט פארוואס? ואספר מעשי קה, ווייל איך גיי דערציילן דעם אייבערשטנ'ס וואונדער, סאו אויב איך גיי אזוי טון, גייט אלעס זיין גוט. און אז מ'רעדט שוין פון סוכות, לאמיר געבן שנעל א מיש אריבער דעם פעידזש צו. פורים, כ'מיין ס'איז יעצט ארום געגאנגען זייער אסאך סטעטוסעס, עפעס וועגן פורים, עפעס כ ג סיוון, און דעמאלטס די מלך עפעס מ'האט געשריבן די בריוון, סאו כ'האב געטראכט איך קום היינט רעדן, יו נאו וואט, באשעפער געב מיר עפעס, געב מיר עפעס, לעט מי טינק אוו סאמטינג, סאו איך געב א עפן אויף דעם תהלים און געב א קוק. קאפיטל כ ב. קאפיטל כ ב אין תהלים. דו ווייסט אפשר ווען מען זאגט קאפיטל כ"ב און ס'שטייט אלע גרויסע סגולות? תענית אסתר זאל מען זאגן קאפיטל כ"ב, ווייל מיט דעם איז אסתר אריין דעמאלט צו אחשורוש, זי האט געזאגט דעם קאפיטל און זי האט אויסגעפועלט די ישועה. זאג איך כ"ב, לעט מי סי וואטס גאוינג אן, האו? וואס האט זי געטון? האט זי געטון אונזער טריק? האט זי געטון אונזער מהלך? דאס וואס די זוהר, איך זאג טריק? איינער זאגט מיר ארי ס'א טריק? נא נא נא, די זוהר הקדוש זאגט דער אייבערשטער האט באשאפן די וועלט, פארוואס? ער האט דאך אלעס געהאט, ער האט געהאט די וועלט פאר זיך, וואס האט, דער אייבערשטער איז דאך א, ער האט אלעס געוואוסט, וואס האט ער געדארפט די וועלט? ווייל יעדע טאטע האט ליב ווען א קינד דאנקט אים. דער אייבערשטער האט אלעס געהאט אבער ער האט נישט געהאט קיין קינד וואס זאל אים דאנקען, האט ער געזאגט איך גיי באשאפן די וועלט מיט אלע בעד, מיט אלע סימינגלי בעד וואס גייט קומען אין די וועלט, און ס'שטייט טאקע אז ביז די דור המבול מ'האט נישט געדאנקט, און דער אייבערשטער האט געזאגט וואס דארף איך די וועלט? נח איז אבער קלוג געווען, ווען נח איז ארויס געקומען פון תיבה וואס איז געווען די ערשטע זאך, רש"י זאגט עס אויפן פלאץ, ער האט מקריב געווען א קרבן, שטייט רש"י זאגט קרבן תודה, און ס'שטייט וירח ריח ניחוח, דער אייבערשטער האט עס געשמעקט, און ער האט געזאגט אויב ס'איז דא איין מענטש וואס דאנקט מיך, פאר דעם לוינט שוין צו האבן די גאנצע וועלט, און איך זאג צו, כ'וועל מער נישט ברענגען קיין מבול. סאו, אונז זעען מיר דא מורא'דיגע זאכן. זאג איך איין סעקונד, ס'איז דא א מורא'דיגע סגולה צו זאגן קאפיטל כ"ב, וואס זעט מען אין קאפיטל כ"ב? איך עפן אויף די תהלים און זאג באשעפער שיק מיך אריין די ריכטיגע ווערטער, כ"ב, האו אבאוט איך גיי צו פסוק כ"ב? אקעי, כ'גיי צו פסוק כ"ב. דארט שטייט אסתר פארן אריינגיין צו אחשורוש, און זי זאגט אזוי, הושיעני מפי אריה ומקרני ראמים עניתני, איך גיי דא אריין צו אחשורוש, ער האט מיך נישט גערופן, און די law איז דעמאלטס געווען אויב די קעניג האט נישט גערופן, האט מען געהאקט, יו דאון, וואטעווער יו וואנט טו קאל איט, יו דעד. זי זאגט באשעפער העלף מיך! באט איין מינוט, וויי? וואס געסטו אין ריטורן פארן אייבערשטן? קוק דעם נעקסטן פסוק, אספרה שמך לאחי, אבער איין מינוט, איך גיי טון נאך מער, בתוך קהל אהללך, טאטי איך גיי מאכן שור, איך גיי שערן פאר די גאנצע וועלט דיין וואונדער, זי וואקט אריין צו אחשורוש, ער שטרעקט אויס דעם גאלדענעם שרביט, און געס וואט, אונז האמער היינט, שטייט טאקע אויף דעם א מורא'דיגע זאך, וויאזוי הייסט די מגילה? מגילת? זייער פאני, נארמעלי שטייט אלעס אויף די מאן, יא? מיט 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 די נס חנוכה, מיט עני זאך, עס איז דא שטייט מגילת אסתר, פארוואס? מרדכי הצדיק איז געווען א צדיק און זי איז געווען א צדיקת, מרדכי האט געזאגט מען דארף גיין מיט די אפשען פון זיך אראפזעצן מיט אש אויפן פלאר און וויינען, זי האט געזאגט מען גייט גיין און רופן המן מיט אחשורוש ווי? צו משתה ושמחה להודות ולהלל. זי האט געזאגט איך גיי נישט גיין מיט די אפשן פון וויינען און זאגן למנצח יענך השם ביום צרה, איך גיי גיין מיט קאפיטל ק' מזמור לתודה, ס'קוקט אויס שלעכט, וויאזוי קענסטו גיין יעצט צו א סעודה? איך דאנק שוין אזוי ווי די ישועה איז שוין געקומען. און ווען א מענטש טוט דאס, ער דאנקט דעם אייבערשטן נאך פאר די ישועה קומט אזוי ווי ס'איז שוין געקומען, אזא מענטש איז גערענטיד צו האבן די ישועה. אונז מוז מיר דערציילן דא א אנבעליוועבל מעשה, איי מין, ס'איז ס'איז מיינד באגלינג. די וואך באקום איך א פאון קאל, אינמיטן די נאכט, טו טערטי, איך הייב אויף, מען הערט א דיקערע קול, אלימלך הכהן דייטש פון די בלאט קאלט מיך, ארי, וואס טוט זיך? שוין לאנג נישט גערעדט צו דיר. זאג איך, מיילעכל, איך ווייס נישט וואו דו ביסט אין כדור הארץ, איך בין אין מאנסי. אפשר ביסטו אין ארץ ישראל? זאגט ער, ניין, איך בין אויכעט אין קרית יואל. וואס קאלסטו מיך טו טערטי? איז עס עמערדזשענסי? יעס איט איז. זאג איך, אויב ס'איז עמערדזשענסי, אקעי, איך בין א EMT, לאמיך זען, וואס קען איך דיך העלפן? זאגט ער מיך, ארי, דו ווייסט נישט וואס דו האסט געטון אין ישיבה. איך האב דיך גערופן אפאר חדשים צוריק קום רעדן אין ישיבה, ס'איז געווען דעמאלטס חנוכה צייט, ביסט געקומען רעדן, שיעור ד'? שיעור ד', מען רעדט דא עידזשעס פון עניוועיר צווישן טווענטי טו און טערטי פייוו. ס'דא בחורים וואס זייערע חברים מאכן שוין בר מצוה און ס'איז שוין דא צוויי דריי וואס האבן שוין געמאכט תנאים פאר די טעכטער, זיבעצן יעריגע יא, אכצן יעריגע, דו רעדסט דא פון. איך האב דארט גערעדט די כח פון דאנקען, און ספעסיפיקלי וואס איך האב גערעדט איז אז א מענטש זאל זיך פארנעמען צו דאנקען פערציג טעג, און וואס זאל ער טון, און איך וויל דאס די אודיענס זאל דאס הערן זייער קלאר, עניבאדי וואס דארף א ישועה אין עפעס, דו ווילסט זען אז ס'בדוק ומנוסה ס'גייט ארבעטן, עני ישועה דו דארפסט, נעם דיך דאנקען פאר פערציג טעג יעדן טאג אויף דריי זאכן, נישט וואס דו האסט נישט, דריי זאכן וואס דו האסט יא. איך קען דיר אויסרעכענען יעצט הונדערט זאכן וואס דו האסט, דריי זאכן אויף וואס דו קענסט דאנקען דעם אייבערשטן, יא? אז דו העסט אזוי טון, האב איך געזאגט דארט, העסט עס טון פאר פערציג טעג, העסטו זען א אנבעליוועבל דאס. איינער האט מיר גראדע יעצט אויכעט געשיקט, ס'איז געווען פאר שבועות, א קוואוט פון א דאקטער, א ברעין דאקטער וואס איז אין די עיטיס, זעכציג יאר האט ער געטון סורדזשעריס און אלעס, הי נאוס די ברעין אינסייד אוט, אגעין, ווייסט דען א בשר ודם, איי מין, באט עט ליעסט א פרעקשאן ווייסט ער. האט ער געשריבן א מורא'דיגע זאך, ס'איז מורא'דיג מורא'דיג שווער צו טוישן א מענטש'ס ברעין, זיין מהלך וויאזוי ער איז געבוירן געווארן, מענטש טראכט נעגעטיוו, איטס ווערי הארד טו טשעינדזש. באט עפטער סיקסטי יערס דואינג איט, וואן טינג דעט הי קען סעי, און אגעין מ'רעדט דא פון א ברעין דאקטער און א גוי, עני פערסאן קען ריווייער דעיר ברעין ביי סימפלי ריקאלינג טרי טינגס עווערי דעי דעט דעיר גרעיטפול ענד טענקפול פאר פארטי דעיס, א מענטש וואס יעדן טאג שרייבסט דיך אראפ א מינימום פון דריי זאכן, ער זאגט ס'ארבעט ביי דריי זאכן אויכעט באט איך זאג טו מער העט עס ארבעטן שנעלער, דריי זאכן פאר פערציג טעג, וואס דאס טוט איז ס'נעמט דיין ברעין און דו מוזט טראכטן יעדן טאג איין מינוט וואס גיי איך היינט אהה אקעי סאו כ'האב היינט געהאט א גוטע קאפי כ'האב אהה קאר האט זיך אנגעצינדן כ'האב א דזשאב דאס איז די ערשטע טאג וואס טו איך די צווייטע טאג סאו אוטומעטיק דו נעמסט דיין ברעין און דו מאכסט א טרי האנדערט סיקסטי דעגרי טורן צו וואן עיטי וואטעווער יו קאל איט, און די ברעין נעמט זיך טראכטן פאזיטיוו, און ווען דו טוסט דאס פאר פערציג טעג, בין איך עס געגאנגען זאגן פאר איינעם, זאגט מיר יענער, ארי וואס דארף מען צוקומען צו א גוי? דער נועם אלימלך מליזענסק, אגרת הרמב"ן, די בעל שם טוב ספרים, די אלע רעדן פון דעם, די גרויסקייט פון דאנקען, און ווען דו ווילסט עפעס טוישן אויף די פארקערטע, טו עס פאר פערציג טעג און דו העסט זען מורא'דיגע ניסים. בין איך געגאנגען דעמאלטס אין ישיבה און איך האב דערציילט דארט פאר די בחורים אז נעמטס ענק פאר דאס צו טון און עטס וועט זען ישועות. איך האב דערציילט די מעשה ווי איינער וואס האט געוואלט האבן קינדער האט עס געטון פאר פערציג טעג מיט אנדערע מעשות. דארט איז געווען א בחור וואס איז געזיצן און ער האט מיך געטשעלענדזשט אסאך מאל און איך האב געזאגט אין אזא צייט זאג איך דאס איז די יצר הרע וואס טשעלענדזשט ער מיך כאשר יענו אותו כן ירבה וכן יפרוץ ווי לאנג מיינסטו איך גיי ענק פרעגן אקעי איך בין אריבער געגאנגען אין ישיבה רעדן ניין טערטי דאנערשטאג ביינאכט, אפראקסימעטלי וואט טיים דו יו טינק איי פינישד? טריי טו געס א טיים, ענק צוויי זיצן אקעגן מיר, טריי. בעיסד אן דעם פאדקעסט. ווען? דריי. דריי שעה? כ'מיין דריי טעג. דריי! oh wow! ער איז גוט! בעיסד אן דעם פאדקעסט. אקעי. ניין. אקעי. אקעי. איים נאט גאנא טאפ. ניין טערטי, ניין טערטי איי סטארטעד. טרי טערטי. איים נאט גאנא דיסעגרי וויט אים. טרי טערטי, oh wow, כ'זעה יעדער האט מורא, אקעי, וואטשט אין די בליק. טרי פארטי פייוו. טרי פארטי פייוו, וואס זאגסטו? שפעט. אקעי. פייוו פיפטין עי עם בין איך געזיצן אין קאר, כ'האב געהאט פופציג בחורים ארום די קאר, זיי האבן מיך נישט געלאזט אהיים גיין. ארי, אונז דארף מיר איין זאך. א גוטע נאכט. וואס? אויף מיין זייגער איז נאך זייער פרי. איך הייב יעצט אן, ס'איז געווען ביז יעצט די הקדמה. זיי זאגן מיר ארי, און איך האב נאכדעם נאכגעהערט, ס'קומט זייער אסאך מאל אראפ אין ישיבה רעדן, אמאל קומט אראפ אקאונטינג, אמאל קומט אראפ רעדן א EMT, הצלה, מצילי אש, דער יענער, פאר איינעם איז עס יא אינטערעסאנט, פאר איינעם איז עס נישט אינטערעסאנט, ער רעדט א שעה, ער רעדט צוויי שעה, אסאך מאל קומט אראפ א ריעל עסטעיט עידזשענט, א בראוקער, א מארגעדזש, ס'איז יא. דא איז געווען די אינטערעסאנטסטע פארט, מיילעך דייטש האט מיר עס געזאגט, ארי נארמאל זיץ איך א שעה, א שעה האלב צוויי מעקס, ער איז געזיצן צוזאמען מיט אונז ביז פיר אזייגער צופרי, ער האט געזאגט ארי איך מוז שוין אלמאסט אויפשטיין, איך קען נישט בלייבן ביז צום סוף, בלייב דא מיט די בחורים רעדן. אקעי, סאו יעצט אז דו זאגסט דאס, חילו איז אינגאנצן אנגעצויגן גייט דא בלייבן פאר נאך אפאר שעה. האב נישט מורא, האב נישט מורא, ווי אר ווי אר ווי געטינג דעיר. איך וויל איך וויל אריינגיין אין א נייע קאנווערסעישאן ווייל איך וויל עס קאווערן פאר א סעקאנד. ווי קאנעקסטו שמחה צו דאנקען? שמחה און דאנקען איז די זעלבע זאך ווייל ס'טאטשט זייער סאך צוזאמען דארט און יעדע מאל איז די ענפער שמחה און דא זאגסטו די זעלבע זאך איז תודה, וויל איך וויסן וואס דאס האט שמחה מיט תודה. שכוח, שכוח. ער האט אויפגעברענגט א מורא'דיגע פוינט, און אגעין דאס קומט צו צו די מעשה וואס איך דערצייל דא יעצט, איף א פערסאן סטארטס טענקינג און ריקאלינג טרי טינגס דעט דעיר גרעיטפול און טענקפול, וואס ס'טוט איז איט טעיקס דעיר ברעין, וואט איז די ברעין קאלד אין לשון קודש, לאמיר זאגן די מחשבה, יא, די די מחשבה, די מח, באט מחשבה, און ס'מאכט אים, אנשטאט צו טראכטן פון זאכן וואס ער איז נישט העפי און פון נעגעטיוו זאכן, מאכט אים עס טראכטן פון העפי זאכן. און דו רעדסט יעצט אין דעם, אונז רעד מיר פון אותיות און דאס, ס'דא צוויי זאכן וואס האט די זעלבע אותיות און אין די זעלבע ספעלינג. חילו, עסט הערן עסט הנאה האבן. די ווארט מחשבה איז פינף אותיות. די ווארט בשמחה איז פינף אותיות. דו נעמסט די ווערטער בשמחה, דרייסט עס ארום, איז עס מחשבה. נעמסט מחשבה דרייסט עס ארום, ס'איז בשמחה. אין ארדער א פערסאן טו געט. טו ליוו א העפי לייף, איטס אלל אין די ברעין, אין דיין מחשבה, און אויב דו פילסט אן דיין מחשבה מיט פאזיטיוו טינקינג, יו נאו וואטס גאנא ענד אפ ביאינג? פאזיטיוו טינקינג איקוועלס פאזיטיוו ריזאלטס. סאו אויב דו גייסט טראכטן נעגעטיוו, כ'האב אמאל געזען א קוואוט, א נעגעטיוו מיינד נעווער מעיד א סוקסעספול אר פאזיטיוו לייף. ס'איז נישט מעגליך א מענטש זאל זיין נעגעטיוו און קענען און קענען האבן א דאס. אבער אויב דו טראכסט פאזיטיוו און דיין מחשבה איז גוט, נעמסטו דיין מחשבה און ס'ווערט בשמחה אויכעט, און חילו וועט הנאה האבן דאס אפצושרייבן, די ווארט שקויעך, אונז רעדן מיר דא א גאנצע צייט פון שקויעך טאטע, יא, קענסט זאגן אין אידיש שקויעך, קענסט זאגן טענק יו, די ווארט שקויעך איז די זעלבע ווערטער ווי חושך. חושך! א מענטש זעהט ס'איז אים חושך, וואס טו איך? דריי עס אויס, זאג שקויעך, עט ווערן איבערגעדרייט פון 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 בעד צו גוט. אז מען רעדט שוין פון איבערדרייען, ס'שטייט אין פרשת ראה, ראה אנכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה. וועסט הנאה האבן פון דעם. דער אייבערשטער געבט ברכה וקללה, מאתו לא תצא רעה, פונעם אייבערשטן גייט נישט ארויס קיין שלעכטס. אבער אז אונז נעמער דא ווערטער און מען דרייט ארום, דריי איבער קללה, וויאזוי מאכט עס? הלל קה. הלל קה! אויב חס ושלום דו זעסט דיך ביי א פוינט אין לייף וואס דו מיינסט אז דו האסט א קללה אויף דיר, דו זעסט זאכן זענען נישט גוט, דו דארפסט טון איין זאך, דו ווילסט איבערדרייען דעם קללה פאר א ברכה, דזשאסט דריי איבער און טראכט א מינוט, טראכט א מינוט, איך דריי איבער די קללה, יא? קוף למד למד היי, הלל קה, דריי עס אויס און נעם דיך דאנקען דעם אייבערשטן און דו וועסט זען אז אלעס איז גוט. אז מען רעדט שוין פון הלל, וואס איז די ראשי תיבות פון הלל? היי למד למד, הרופא לשבורי לב. ס'איז אנבעליוועבל! עני זאך, איך קען יעצט זיצן מיט דיר דא, און איך ווייס דו האסט א פראגראם און דו ווילסט איבערגיין נאך זאכן, איך קען יעצט איבערגיין עפענען די סידור, תהלים, עני פלאץ ווי איך עפן, למשל דא האט זיך עס יעצט געעפנט, שירו לה' שיר חדש, מענטשן זאגן, ס'איז א נייע זאך דאנקען, נאו! דוד המלך, אלע יארן מ'האט אים נעבעך גערודפ'ט, זיין אייגענע זון אבשלום האט אים געוואלט הרג'נען, וואס האט ער געטון? ער האט געדאנקט, און וואס איז ער? דוד מלך ישראל חי וקיים! וויפיל קעניגן זענען שוין געווען אויף די וועלט? מ'קען נישט ציילן! טויזנטער! אויף וועם זאגט מען דוד מלך ישראל חי וקיים? פארוואס? ווייל א מענטש וואס דאנקט האט א לייף! א לייף! אז מ'רעדט פון לייף! מ'רעדט פון לייף! האסט ליב די זאכן? שרייב אפ! לייף איז וויפיל אותיות? L-I-F-E! שרייב עס אפ וועסטו זען א אינטערעסאנטע זאך. אין אידיש, אין לשון קודש, וויאזוי הייסט לייף? חיים! לאמיר נעמען ביידע מיטלסטע אותיות. פון א גוי, לייף, און פון א איד, חיים. ביי א גוי גייט לייף, I-F. איף יו וויל דו מי סאו ענד סאו ענד סאו ענד סאו ענד סאו, דעמאלטס וועל איך האבן א לייף, כ'וועל קויפן א ספארטס קאר, כ'וועל קויפן דאס, כ'וועל קויפן יענץ, וועל איך דעמאלטס, און ס'בלייבט ביי איף, גארנישט. א איד, חיים איז די צוויי יודעלעך אינמיטן. אויב דו לעבסט מיטן אייבערשטן און דו דאנקסט דעם אייבערשטן און דו זאגסט אויף יעדע זאך, ס'ווערט נאכגעברענגט פון תפארת שלמה, הודו לה' כי טוב כי לעולם חסדו, אז א איד זאגט אויף אלעס כי טוב, עט זיין כי לעולם חסדו, ס'עט אייביג זיין גוט, און אז מ'רעדט שוין פון די ווערטער פון טווענטי פאר סעווען, אזוי ווי הודו לה' כי טוב כי לעולם חסדו, בין איך געגאנגען כ'האב געעפנט א סידור, און ווען כ'האב געזינגען זמירות כ'האב אייביג אריינגעקוקט, כ'האב געטראפן דארט אזאנע ביוטיפול ווערטער וואס אלעס ס'איז נישט נארמאל, קענסט עס גיין טשעקן, יו די וויוער, דו קענסט עס גיין טשעקן און טעסט מיך עסטו זען, כ'וועל דיר געבן למשל אן עמעזינג ווארט, יהי שם השם מבורך מעתה ועד עולם, מ'הייבט אן בענטשן, יהי שם השם מבורך מעתה ועד עולם, זיבן ווערטער, כ'האב גערעדט פריער פון א אנדערע זאך, א מענטש וואס דאנקט דעם אייבערשטן טווענטי פאר סעווען גייט אנקומען צו א בחינה, איין זאך גייט אים רודפ'ן אלע יארן, ווייסט וואס? קוק אריין ביי נאמבער טען, זיי האבן ליב טען, איך דאנק דיר, יא האסט ווי געזאגט טען? אך טוב וחסד ירדפוני כל ימי חיי, אז די איינציגסטע זאך וואס גייט דיך נאכיאגן און רודפ'ן, גייט זיין די גוטס, עסט נישט וויסן, עסט נישט קענען אנטלויפן פון די גוטס, דו דאנקסט און ס'קומט נאך, איך האב א אישו אין ביזנעס, קיין עין הרע, וואן דיעל עפטער די אדער, איך האב נאר פיר און צוואנציג שעה אין טאג, ביקאוז דער אייבערשטער זאגט מיר דו מאכסט מיין נאמען גרויס, איך מאך דיר גרויס, איך האב אמאל געזאגט פארן אייבערשטן, באשעפער איך מאך דיין נאמען גרויס, מאך מיר גרויס, איך זע איך האב באקומען א באם, איך האב געזאגט באשעפער נישט דאס האב איך געמיינט, איך האב געמיינט די בענק אקאונט, איך האב געמיינט די טאשן, יא, באט ברוך השם ווען מען טוט עפעס פארן אייבערשטן טוט דער אייבערשטער צוריק מידה כנגד מידה, איטס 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 אנבעליוועבל, קוק אן נאך איינס. נותן לחם לכל בשר כי לעולם חסדו, דארפסט פרנסה? דארפסט עניטינג א גוטע כי עם השם החסד והרבה עמו פאר דאס אז דו לעבסט מיטן אייבערשטן און דו דאנקסט דעם אייבערשטן וועט דיך דער אייבערשטער געבן אלעס גוטס. יוזשעלי זאגט מען אז מען זאל פינישן, די געסט זאל פינישן מיט א פינישינג סטעיטמענט, זאגן וואס ער האט צו זאגן. דא, די גאנצע זאך וואס אונז האבן גערעדט דא ביז היינט, ביז יעצט, איז אלעס געווען די פינישינג סטעיטמענט. דו ווייסט ווייסט וואס איז איין זאך וואס איך בין געוואר געווארן היינט נאכט וואס כ'האב ביז היינט נישט געוואוסט און איך האב עס נישט אין אכט גענומען אין מיינע ווילאנג איך בין ברוך השם איך האב שוין געפעסט די סטעידזש פון די ערשטע 45 יאר פון א מענטשנ'ס לעבן. דו שטייסט אויף צופרי, ביסט צוגעוואוינט, געסט א כאפ דיין פאון, געסט א טשעק צו דו האסט מעסעדזשעס. דאס איז די דרך הלייף וואס דער מענטש היינט שטייט אויף. געב א כאפ דיין קישן און געב א זאג רבונו של עולם איך דאנק דיך אז איך בין אויפגעשטאנען. דאנק פאר דו קענסט נאך גיין עפעס טון אין דיין לעבן איז נישט אני מודה, מודה אני לייק יו סעד. איך דאנק דיך באשעפער אז איך בין אנגעקומען צו דעם פוינט אז איך בין אז דו אני, געסט איך בין מיר, דא. ניין! אז דו געסט מיר נאכאמאל דעם טשענס אז איך קען דיך דאנקען. וויפיל מענטשן זענען נישט אויפגעשטאנען? דו ווייסט ווי גוט דו האסט געזאגט חילו און דו האסט מיך דערמאנט יעצט פון נאך א ווארט, ביי מודים זאגט מען אלע זאכן וואס מען דאנקט דעם אייבערשטן, על שהחייתנו וקיימתנו, די די, וויאזוי ענדיגט זיך עס? זייער אינטערעסאנט, על שאנחנו מודים לך, איך דאנק דיר אז איך האב די זכיה צו דאנקען, און איך וויל עס זאגן פאר די וויוערס, מורא'דיג אסאך מענטשן וואס מאכן חוזק פון טענק יו השם אדער פון איך דאנק דיר באשעפער, אדער סתם אזוי זיי ווייסן נישט, די מענטשן האבן פשוט נאכנישט די זכיה צו קענען דאנקען. א מענטש וואס האט די זכיה צו דאנקען האט א ביוטיפול לעבן. סאו זייער אסאך מענטשן פרעגן מיך, האו דו איי געט טו דו איט? זאג איך אים, סטארט קאונטינג יור בלעסינגס. כ'האב דא א קאפ אויפן טיש. כאילו, סתם א מענטש, איך וויל אייביג טעסטן א מענטש צו ער איז נעגעטיוו צו פאזיטיוו, צו איך וויל גיין מיט אים אין ביזנעס, געב איך אים זאג, זאג מיר וואט דו יו סי? קאפ איז העלף עמפטי. וואס זאגסטו? קאפ איז העלף פול. פרעגסט מיך פון ווען כ'האב אנגעהויבן צו דאנקען, איך זאג די קאפ איז פול. נאמבער וואן, אויב ס'איז אנגעפילט ביז דא, מיינט עס אז דער אייבערשטער האט מיר געגעבן א פולע קאפ, איווען דאו אין יור אייז. זאג איך נאמבער טו, וואס איז די מאוסט אימפארטענט זאך וואס א מענטש קען נישט לעבן אן דעם? קיין איין מענטש קען נישט לעבן אן דעם. וואסער. ס'ליגט אין די קאפ. קען לעבן אפשר אן וואסער. אקסידזשען. סאו דער אייבערשטער געבט מיך וואסער און די אנדערע האלב קאפ איז אנגעפילט מיט אקסידזשען. ער זאגט ארי איך געב דיר עקזעקטלי וואט יו ניד. איך זאג, ס'דא מענטשן וואס זאגן די קאפ איז העלף פול, די קאפ איז העלף עמפטי. איי וואנט טו שאו יו סאמטינג, איים טענקינג השם איי העוו א קאפ טו ביגין וויט. וויפיל מענטשן האבן נישט קיין קאפ אין וואו ס'זאל אריינגיין די ברכה? איך האב א קאפ? שקויעך באשעפער! באלד וועסטו זען ווי א חבר קומט אן, ארי דו ווייסט ס'א הייסע טאג איך זע דו האסט א ליידיגע קאפ, איך קען דיר אפערן א סלאש? איך קען דיר אפערן א אייסעס? ס'וועט שוין קומען צו פליען פון אנדערע זייטן, דאנק אז דו האסט א ליידיגע קאפ ווי די ברכה זאל חל זיין. געדענק ס'איז געווען עפעס מען ליינט עס נאך די תורה. איינער וואס האט גארנישט געהאט נעבעך קיין פרנסה האט די נביא אדער איינער געבעטן ברענג די ליידיגע כלים און ס'איז אריינגעגאנגען און ס'איז געווארן פול מיט אויל און ס'האט זיך נישט אויסגענוצט. אלישע? אלישע אפשר? אליהו? נאו וואט? אלישע, ניין? מיט די ליידיגע כלים ס'האט אנגעפילט די קריגלעך. די קריגלעך. אליהו. יא, און און אויכעט און אויך. יא באט ביי וועם איז עס געווען? ביי וועלכע? עס איז געווען ביי א פרוי. ביי א פרוי וואס איז געגאנגען יא צו א און אונז ווייסן מיר אויך די באקאנטע גמרא וואס די טאכטער מיינע פון חנינא בן דוסא איז געגאנגען זי האט געוואלט צינדן שבת לעכט און זי האט אריינגעלייגט איך מיין זיי האבן נישט געהאט קיין אויל זיי האבן נאר געהאט עסיג וויניגער און די געזאגט די זעלבע באשעפער וואס מאכט אויל זאל ברענען וועט וויניגער ברענען איך זע עס בחוש עוורי סינגל דעי, פאר די סימינגלי בעד און די סימינגלי גוד זאג איך טענק יו השם, איך וועל דיר דערציילן א קליינע מעשה ס'איז געווען א פיו וויקס אגאו, אונז טוה מיר אין ריעל עסטעיט, אונז פאר מיר ארויס צו פענסילוועניע, אונז זעמיר אויפן וועג, און אונז האמיר א בילדינג וואס אונז מוטשען מיר זיך דארט אזוי אנצופילן דעם בילדינג, און נישט אין די בעסטע נעיבערהוד און דאס און יענץ, סאו מען באקומט א פאון קאל פון די אפיס, אונז האמיר א מענעדזשמענט אפיס, און זיי זאגן אז א פלאר וואס איז אנגעפילט מיט 5000 סקווער פיס יענע פלאר, און אונז האמיר דארט א טענענט וואס האט טווענטי פייוו הונדערט סקווער פיט וואס ער וואס ער דינגט פון אונז, סאו די טענענט איז מיט קאוויד מיט די גאנצע זאך ער האט נישט קיין געלט צו באצאלן, די טענענט איז גאוינג אוט. ס'בלייבט שטיל. איך, רייט עוועי, מזמור לתודה הריעו לה' עבדו את ה' בזמרה בואו לפניו. זיי זאגן מיר, ארי, דו האסט געמיינט דו האסט באקומען א טענענט, דו האסט נישט געהערט אז די טענענט גייט ארויס? זאג איך, אויב דער אייבשטער האט עס געטון, איז עס פאר אונזער בעסט. געס וואט? געס וואט? א וויק לעיטער קאלט אן א דענטיסט צו אונז האמער ספעיס. זאגן מיר אונז שור אונז האמער ספעיס. זאגט ער ער דארף דווקא פינף טויזענט סקווער פיס. ווען דער טענענט גייט נישט ארויס די טווענטי פייוו הונדערט סקווער פיט, דער דאקטער קומט דא קיינמאל נישט, ער מוז האבן פינף טויזענט. איך בין געגאנגען און איך האב געזאגט מזמור לתודה, א וואך שפעטער קומט דא אן א ביוטיפול גוטע גרויסע נייע טענענט, ער דארף דווקא פינף טויזענט סקווער פיס, ער האט געסיינט א פינף יאר ליעס, און ברוך השם די בילדינג איז פול. דאס איז עס, ווען אין אווער אייס, אונז זעמער צוגעוואוינט אין טווענטי טווענטי טו, אונז האבן למשל עמעזאן היינט מיט מיט יו פי עס, אווערנייט שיפינג, איינער האט מיר געזאגט אז היינט קענסטו באשטעלן און עפעס ביז אפאר שעה ליגט עס שוין ביי דיין טיר. אויב אונז זעהן מיר עפעס איז נישט א הונדערט פערסענט אדער רייט עוועי, רייט עוועי נעמען אונז זיך קאמפלעינען. אונז דארף מען געדענקען, אונז טוהן מיר היינט קיין עין הרע אזויפיל גוטס, ס'איז דא היינט שומרים, יעדע ביי די וועי יעדע ארגענעזעישאן האט קאמפעטישאן, אינקלודינג טענק יו השם, שומרים, שמירה, הצלה איז דאס, חברים חביבים, יעדער האט זיך זיין דאס, יא אבער טראכסט אריין, ס'דא היינט אזויפיל חסד, און ס'מוז זיין ווייל ס'דא אזויפיל מענטשן און מ'מוז האבן די חסד, טינק אבאוט איט, פארוואס קומט נישט משיח? און די ענסער איז ווי גאטע גאו בעק טו די סאורס, עטס האטס געטוען א בכיה של חינם, לאמיר אונז אנהייבן צו דאנקען דעם אייבערשטן בחינם, יא און בחינם פאר די אלע גוטע זאכן וואס אונז האמיר, און אונז זעמיר דאס טון, ווילסט א מינוט רעדן פון קאראנע? איך וואלט געוואלט גיין. און מען מוז אריינגיין דארט, מען מוז דאנקען דעם אייבערשטן ברבים. ווייל אזוי ווי עטס ווייסט דאך אלע מיין דורכגאנג וואס איך בין דורכגעגאנגען אין קאראנע, דאס הייסט וואס מען דארף דאנקען וואס דער רבונו של עולם האט אידישע קינדער מיט וואס יעדער איינער האט זיך זיין מעשה פון קאראנע, אבער דאס וועלן מיר מיטן אייבערשטנ'ס הילף לאזן פאר פארט טו וואס וועט אם ירצה השם זיין מיטן טענק יו השם גרופ, און ביזדערווייל בלייבט איבער איין זאך צו טון. סאו מענטשן פרעגן וואס איז די אלף בית? מ'האט אנגעהויבן מיט די אלף בית. אה! אלף בית! און מיט דעם, דאס איז די אלף בית איז ביי די ענד אוו די דעי דעטס וואט קאונטס. אלף בית איז אלף בית גימל דלת ה' ו' ז' ח' ט' י'. אלף בית גימל איז אזוי ווי די קוועשן. אידן, אלף איז אידן. אידן ברויכן גימל. געלט! געזונט! גראסערי. גראסערי! געדולד! רעכן אויס מאוסט זאכן. געשמאקייט. געשמאקייט. גלעזער. גלעזער. רעכן אויס און זען. אידן ברויכן געלט, געזונט. כ'האב געהאט נאך עפעס זייער א גוטע געשמאקייט איז גוט. גליקליכקייט. גליקליכקייט! וואו! ווילסט לעבן א גליקליך לעבן? סאו וואס דארף מען טון? ד' ה' ו' ז' ח' ט' י'. דאנק השם וועט זיין חיים טובים. אדער וועסטו זען חיים טובים. די און די פוינט אידעלע איז איז וואס? יא! א אידעלע מיינט א יעדע אידעלע דארף עס טון. מענטש זאגט ס'איז זייער א שיינע זאך, אקעי דו טו עס, איך נישט. זאג איך, דו רופסט דיך א איד? איד איז יהודי, הודאה, דו מוזט דאנקען דעם אייבערשטן, טו עס אויף וועלכע וועג דו ווילסט. דו זאגסט מיר דו האסט א פראבלעם מיט טענק יו השם, דו ווילסט דווקא גיין מיט אידיש? גיי מיט אידיש! זאג איך דאנק דיר באשעפער. ווילסט גיין מיט ענגליש? גיי מיט ענגליש! אבער דאנק! נישט קרעכץ, ווייל די קרעכצן זעמער אונז שוין וויפיל יאר אין גלות, אונז וויל מיר דאך ארויסקומען, אונז אונז גייט יעצט אריין צו שבעה עשר בתמוז, שבעה עשר בתמוז איז געווען די ביגינינג אוו די דיסטראקשען פון בית המקדש, מען האט דעמאלטס די חומה איינגענומען, ס'האט זיך געסטאפט די קרבן תמיד, מען רעדט אזוי פון קרבנות, ס'שטייט אלע קרבנות גייען בטל ווערן ווען משיח קומט. איין קרבן בלייבט! די קרבן תודה! איך טראכט אסאך מאל אריין, משיח איז רעדי אראפצוקומען, ער טראכט איין מינוט מיט וויפיל מענטשן גיי איך דא שטיין אין די ליין מיט די קרבן תודות? סאו אונזער דזשאב איז, משיח און באשעפער זאג מיר אונז, אונז גיימיר זיך נעמען דאנקען, אונז גיימיר עס מאכן פארט פון אונזער לעבן, האסט ווי געפרעגט, דו זעסט דא דאס? זעסט דא דאס? וואס דאס אלעס איז? ווען ס'קומט צו א פוינט ווען דיין קאפ ווערט אנגעפילט, וואס געשעט ווען ס'קומט אן צום טאפ? ס'רינט איבער! טייערע אידן, ס'איז געקומען צו א פוינט ביי מיר און טויזענטער אנדערע מענטשן וואס האבן אריינגענומען אין זיך צו דאנקען דעם אייבערשטן, אונז פיל מיר אונז וויל מיר עס שערן מיט די וועלט, ס'רינט איבער פון אונז, וואס טוט מען? איך זאג באשעפער איך וויל ארויסגיין אין די גאס, אזוי ווי יענער שרייט איך וויל שרייען שבת, איך וויל ארויפלייגן אויף מיין קאר, איך דאנק דיר באשעפער, וועקטס ענק אויף אידן! אידן וועקטס ענק אויף, אין עוד מלבדו, איך פיל אסאך מאל, טו אן א ברעיסלעט. פאר מיר אליין צו געדענקען, טענק יו השם, נישט אבער אז די ארגענעזעישן חס ושלום איז אבאוט מעיקינג מאני, איטס אבאוט סטיקערס, איטס אבאוט באמפער סטיקערס, איינער האט מיר געוואלט געבן א פליק אין בית מדרש, געט ער מיר א זאג, ארי, וויפיל געלט מאכסטו פון טענק יו השם? דו מאכסט אסאך געלט? זאג איך אים, ווייסט איך וועל דיר זאגן, ס'קאסט מיר עקטשולי אסאך געלט יעדע וואך, אבער ווייסט איך וועל דיר זאגן, זאג איך אים, די אמאונט אוו מאני וואס געלט וואס ברענגט ווען א מענטש וואס הייבט אן דאנקען, ס'איז נישט דא די באצאלונג, יעס ס'ברענגט אסאך געלט, וויל איך געבן א זאג פאר מענטשן, זייער אסאך מענטשן פרעגן, וויאזוי קען איך ארויפקומען און אנהייבן צו דאנקען, סאו האמיר א וועבסייט, thankyouhashem דאט קאם. טענק יו האשעם דאט קאם, דארט קענסט דיך קאנעקטן עני וועג, אונז האמיר היינט אזוי, קאנעקט טרו טענקינג, קאנעקט דיך דורך דאנקען, זייער אסאך מענטשן זאגן מיר חילו און איים שור יו נאו אבאוט איט, מען גייט אמאל אויף וועקעישן און מען גייט און מען נעמט פיקטשערס, wow קוק אן די וואטערפאל, קוק אן די ביימער, קוק אן די קאלערדיגע פייגל, עניטינג וואס דער אייבערשטער האט געמאכט איז גארדזשעס! וויאזוי הייסט דאס? נעיטשער. וואס טוסטו מיט די פיקטשער? פאקסט עס אוועק און גאנגען ווייטער. האו אבאוט דו שעירסט עס מיט אנדערע און דו לאזט אנדערע זעהן דעם אייבערשטנ'ס נעיטשער. סאו אונז האמיר היינט געעפנט אפאר גרופס וואס הייסט קאנעקט טרו נעיטשער. עני פלאץ ווי דו גייסט אין די וועלט און דו זעהסט עפעס א שיינע זאך, נישט וואס א מענטש האט געמאכט, וואס דער אייבערשטער האט געמאכט, נעיטשער, וואטערפאל, ביימער, פייגלעך, עניטינג נייס, קאנעקט דיך טרו נעיטשער, היינט איז דא אין די וועלט ס'גייט ארום קוואוטס, זייער אסאך סטעטוס קענסט זען, כ'האב געזען אז ס'דא א ניד פאר דעם, אונז האמיר געעפנט גרופס ס'הייסט קאנעקט טרו קוואוטס, אונז שיקט מיר ארויס יעדן טאג א אידישע צופרי א ענגלישע ביינאכט, סאו אזוי האמיר אונז אלע ענגלישע, למשל אונז האמיר געהאט ארויסגעשיקט די וואך דאנקען איז די שליסל צו עפענען אלע טויערן. זייער אסאך גוטע קוואוטס וואס בואו שעריו בתודה, ווילסט אדורך ברעכן עני טיר, בתודה טו עס דורך דאנקען. די קוואוט, איף יו וואנט ריווייער יור ברעין יו קען דו איט ביי ריקאלינג טרי טינגס ענד ריווייער יור ברעין. סאו מיין מעסעדזש איז, נישט קיין חילוק וואזוי דו ווילסט דזשוינען, קענסט עס טון ביי דיר אינדערהיים, שרייב דיך אראפ יעדן טאג אפאר זאכן אויף וואס דו דאנקסט דעם אייבערשטן, טו עס מיט דיינע קינדער, אונז קומען ארויס יעדע וואך שבת מיט א גיליון, לעיטלי קומען אונז ארויס מיט צוויי פעידזשעס, די צווייטע צעטל איז אנגעפילט זונטאג מאנטאג דינסטאג מיטוואך דאנערשטאג פרייטאג און מוצאי שבת וואס מען קען שרייבן, יעדן טאג שרייב אריין דריי זאכן, מיר האט א מאמע געקאלט זאגן איר הויז האט זיך געטוישט, די קינד וואס איז געווען די מאוסט נעגעטיוו ביקעים די מאוסט פאזעטיוו, ווייל ער האט אייביג געקוקט וואס ער האט נישט, סינס ער האט אנגעהויבן צו שרייבן יעדן טאג דריי זאכן וואס ער האט, ער קוקט א גאנצן טאג וואס נאך קען איך האבן, ער איז געווארן א פאזעטיוו לעבן, סאו מיין מעסעדזש איז. באקומסט א העלטיער לייף, א העלטיער לייף, יעס. סאו מיין מעסעדזש איז, נישט קיין חילוק אויף וועלכע וועג, אויב האסטו טעקנאלעדזשי, און אונז זעמיר אין טווענטי טווענטי טו, נוץ עס אויס, קאנעקט דיך צום אייבערשטן דורך דאנקען.